Góðan daginn, gleðilega hátíð, við erum mættir hérna á Exeter Hotel, Le Coq mótaröðin, vignivatnar.is, Vigni Vatnar Stefánsson, okkar langfremsti skákmaður, að halda glæsilega mótaröð, þar sem að 12 bestu skákmenn landsins að etja kappi að sigra að þessa glæsilega mótaröð sem hefur staðið í marga mánuði. Þá voru 8 mót í heildina og hér erum við með þessar 12 bestu eftir. Vigni Vatnar einn af þeim. Við fengum okkar svona fremsta fjölmiðlamann aðdáanda þjóðarinnar Stefán Einar Stefánsson til að opna þetta mót og hann hérna til að opna útsendinguna og við hleypum Þresti Þórðarsyni stórmeistara inn. Stefán Einar, þú veist að opna mótið, hvernig leist þér á krátið að nynni? Þetta einvala lið. Dálítið einsleitur hópur auðvitað, þar að segja að þeir eru allir góður í skák og maður bara hlakka til að sjá þá takast á. Það líka skemmtilegt í fyrirkomulaginu að sá sem að sigrar fyrir hlutan eða fyrsta hluta mótsins skuli fá að velja sér andstæðing. Það er mjög brútal. Þá veistu að þú lendir að móti viðkomandi að þú ert lélegasti maðurinn í salnum að hans mati. Þannig að það er áhugaverð dýnamík. Já, það verður það. Þannig að maður hlakkar sérstaklega til fyrstu skákar í seinni hlutanum. Já, Stefán Einar, áttu einhverja tengingu í skákina? Já, ég á það nú, ég hef telt alveg frá því að ég var krakki og haft mjög gaman af og pabbi stóð fyrir skákmótum vestur á Patreksfirði, þannig að ég man eftir því að hafa hitt nokkra á svona okkar eldri stórmeisturum sem að koma á þau mót og einhverja minjagripi á því nú reyndar frá þeim mótum, nafnspjöld og annað í þeim túr. Og svo ég svo heppinn að þekkja Þröst Þórhallsson og ég þekki Hjörvar Stein Gretarsson, hann góður vinur minn og Vigni Vatnar hef ég líka kynnst á síðustu árum. Og það svo fyndið að það engin maður sem ég hef hitt í jafn ólíkum aðstæðum teflandi, bara Vigni Vatnar bara teflandi þar sem maður hittir hann. Það bara inn á bar, í sundlaug, hann bara allstaðar einhvern veginn að. Og það segir manni bara hvað hann rosalega dedicated í þessu. Máttu segja okkur með einhverjum heldur í dag? Ég held að sjálfsög með Vigni, hann bauð mér hingað. Maður svíkur ekki vini sína. Já, Ingvar, kannski þú tekur í gegnum að hver eru með inn í dag? Herri, við erum með auk Vignis 2 stórmeistara, Helgi Ás Gretarsson, nýgenginn í miðflokkinn, ekki satt, Bragi Þorfinnsson, og svo höfum við alþjóðlega meistara, Dag Ragnarsson, Björn Þorfinnsson, Hilmir Freyr Heimisson og flestir hérna eru titilhafa nema eiginlega varamennir. Það voru 2 sem forföllust og varamennir ekki titilhafar. En svona ætti að vera það, þetta mjög sterkt mót. Hvað myndirðu segja eins og Stefán Einar bendir á, auðvitað Vignir sigurstranglegastur, hver svona aðrir komið til greina? Ég tel að séu margir sem geta keppt við hann. Helgi Ás, alltaf grútterur, skák. Úrslitin eru þannig að þeir tefla 2 skákir, þannig að það getur allt gerst. Ég myndi alveg ekkert veðja mikið á móti Helgi Ás. Hilmir harður, Dagur harður, Björn Þorfinns. Ég held að þetta sé ekkert, við getum ekkert bókað sigur í Vigni, og ekki hann heldur. Nei, klárt og við viljum þakka Le Coq og Exeter fyrir að halda þetta glæsilega mót. Stefán, við erum með stöðuna hérna á Vigni, Vignir með svart á henni, hvað lítur þetta ekki bara ágætlega út í á Vigni? Jú, ég held því fram að þetta sé bara algjörlega fullkomið. Já, biskupapari skiptir miklu máli í þessu samhengi, sko. Ég meina það bara svo augljóst, það þarf eiginlega ekki að nefna það. Jó, ég hlakka til að fylgjast með útsendingunni því að þetta svona eins og fyrir fólk sem hefur ekki hort á golf í sjónvarpi. Það er þessi leiðinlegt því að það tekur langa tíma og gerist tildulega hægt. Hér gerast hlutinni hratt þó þetta sé tildulega langt mót, ekki verið að tala um að þetta verið 5 tímar. Jú. Og ég meina á laugardegi opna sér góðan bjór eða góða rauðvínsflösku og fylgjast með þessu. Ég ætla að slá þessu upp á skjáin heima. Já, takk fyrir komuna Stefán Einar og takk fyrir að mæta. Miklu þakkar. Já. Ég hefði sagt Helgi Ás sko ef hann hefði ekki skipt flokk sko, það sé. Já, ok. Menn mig lausingar. Það er gaman að sjá þig. Miklu gangu vel. Þrösti, velkomin. Herru, þá ekki bara vinda okkur í skákina, strákar? Já. Herru, við erum með hérna, svo skák sem við kveiktum á henni fyrstum fyrir Gauti Páll á móti Vigni. Og ég nú ekki frá því að Gauti sé nú bara alveg að standa í honum hérna. Í Vigni, vissulega Vigni með biskupparið en hvítur nú svolítið aktífur inn á Drottningavæng og svona enga sérstaka veikleika. Hvað segir stórmeistarinn? Já, mér líst þetta nú bara ágætlega á því að Gauta svona þannig séð. Ég held að þetta sé bara fínt. Nei. Ég held að þetta sé með góða reyndar hann í FM og heldur stöðunni svolítið.
Þetta er alltaf spurningin tímanotkurina, sko, sjá náttúrulega að Vignir með, sko, Já, hann er harður. með miklu betri tíma. Teflir náttúrulega bara viðstöðu laust, sko, Harður á klukkunni. Náttúrulega geti komið Gauta í goll, sko, að hérna vera ekki eins fljótur og Vignir. Já. En staðan vera bara svona nokkuð jöfn. Já. Sko nú hefur maður haldið nokkuð skákmót, Ingvar, en ég hef Jú. ekki verið að taka þátt í þeim og ef ég hef verið að taka þátt í þeim þá hef ég líklega ekki verið líklegur til að vinna þau. Vignir, ég verð að setja, ef hann vinnur þetta mót, hann er búinn að vera sveittur hérna fram á nótt, mætti hérna langt fyrir mót að undirbúa allt, það væri vel gert hjá hann. Það væri það. Við Já. vorum hérna í allt gærkvöld að stilla upp að borðum og hérna og tækni og annað, þannig að hann er þreyttur, ég veit það. Já. Þannig að sjá hvort að hann er allavega með afsökun. Já, hann er með afsökun og þetta er mikil tappmennska sem er að fara fram hérna í dag. Já. Smá veikleiki hjá Vigni, hann að þetta BSSP, en hann valdi þetta samt taktíst, ef Hvítur tekur þetta þá getur hann skotið inn í byssutöflur F5. Hvítur getur að leikja kannski F3 síndist meira og þá Já. missir hann valdið á D5 reiknarlega. Já, tekur peði. Já. Biskup Hátur er kannski ekki besti leikurinn. Nei, hann kannski hótar því núna, ef hann sér það núna, að leika F3. Þetta er óþægilegt vegna þess að Svartur er að valda peð á D5. Hann getur þurft að leika eitthvað svona klunnulega leik með drottninguna, kannski drottningi hér til að valda peði, eitthvað slíkt. Hann var eiginlega bara að drepa á E5. Hann tók á F5, já. Býtu, já, ok. Og nú eru Hvítareitur að opnast, drottningur er H3. Þetta er búið. Þarna hrundi staðan bara í einum mát, svipan. segði ekki bara. Já. Kannski aðalega tíminn sem að hérna kostaði. Hrókur H6 kemur til greina. Já. Þetta leit bara vænlega út fyrir Gauta þannig. Þetta var svolítið tíminn hjá Gauta sem þú kallar eiginlega strax. Já, hann var eiginlega bara misti kúlið þarna í tímarækinu, sko. Það er ekkert til þess að gera. Já, sigur hjá Vigni í fyrst skák. Já, það er bara komið. Nú spurning hvort það séu fleiri skákir í gangi. Benni, þú kannski skannar yfir salinn. Þetta, já, gott fyrir Vigni að sigra að Gauti er ólsegur, sko. Helgi vinnur Braga, síðist mér. Já, Já, það er allt, öllum skákir lokið. Við getum kannski rent yfir ykkur skák hérna. já. Já, þessi var ekki í lagi. Við getum kannski kíkt á Hilmi og Dag. Ertu með fyrir okkur lítið, Það er já, ekki- sjáum kannski hérna Já, svissum bara yfir á borðið þetta. og Stefán Steingrimur. Sjáum þetta bara svona, hörku tímarak. Já, tveir félagar að mætast. Það er svo gaman að sjá menn í tímarhæki, sko. Er líka þessa tvo, sko. Þetta eru svo þjálfaðar hreyfingar, þeir hafa gert þetta svo oft að þeir geta gert þetta svo hratt. Náttúrulega fyrir hlustendur, það náttúrulega fá þér 2 sekúndur á hvern leik. Já, leið að leika þá fáið 2 sekundur viðbót. Sjáum ekki alveg klukkuna. Og kom einhver böggur akkurat í þetta borð, þannig að við eigum ekki hérna live borð, við erum að sjá þetta svona. Bjössi virðist vera marsseru. Við og við, Já, hann er... þessu var hans drottningu og er þetta ekki bara, er ykkur menn eftir að Eru borða? það kongur og kongur? Kongur og kongur. Það er jafntefli síðast rifisi. Ég þekki nú eitt sem við sagt, Já, jafntefli. Já. Já, Eru hálfuðu samt smá vinningur í súginn fyrir Bjössa, sko. já, ég myndi segja það, Með fulli vinningur fyrir Stebba, sko. algjörlega. Stefán þetta mætti Vígreifur, ég sá það bara á honum þegar hann mætti, en hann er til alls líklegur í dag. Við erum að stilla upp hérna, kíkja á eina skák. Við erum konum með galdramann í setti. Já, það er einn kökkin Jóhann Henrik, já. Besti Það er tæknimaður Dagur landsins. og Benson flottur, svona. Hilmir virðist að unni það með svörtu. Við töldu hérna Það er London. kallaði London-kerfið, mjög vinsæl byrjun á öllum stigum skakkarinn í dag. Og við getum farið svolítið hrætt yfir sögu hérna. Hérna verður kaup og allt svona nokkuð hefðbundið. Enn sem komið er. Þarna fer nú eitt peð í súginn hérna Já. á miðbarinu. Hjá Degi. Og spurning hvort að það sé svona upphafið að. Já, reyndi sjáum við skemmtilega Já. taktík. Drottningin kemur svo og tekur hérna F4. Hann er búin að vinna hreint peð hérna. Og svarta staðan bara solid. Já, biskup Já, sér. hann er að taka hann alveg í taktíkinni hérna. Biskup C2, ég sjáum að drottningin þá hefði tekið hérna F3 ef hann tekur það. En drottninga er tveir bara...
og já, biskup tilbaka. Þannig fyrir annar peyjusúginn og ég sagði maður svarti kóngurinn mjög öruggur þannig að hérna er hann bara að koma mönnum svolítið í spilið. Og hérna bara, já, hann gafst upp hérna runni. Já. Ég geti tekið hérna G5 til dæmis og já, allt var erfið staða. Hann geti líka bara, já, hann líklega hefði bara fallið á tíma hérna, já, hann fjall á tíma greiðlega leiðan leikt hann ekki að 3. En flottur sigur í Hilmi, svörtu á mútið degi. En við skulum kannski stilla okkur upp þá í annar umferð. Já. Voru ykkur svona markverð úrslit í fyrstu umferð sem að menn hjóu eftir eða? Nei, var það nokkuð? Svona, Nei, kannski bara Stefán og... Já, Stefán og Bjarni í jafntefli. Ég er náttúrulega ekki besti skákmaðurinn inni og ég reynir svona að bæta upp fyrir það með öðrum leiðum. Heyrðu, það er Björn Þorfinnsson og Helgi Ás. Já, það er eiginlega... Ég tók eftir því að Gauti, Páll og Hilmir eru báðir vel til fara sem að tilur alltaf eitthvað sko. Stefán líka. Til merkis um það að menn ætli að koma sér langt í þessu móti. Það er 3, takk. Bara 2. Ekki eru mig. Já, ekki verið þrölla, Ingvar. Þetta verður nú örugglega eitthvað þessi skák. Já, ég er mjög spennt fyrir þessari sko. Okkur er myndbenni, við ætlum að skoða stöðuna hérna meðan á skjánum. Sko, fyrsta umferð úrslit voru þannig að Örlöfur stefnir Róbert, Helgi Ásson Braga, nei Bragi var Helgi Ás. Bragi var, verður ekki. Það er nú smá óvænt. Það er að fara mjög fljótt yfir hana eða kannski óseint. Já, já, ok, þetta er eitthvað óstafist úrslit. Já, þetta er gallaðaborðið. Já, þetta er gallaðaborðið, þannig að býðum aðeins með það og fylgurinn það. Og hérna er komið á Tessusholts. Jú, Bragi vann. Bragi vann, jú, þetta er rétt. Vigni vann, svörtu mennu voru að gefa vel. Sigurbjörn vann gegn Ingvari Vú. Heyrðu, svartir með 4 sigra. Og jafntefli hjá Stefánu og Birni þarna, það var Hasar sem við sáum. Og Örlið og byrja sterkt. En ok, við ætlum að kíkja á Björn og Helga Ás. Hafa þeir hafið tafn okkur? Nei. Það var kannski að sjá inn í salinu svona hvernig það byrja. Já. Glæsilega aðstöðurinn hjá Exeter hótelinu. Ja, heldur betur. Sem er í góðum höndum því að Heimar eiga þetta hótel. Það er nú gaman að segja frá því að Exeter og Le Coq höfðu samband við okkur Katbræði. Við náttúrulega vorum með þessa Barjón mótaröðu. Rétt. Sem var mjög skemmtileg. Mjög skemmtileg og þessi er sambærileg og þau höfðu samband við mig. Ég segi sko, já, viltu fá þreytta gamla kalla eða viltu fá unga og feska inn? Já. Þannig að ég sagði bara rétti Vigni Vatnar í kyndilinn og sá upp og gera þetta vel sko. Sá hefur borið kyndilinn með príði, gera þetta fagmannlega. Það er Björn með hvítt á móti Helga Ás. Hér kemur ekkert á óvart. Björn fer í þessu svokallega píramídárás. Biskupi frá G5 og stillir peðanum upp að nýja Ég ætla að vera hættur í píramídunum. Menn eftir að sjá það? Nei, ekki hraðskák. Ekki hraðskák, nei. Og A4 og... Bjössi leikurinn sennilega H4 einhvern tímann í þessu, er það ekki líka? Já, mér finnst það mjög líklegt. Ef svo aftur hrókar, en Helgi, þeir hafa nú telt það ofta, Helgi ætti nú að vera að fara að kunna það. Það getur því hvernig Bjössi drillar út leikjunum. Hann veit nákvæmlega hvað hann var að gera næst. Og þó að hann fá ekki endilega betri stöðu, þá mun hann alltaf enda með betri tíma í þessu systemi sínu. Já, hann teflir þetta mjög hratt. Hann gerir það sérstaklega þegar hann teflir með hvítu þetta kerfi. En Helgi Ás teflir líka mjög grillað að byrja henni, sko. Hann er alltaf í þessu módelleikur G7. Hann kann vel við sig í því ekkur út vegna. Hann kann vel við sig í ykkur svona afturkværstíki. Helgi lendir líka oft í smá tímaræki. Já, það er gott. En hann er bestur þar, sko. En svo er hann alveg rosalegur undir pressunni. Leikardróning C7. Mér finnst persónulega, ég var ekki ánægður sjálfur að ég hef tekið svona mikið tíma í eiginlega bara eðlilega leiki. Nei, og Bjössi mínútu undir, sko. Bjössi er ennþá í incrementinu bara. Nú er náttúrulega Bjössi búinn að stuttróka, þannig að árásina sem kemur oft H4, hún er ekki í boði. En hann tekur miðborðið og... En erum við þá á því Ingvar að topp 4 sé bara það sem allir eru að horfa á eða langa enda efstur eða skiptir það kannski ekki öllu máli? Ég held að nummer 1 sé topp 4. Já. En það er auðvitað bónus að geta valið sér anstæðing. Já. En að koma sér í þessa topp 4 sko. Við sáum það bara eins og á Vestmann-mótinu okkar þarna fyrir rúmu ár síðan, 1,5 ári síðan, þá var Helgi Ólafs sem var í 4. sæti að hann fekk svart tvisvar á móti öllum, svo kukkaði hann það bara í lokin sko. Já. Þetta er líka svolítið langt mót, þannig að spurning hvernig maður ætla að byrja. Já.
Þetta er 11 umferðir, þannig að menn hafa nógan tíma. Er þetta álitlegu póstur hérna á F4 fyrir rittarann? Er hann að horfa í það? Hann kemst alveg þangað, en svona... Já, það er svo auðvelt að hann gerir kannski ekki mikið þar. Verður ekki lengi þar. Hvítuleik, já. Nú fyrir eitthvað að gerast. Hann leikur EFM á Bjössi. Við sjáum að Það er þarna Pæðsfórn. Helgi gæti nú tekið þetta. Þetta er svona mögulega ákveðin sálfara hjá Bjössa. Þetta er alveg skynsalegt fyrst með svona fyrsta liðið. Biskupinn er inni á C8 og Svartur er alltaf svolítið passífur. Líka E6 er rosalegu líkur ef hann er því ekki. Hann er svona að reyna að nýta sér Það verður að drepa þetta bara. svona... Hann leiði liðskipan, en... Já, ég sé nú ekki alveg svona... Hvað gerist Hvar? næst eftir biskup G7? Hvar hann ætlar að halda áfram með færum sín. Sko, B.Þ. hefur oft fórnað sig í hel. Nei, sjáu hann getur sko biskup G7, biskup dröpur G6 og svo drottnum D5 skák. Já, var það pointið hans? Það kannski getur verið pointið. Þessin erum við stórmestari að setja Þessi sáli leiður ekki. Ef hann sá þetta, sem að tala með að biskupinn bakkar, að þá... Hann getur hann tekur hann G6. Já. Og dróningi kemur inn og skákar hérna. Þetta er ótrúlega vel séð hjá Birni. Glæsileg flétta hjá Birni. Rýfur upp kóngstöðuna. Við sjáum að nú verður... Það verður nú eiginlega að drepa þetta bara held ég, sko. Vonaði best. Já, kóngstöðan er svo ljót ef hann hörður með rittarann. Betur fyrir Helga hefur hann ekki mikinn tíma til að velta sér upp úr í hvað hann er með mótla stöðu núna. Verður hann ekki bara fórn að skipta með, taka á G6. Sko, rittar F6 er bara biskup bara F6 og hókur Já. Og rittar G7 er ljótur leikur. Já, rittar G7 er ljótur. Kannski rittar F4 eða hvað? Já, rittar F4. Eða biskup G4. Eitthvað slíkt. Já, biskup G4 kannski. Það tekur sér góðan tíma og við sjáum að tíminn hjá Helga er orðinn B.Þ. er kögginn. ansi hættulegur. Sjáu Helgi bara með hálfa mínútu eftir. Ok, hann dreifir. Skáka D5 strax, hann gefur mannin svona, biskup E6. En nú að Bjössi bara taka, hann ekki bara taka mér, hann getur tekið með dreifir með rók bara. Svo rittar F4 með rók G6 sem er tvískák. Þar er verið svarta staðan bara hrynja. Það má ekki rétt að Bjössa hvíti mennina, sko. Nei. Það bara má helst ekki. Þá er þetta bara búið. Það er rók, síðan með svona fljóttu liti. Já, er það ekki? Jó. Ég held við þröstu sem sammála það að við erum svo fljóttur að búið til hótanir líka. Já, það má ekki rittar F4 ekki með rókur dröpur G6 tvískák. Já. Kongur háadæmi, Vestafeldur. Já. Vestafeldur hann í F7. Ok, nú hótar hann kannski rittar í F4. Já. Doblar hann núna? Hann getur leikið biskup G3 til dæmis. En hann dobla bara? Nei, kannski gera ekki neitt. Dobla, það kemur rittar F4 kannski. Það er bara að stoppa það. Já. Hann er reyndar örugglega að spáði hvort hann megi drepa G6. Ég sé nú samt ekki hvernig það virkar. Og það verður samt típist Bjössi að reyna það. Hann er byggilega að hugsa það. Já. Nei, það virkar ekki. Það kemur rittar F6 bara. Já, kemur rittar fyrir. Skynsamast að leika bara biskup G3 og nýta bara, hann er með mikla stöðu yfirbyrði. Hann reyndar ekki liðið yfir. Hann getur leikið líka bara G3 og bara solid. rókana á eilinu já. og það teflir sér sjálft. Sem að G3 hóta bara dróðning E4 og setur á G6 og þú getur ekki valdað. Ég held að hrókur A4, okkur valdar þetta svona. Áhugavert. Þetta er svona svolítið yfirkrúpt, en nú hótar hann samt kannski að drepa G6, eða ekki? Og líka hrókur G4 að koma. Já. Hvað er erfitt að bregðast Reyndar F4, ok, hann ætlaði að fórna. Hvað gerist núna? Hvað svo? Dróðning 1-4, eitthvað slíkt, já. G6 er leiðilegur, hann getur eiginlega ekki valdað þetta. Erfitt að þetta. bregðast við Bjössi, G6, sko. þetta er mjög Þetta er skemmtilega. rosalega skáki að Bjössa. Já, þetta er módelskák. Þetta er bara Við skulum ekki tala, sko. Þetta lítur Ekki jinxa það? Ok, nei, þetta er hrókur upp í G6. Ok, kongur hátta, já. Hrókur upp í G6. En Þetta byrja á G3 eða? Taka biskup og Já, meinar, getur byrjað á G3. er oft ólsegur í vördinni. Ef að Bjössi lendir í því að finna ekki leið til að klára, þá gæti hann fara að stressast upp. Það verður að hreikja hennar biskup. Já, hann er skiptamann undir, gleym því ekki. Ég sýnist G3 bara að klára þetta. Ok, Já. þessi líka ágætur, ábyggilega. Það er allt takt. Velur kvikmyndaslútið. Sögur hókurinn á 8 er í slæmi málum, sko. Já, svo er hann alltaf onni líka, sko. Má núna drepa bara Nei, það má ekki, sorry. G3, Já, þetta er rosalegt. Kannski ekki alveg. Þetta er ekki alveg súper búið. Líka Helgi er svo góður í þessu. Já. Finna bestu varnarleikina, sko.
Það tekur með biskup. Alveg rólur. Ok, en samt. Já, hann Ronny Bjössi eða eitthvað. Hann var eitthvað svakalega góður í þetta, verður eiginlega frá Bjössi. Já, hann er með 2 kallar Það verið kom rók. Kaup Já. og hérna getur nú Helgi alveg orðið fyrir honum. Það kemur dribbi frá Bíata. Já, hann valda á þessu, nei. Og hann er með Þetta er ekki alveg búið, sko. peða meira hluta á... Úrvinnslan fór ekki alveg... Nei! Nei, hvað er maður að þessu? Þú mátt ekki gera þetta! Hvernig missar hann að þessu? Ég sá þetta! Við sáum þau fjóruleikin. Já, ég kenna þetta í Þeir eru skákskólanum teknur skákina svona og leikur svona þér. Kræst. Nú er Bjössi að berjast fyrir lífi sínu. Tók hann ekki lífið sín í morgun? Ég ætla bara að spyrja þig. Þetta er náttúrulega alveg. En þetta er gjörtap og tafl. Þetta er sárgrætilegt að búin að tefla Hann svona er stórkostlega Og skák. tefla algjör glassport. Já, hann var búinn að stilla upp í bara Mona Lisa og svo sletta bara rauðri málningu yfir allt. Hvað fór hún út á sporunum fyrir utan Kongur FC, sko? Þú veist, þetta var... Já, við getum kannski, ef tíminn gefst til, getum við kannski kíkt á það eftir. Helgi Ásma að vera fegin að fá þennan sigur, sko. Algjörlega bóttið, sko. AP-ið ætti að duga, en það er svona smá... Við Er skulum koma með eitthvað smá mótspil. þessu? Og við skulum ekki vanmeta rittarann, hann getur oft verið leiðilegur í skákunum. Hérna fær hann AP-ið. Nei, heyrðu, hann fær apa. Nei, Það er jafntefli þá. Hann var þá að leika það H5 að þetta halda peð. Það er mikla svipur í þessu skák. Já. Beauty yfir það, sko. Ef eitthvað er að það allt í hennu hvítur sensinn. Já, er það getur maður svartur leiki H5 og fresti þess að halda peðinu. Ég myndi gera það. Nei, herru, það kemur rittari C5, komið til að vera fyrir rittari E6 skák. Það er gaffall hana. Já, hann er að fara F5 og Þeir eru þá erum við svipar að taka að svona tíma. mikið sens. Hvað er að gerast? Býtum við, það er eins og borðið það er dott út hjá okkur. Getum við kannski zooma bara inn á það? Getur við stækka ramman af þeim í mynd? Getur gæsti tímarækjamenn leika mennunum á vitlaus reyti að borðin hérna dett út. Já, sérstaklega þegar mennum færðin að hreyfa kallar hann hratt. Það verið hann með á, Helgi hann með hrókin, myndar hrókin, kóngurinn hans er að... Við mennum hérna fyrir þarna. Það var að drepa peð, já. Býtu, Þannig við, ég ætla nú Hvað að... var að gerast? drótt, Já, drótt. Ok, hann er að bjarga játefli. Já. En þetta var samt... Svekkjandi fyrir Björn, duttu hann út síðustu leikinir en... Já, En hann var svo jafntefli- sem auðvitað að þakka fyrir að tapa ekki skáki. Já, það er eiginlega ótrúlegt eins og hann teltist. Sko. Maður sé á Hilmi vinnur Róbert, Dagur og Sigurbjörn játefli, Vignir er með 2 og 2, Bragi vinnur Gauta. Hörla virðist að unni Stefán, Bragi unni Gauta. Þessi er... Þið ykkur er bullið hjá okkur því miður. Og Sigurbjörn og Dagur virðist ára játefli. En það er engin skák í gangi þannig okkur í salnum, nei. Ef við kannski renna bara yfir þessa skák sem við vorum að skoða og sjá kannski endilega. hvar þetta fór úrskeiðis. Af því að þetta var frábælega telt fyrir svona 25-30 leikir. Förum kannski bara hratt henni í byrjunna, þetta er allt þekkt. Svo kallar píramídakerfi hérna, svo kallum, þessi peð hérna. Hann flækti þetta kannski fyrir sig með því að leiki ekki bara G3 strax. Og hér Hann kom var þessi ekki- skemmtilega leikur, að við höldum E5, Já, góður þetta. kveikt á apparatinu hvort það sé sammála. E5, hann á ýmsa góða leikir, þetta virðist bara verið í fínlagi, E5, þetta er tekið. Og náttúrulega svart að tekja með biskup að þá veikjar hann kóngstöðuna, hvítur sátt það líka. En þetta var taktingi sem að Björn virðist á sér, rittar F3, sem opnar leiðinu fyrir drottninguna, þetta heldur Já, rúmstján. Birkir byggja Ég held að þessi F5 leikur sko, er náttúrulega svona leikur, þú veist í rauninni, sko, þú sér biskupinu C8, Já. viðskipinu slæm, þú veist einst inni að þetta er góðu leikur, Já, þú þetta þarft hlýtur að ekki virka. endilega, já, þú þarft ekki endilega að sjá þetta sko Magna hefðunum með mitt að fyrirfram, sko, þú bara hefur á tilfinningunni að þetta hljóti að virka, sko. Já, tengja við óvalda manni. Já. Alltaf óvalda já, menn einmitt. sem er svona líkilega taktík og glæsilega gert hérna hjá Bjarni. Og náttúrulega onni hérna, hann gefur mann tilbaka, biskup S6. Þessi var aðtæksverður, það er kannski óþarra Já, fórna, já, getur já. náttúrulega leiki bara, ef við skoðum til dæmis tölvuna, hún Úff. gefur G3 + 5 hérna, Ekki strax sýna nú- strax Bjössa. nú upp á honum. Já, Þetta var nú svona svo vita eiginlega, ég hugsa þetta er svona samt unni hérna. já, ég dróninga 4, já. Já, þetta var fínt hjá honum, hann gefur 4. Þetta er En svo bara fór hann kannski kólinn ekki að- aðeins Það að... er maður kannski vilja leika G3, Hvað fær G3? að bara gefa biskupinu bara það bara D6. Já. Það er bara G3 vinnur á bestileikurinn. staðinu. Stórmestari með þetta. Ég meina G3, Biskup Rísu, allt er lagi líka svo sem. Það er eiginlega allt unnið, þú veist. Það takur G6, Já, já.
Mér finnst það svona eðlilega að taka G6 og ekki kannski opna fyrir drottninguna og hrókin. En ok, hann tekur hérna. Spurning hvar hann fer á spórinu samt. Kíktu aðeins á tölvuna núna. Já, kannski spurning ekki stað hér sko. Já. Þurfti náttúrulega ekki að, hann gæti tekið með G5. Kveikt á ógeðinu. Rittarinn með G5 til dæmis. Já, þetta aðeins unnið að pissa. Það var betra. Þetta er G5 og svo bara H4, já. Ég Já. teki hérna líka H4. Skemmtilegur þessi H4-leikur. Eitthvað svona. Þetta er svo óintuitíft. En hann tók hérna og það var afleikurinn. Já, Helgi átti að taka með drottningu á E6 og þá var ekki onni hér. þú veit það ekki. Það veit ekki. Hann tók með hrók og þá slapp Bjössi aftur í endatap sem að er vænlegt en hérna fór hann alveg. Já, þetta er svona... Þetta er dreipið G6 sem er ótrúlega okkur. Vesti jafnbóndur afleikur og hjá Gúkas í gær í heimsmeistarunum, ég veit ekki hvort þið sáu það. Já, það var náttúrulega ræðilegt að sjá. Vesti afleikur sem sést hjá heimsmeistara. Já. Benedikt, já, er næsta fyrir kannski bara hafinn hjá okkur? Skulum bara vinda okkur í þriðumferðina. Veljum eitthvað góða hérna. Dagur og Vignir, er það ekki ágæðið skák? Jú, Vignir með 2 og 2. Ekki sé mikið af Vigni. Og þeir, já, hafið tafli, dróningabrað. Ekki það, mér finnst Dagur er alltaf einstaklega leiðilegur skákmaður og það er þeim svo góður, sko. Já, ég er sammálaður. Hann er bara leiðilegur Já, skákmaður. ok, já. Hann teppir svona... Hann Hann er leiðilega. svona júðast af mönnum. Já. Ok. Þetta er allt saman, já. Normal Þetta svona. vera normal, nokkuð þekkt. Tók Svartur ætti ekki að hafa nefnir sérstak vandamál. Og hvítur svona... Ekki heldur. Ekki heldur, ef ekki skum að tölum að það var þetta svona einhver 0,2 á hvítan eitthvað slíkt. Þannig svona aðeins undan að setja hrókana kannski í spilið. Já, það veit. Rittari A4 kannski, hvað gerist þá? Smá óþægindi. Ok, hann leikur A3, svipuð hugmynd að leika B4. Hvaða stöðu myndi Kattbræður hafa hérna, vilja hafa? Ég tekki hvítumenna. Já, Hvítu mennina. það er ekki það. Jú. Af hverju? Það er hvitt. Já, bæða þeir eru með hvít, en þeir eru bara... Bara B4. Já, býta okkur leikur í B4. Var eitthvað drikka? Já, rittari dreifur. Já, riddari dreifur. Biskup, hún er sétur, já. Það vantar bara hinn hrókin og opni línu og það var hann bara með fullkomna liðskipan, enga veikleika, augljósa. Já, samanlega leið. Hvítur er svona aðeins undan liðskipan. Og svona að pota á okkur, útráðning aðeins, svona aðeins að pota á okkur veika riti. Það er líka B4-leikurinn er svolítið óþægilegur, sko. Já, hann svolítið lúrir. Biskupinn er þarna DSS-reiturinn og biskupinn, hvert er biskupinn að fara á C5? Það verður eiginlega búið til reitur, hann spurning að leika drottningu í 8. Já. Já, hann leikur því. Sjáu þetta ekki líka svolítið á tímanóðkunni. Rittari B5, sko, þetta er svona, þetta er nú greinilega hvítur er svona aðeins að íta. Já. Rittari B5, rittari D5. Dagur að júðast í Vigni núna. Já, kemur hinn hrókurinn. Já, Dagur er betur stöð þetta. Þetta lítur bara vel út. Þetta er betur hvítt, sko. Þetta myndi maður eins og ég lendi í vandræðum þröftur. Hvað næst? Hvað núna? Já, Þetta myndi ég bara stoppa. Búin að stillu. Já, nú kemur til greina náttúrulega að leika rittari B5. Já. Herja kannski á hann TSS-reit. Þetta er óþægilegt, sko, í svartan. Hvítur að þægilega leiki. Hvítur getur líka bara leiki litlum leikjum svo H3 en ég held að leiki ég með svona Leikur B4, já. rittari B5 eitthvað slíkt og setur svona vantar smá reyti. Rittari D5 kannski, hann leikur E5. Rinnir aðeins að íta honum frá. Mér finnst þess að þetta getur drepið þannig á F5 kannski með rittara. Og taka svo C8. Jú, ég held að sé... Var hún í að B5 í lokin? Já, getur verið. Það sloppið með það. Já. Það er eins og Vigni sé svona rétt að sleppa við ykkur mikil vandræði. Ef þetta gengur ekki, þá er drottningin ekkert frábærlega staðsett. Hún tekur hennar smá tíma mögulega. Á A6. En rittarinn kannski bara finnur alltaf góðan leik. Er ekki Vigni aðeins með að redda sér eða hvað? Sko... Það valdar svona alla kritísku punktana eins og er. Mér sýnist þannig bara geta drepið á F5. Drepið svo C8 og dróndrepið C8 og dróndrepið B5 og hróku D8 í slútið. Það er ekki. Jú, er ekki. Svo eigum við Drottning drepið B7. F8. Ég var að spá hvort að svartur eða dróningi E2 borðið var eitthvað veikt. Rittari D6 núna. Nei, við getum skakað H8 og dróningi ekki, það stuði vörnina. Rittari D6 Hann beinhótt átti líklega taktíku F5. Ég held að það hafi rétt hjá
þrestið hana. Dagur, já, hann er eitthvað að reyna að pota. Kannski hann fljótur á sér að leika drottning B7. Hver er pælingin þetta? Þú maður spyrir bara hreint út. Já, þetta er bara svona eitthvað pot, Sko, Þetta er C7 var hóttum, kannski. Mér sýnist ef að vera að fara tilbaka. Gætu endurtekið, sko. Nei, Vignir hefur engan áhuga á því. Svona eitthvað að bæta stöðuna. Það er ennþá. Dagur tilur hann fyrir að ná að drottninguna, Hörvar. Það er múin að leika drottningur aðeins og oft núna, sko. Já, komið eiginlega ekkert út úr þessu Nei. poti. Nei, en Vignir er búinn að styrkja stöðunum sinna, sko. Já, Það er aðeins með að laga stöðuna, já. klárlega. Sko. Hvað er að gerast þannig? Þetta er A7, rókur A8 bara. Má ekki. Nei, þetta er ekki að A5. A5, já. Kemur kraftmikill leikur. Já. Reynir svolítið að hrifsa frumkvæði. Á drottningavegg. Þetta er C5 millileikur. Drottningi verður að fara, Já, já, flottur leikur. getur nú svingað hann yfir. Hann fer nú líklega á C2 bara, eða ekki? Er eitthvað vesen? Já, drottning 72, betra fyrir já. Rittarinn á B5 rónni, valdar það. Nú getur komið rittari B4. Þetta er B4, Já. já. Svo Svörtu mennir aðeins að vakna til lífsins. Mögulega rittari B3 líka og svo hinn rittarinn á D4. Það geti verið hættulegt líka. Það velur rittari B4. eini gallin við þetta FNP, það er náttúrulega, má ekki íta því áfram og þá kemur Já. Ronny á B8. F6 valda peði, nú er Óni á A4. Hann valda það. Kemur rittari B3, þetta er vesen. Það er skiptamennur í hafið af því að ef hrókur hreyfir sig þá er rittarinn á C3 Óni. Þetta er bara búið. Já, tímanótkurinn er líka. Já, tímapressa, þetta er svolítið eins og sama og Gautilendi bara. Já, Vignir eru að setja mikla tímapressa á menn. Eins og Hvítur leit vel út, hann var búinn að gera allt rétt í byrjunni, allir kallarnir á réttum stað, en hann fann bara ekki rétta frumkvæðið og mótið mann eins og Vigni, þá kostar það bara. Já, það er já, bara hann er svoleiðis. fljótur að laga stöðuna til. Það er eiginlega það sem gerist í þessu. Tók sér bara eitthvað smá tíma og bara fann réttu leiðina. Og Dagur eiginlega var svolítið svona, Já. uppiskrapað með hugmyndir. Já. Hittu nú við. Þetta er bara úrvinnsla, já. Það er eins og... Búinn að gefa, kannski. Nei, hann var greinilega bara aðeins að hugsa sér tvisvar um. Biskup B4, hann ætlar að máta hann í borðið ef hann tekur hann, að Dagur loftar út. Getur ekki þetta í Þetta sér. séin er mjög eðlugur leikur hérna. Skipta verið på rittarinnum og þá náum við frekari kaupum, en Nú taka A4-peðið. já, þetta er nú að duga til líka. Þetta er baka. Skriði. Þetta er C5. Aha, Já, það var svo þetta tekur búið. hann á C5. Hann Já. fann eitthvað Skettur trikk í hann. flétta, valdaði peðið Já. við átenda. Tekur á Já, C5. það var að róka yfir, það var þetta búið. Það var svona snögg míniflétta. Þetta var Já. snirtilegt hjá Vigni. Hjá Vigni. Já. 3 og 3. 3 og 3. Byrja vel hjá mótsaldaranum. Ég veit ekki kannski zooma okkur menn, eru menn kannski allir að klára núna? Það er allt búið. Sko, Vigni vann, við kannski séð eldsnögt. Örn, Hilmir, Bragi og Vigni voru allir með 2 vinninga fyrir þessa umferð, þannig að kannski áhugavert að sjá hvernig úrslit voru hjá þeim. Og samkvæmt, já, Vigni vann, við sáum það. Hilmir virðist hafa unni á móti Sigurbirni. Örn, Leo, við erum ekki með úrslit þar, hann á móti Helga Ás. Einhver býta aðeins með músina. Og svo Bragi með 2. Hann var að tefla við
Bragi var að tefla við Ingvar Vú. Virðist það að tapa hérna, svo með þessu. Það sem ég sé að Bjössi Þorfinns á að tapa fyrir Gautapáli, sko. Já, það sýnist mér hann gæst. Þá var hann komin í helvítis brekku, sko. Ef að það er rétt. Já, mögulega er þetta eitt svona... Wildcard-borð. Já, draugaborð. Og Hilmir vinnur Sigurbjörn, já, samkvæmt þessu. Já, það er stutt pása núna, það eru 3 umferðir búnar, 3. búinn. Já, tæplega. Byrja skemmtilega. Byrja vel, Vigni Vatnar með 3 af 3. Komum til örskamastund.
við erum mættir aftur. Þetta var aðeins lengri pásu með ætluðum. Smá tækni vandamál, en fallið fara heill. Já. Við mistum þann úr fjórðu umferðina. En það var ekkert merkilegt sem gerist þar. Það gerist merkilegt. Vignir og Hilmir öttu kappi. Herru, hvernig fórst þú skák? Vignir hafði það. Þeir voru báðir ósigraðir fyrir umferðina. Og við sjáum... Í 15 ferð þar Hilmir Freyr og Bragi. Ættum að fá það á skjáinn hvað á hverju. Það er mætt. Jæja, ok. Nú fáum við svo kallar Rakosinn. Já. Hilmir með hvitt, Bragi með Hér svart. kann ég vel við mig, sko. Ert þú Rakosinn kall, Birkir? Já, drottningin á 72 og Já. það er svo ég sé að tefla þetta ennþá. Biskup D3 núna. Jæja, þetta er allt svona nokkuð hefðbundið. Riddari E2. Já. Þú setaður. Hrókun. Hann er að kúka hérna. Hann er komin heim á þetta núna. Ertu að tefla undir borðið hérna? Sko riddari A6 núna kemur líklega. Herri sko, já, Vignir er með 4-4. Biskup D6. Nú má ekki, núna er hann að hóta biskup D3 H2. Allt rétt. En núna biskup G3 H3 annarkvort. Biskup G3 mjög solid. H3 kemur ekki hérna, já, sammála. Allt rétt. Vignir vantar með 4. Hilmir með 3, ásamt Ernileo. Svo eru 3 skákmenn með 2,5. Helgi Ás, Bragi og Björn bræðurnir. Aðrir minna og þurfa að herða sig. A3, já. Gauti með hálfavinning. Já, brekka. Það er að herða sig, það er ákveð brekka þar. Já. Við minnum að það 4 efstu að fara áfram. En við erum, rétt að vera hálfnaðir, þetta er 15 umferð. Sko, Bragi er eiginlega leika á eftir, sko, venjulegri línu. Vignir vatnarlínu, svo kvöldu, sem að menn geta lært vignirvatnar.is, sem að menn fá sér áskvöld þar til að stegja Vigni. Það er eiginlega tempo undir því að fórum biskupin á B4 og tilbaka í línuna Svegni þá fyrir biskupin beint á D6. Það Bragi svona aðeins og eftir í hérna. Eina vissinni þú búin að leika H3 með kvíkt hérna er að eftir í E4 breykið miklu erfiðara sko. Þú ert svo hólóttur þarna á kongsvæng sko. Já, það er oft slæmt að leika H3 og F3 og þá skilur maður svolítið eftir svona svolítið svissneskan ost þarna. Hann gerir það samt. Já, ég er hrifin að því. E4 að koma næst. Hann er svolítið direkt, hann Hilmir. Og nú er spurning hvort að Bragi... Hilmir er náttúrulega af BKS skólanum, sko. Þú gleymir því, sko. Það er salaskólinn, nei. Ef að Hrókurinn var ekki komin á D1, þá myndi svartur líka hérna riddari til Gunnar 5. Og það eru nokkra frægar vinningsskakir svartar á svartan, en... Stórmeistar að mæti settið. Já. En hérna munur nú töluvert þetta tempo og spurning hvort að Bragi leikið samt riddari að G5, ég veit það ekki. Gætum verið að fá stórmeistara í setti. Biskup E7. Já. Drullaði legur. Stórmeistara sem kann eitthvað að drottningabræðis. Ég fór aðeins upp í skáksal og var að fylgjast aðeins með þessu. Þetta fór fram allt saman. Já, bíðum og hægir. Af hverju má Bragi ekki taka peð á D4? Hann tekur peð á D4 og spyr mig bara sömu spurningar. Það spyr Hilmi sem spurningar og ég var að spyrja. Það er líka mjög næs að vera búin að leika kongur H1 sko, í þessari stöðu sko. Það er ekki hægt núna, drottningdrepur á biskup F2. Ok, nú þarf hann að finna drottninguna E5. Þetta er auðvitað þægilega að tefla þetta með hvítu sko. Já, hann er Sammála. Svona aðeins svartur að passa sig sko. peð undir henni gott fyrir ungar. Nú þarf hann að passa sig sko. Nú getur komið... Biskup G3. Já, biskup G3 virðist frá 8. Hann getur reyndið skáka á C5 með drottningu, skiptu. Það er þessi. Já, þú voru eiginlega. Þannig að það er kannski að stoppa hann í að leika strax. En þá riddari. Þú verður ekki bara að leika, já, G3 er kannski leikur sem þú verður að leika. Já, biskup drepur H3. Það er rétt. Það er svona að maður Smá vesinn, kannski Bragi bara að vinna hérna hreint peð. Og þetta er G3 í leikurinn. Já, ég segja það. Sem er ekkert frábær sko. Nei, þá getur svartur jafnvel ekki H5 og bara haldið áfram að pressa. Það er bara riddari H5. Það er riddari H5, já. Gaman að segja blómstræði þetta Birkir. Þetta er greinlega þín byrjun. Já, ég er aðeins að vakna til. Nei, þetta má ekki. Já, þetta var samt kannski skást í stöðunni úr því sem komið var. Bragi, Nei, hann skákar aftur á C5 og skiptur. Það er ekki að tjekka hann út með eitthvað jættefli hérna peðið í þessu. Jú, mun að gera það. Nei, ég trúi því. Hann lítur að drepa og sé tvö. Já. Býtu, hann er ekki beðir. Ok, ef hann leikur dronning F núna, þá eru á sömu stöðuna þrisvar.
Það finnst mér ótrúlegt að hann alltaf Já, Peður lítur að drepa bara að leika biskup Hann veit að þetta er í beinni útsendingu, hann fær ekki að gera okkur það. En hann Það er er, engin áhætt á peðið. nei, hann er ekki peðið. Svartur með start peðið líka? Jú, hann vann peðið á D4 á hann. Já, ok, hann fara að gefa mér. Er ég rugglaður? Já, nei, þú veist Sex það. á Það er svörtum. hann að beða hann að leika kongar á einn og Já, ég er að grínast. Þú fara aftur á F5, nei. Ég er að fýbla eftir þér. ég veit ekki hvað Þetta skrítið að Bragi skuli ekki hafa Bíddu, farið í kaupin. peðan Það er fór ekki í kaupin, bara létt í stöðinu, peðið yfir. Peður. Og betri peðastöðu. Þess vegna ertu hérna. Já. Það spæði pay me the bill. Kanski sé eitthvað lengra heldur en við þessu. Mögulegur draugar. Biskup D4 nú. Nei, ég gefur, já, þetta er D4. Spyrum þetta Bragi gefi jafnvel bara biskupaparið og... Kemur þetta að þrýri. Ok, hann aftur býður Bragi að tala. svakalega dans með drottningarna. Þetta er svona... Drottningadans. Það er ekki að dansa. Það fyrir núna D4, þá drepar hann að H3. Ingvar, sorry, ég spyrði svona kaldur. Topp 4, hvernig lítur þetta út núna? Vignir Hilmir... ég var að skoða þetta rétt að... Senda menn enga virðingu á H3 drepið eða jafnvel Vignir Hilmir, G4. Örni og Jú, Helgi biskup D4 á til hlýtur að virka núna. Hann gæti virkað sko. Ef Bragi vinnur þessu skák þá er hann sérst að taka yfir Hilmi í topp Biskup 4. D4 á til það hlýt, nei, á hann millileika. Rittari Á G. Rittara G. Að gefa biskup Biskup G4 G4, já. Ha? Ok, hann er ekki máti, en Rittara G4 hótar leiðendum. Rókudröfur E4 líka. Hótar E4 sterkari. Rókudrepur E4, já. Það er rétt, já. Rókudröfur E4. Það er búið Rótar bara. E4 er bara tjaldi, það er rétt það hræsti. Hann dröfum með Aha. Rittara. Og það er skrítið. Það lúkar, nei, það er samt allt í lagi. losar sko biskupin, þá er það... Ég meina Rókur Rókur E6 er að koma strax samt, frá sko. G4, ég skil ekki, ef þú sér það Rókur G4, hvernig dröfur með Rittara en ekki Rók? Rókur er sem kom með Rittari G5. Jú, þetta er svona að vinna líka. Hann gefur hérna, ok, hann er samt með, Já, hann er helviti berskjaldaður, sko. hann er með 2 menn fyrir Rókin en Svartar er með rosalega mörg peð þarna og kongurinn er ennþá berskjaldaður. Rókur E6, G6 til dæmis að koma. Rókur E6, já, og svo doblar það líka. Þannig að Bragi... Nei, sko, Rókur E6 þá kemur biskup G4. Býttu biskup Já, já, já. G4. Það getur, já, Hvað já, ætlar rétt. að gera við biskup G4? Nei, Eru hvaða grín er þetta maður? Hvaða grín er þetta? Sverri. Heyrðu, hann er eistur að taka á eftir með Rittara og, það er ok, bara hann er þannig. samt, já, með Rók fyrir dálum. Þorfinnsson bræður. Er eitthvað annað að gera? Ótrúlega ekkert annað að gera. En akkur ekki bara Rókur E6 og hafa einhvern að svara núna með G6 og bara allt í góðu? Já, það. Já. Já, já. Já, þetta var alveg kólun sko. Nú er þetta, Þetta er bara, tempóið er bara þannig að skákinn er bara skipt um einhandur. Það er bara þetta voru... Ok, hann er samt með ykkur 38 p í staðinn. Sko, Nei, það bara dugir ekki til hérna, sko. En þetta voru alveg gróthörð eigendaskipti. Þetta var eiginlega bara nauðungarsala on the spot, sko. Já, þetta var rosalega. Er þetta þinglýst eða? Það er bara, það er búið að þinglýsir núna. það þinglýst bara... Já, við erum fastir að svara þetta. Þinglýsir í rauninni. Já. Þetta, já. Þorfinnsson bræður maður. Sýnist Bragi bara að falla á tíma hérna. Já, Þetta er alveg. Þetta var rándýrt. þetta var dýrt. Er eitthvað fleiri í gangi? Og sjá hvað það Sibin og Vigni sem það tefla, er ekki alveg viss. Vignir að tefla upp og að aðbrið sitt í Viktor á sér. Var það, hér er það ekki. Hvernig fæ ég það ekki upp? Kemur ekki, nei. Nei. Ok, Það við er að erum með einhver- mynd hérna, býtum við. Já, Bragi og Hilmir er ennþá að tefla, já, ok. Hún dotti út skákinn hjá okkur. Og Sibin og Vigni tefla líka. Sko, ég held að móti hjá Braga væri að fara í vaskina því að við erum nú að hafa smá gaman að Tvær þessu. hendur. Já, hann gerði það, hann greið. Já, það er yellow card. Hann fór nú fram á Sigur. Ólega leikur Já. daginn. Það er Gretara á vinnarlegu ríkarsmóti þannig að ég Og set sömu- út á þetta hjá á sömu fórstu. Já, sem við fórsættum. Hilmir... Mér síndist ná Hilmir rétt að vera höndur á Þetta undan. verðist ekki verið. Og okkur líður mér svo dagur hafi verið að vinna Bjössa núna. Byrju, Hilmir er ekki sáttur. Alltaf hann að klúra þessu. En akkur er hvíti Það er kongur alveg, komin... já, það verður styrra. Það veist það á D4. Getur verið að hann hafi. Ok, við erum komin inn á... Það er bara jaft. Jaft, já. Jafntefli. jafntefli. Bragi hafi náða að bjarga þessi jafntefli. Úf, það er þetta rosalegt, sko. Rittarinn er náttúrulega enda mjög sterkur og G5 að valdar F7. Hann er kannski náð svona einhverju ákveðinu fortressu. En hvað er að gerast þannig að við sjáum nú nokkurn veginn Sibin og Vigni eða
hvað? Já. Þetta er 2 hrókar, er Vignir með drottningu? Er þetta sjátt? Biskup og Mér finnst Vignir vera að vinna núna. hrók. Hann er komið kóngin, hann svona holningin á honum. Ég ætla að segja, líkamstjáningin ítur undir það. Nei, hann er ekki alveg sáttur. Við erum að ná einhver peðan á kóngsvæng. Við erum svona að vera svo í snókættum, svona kvísla inn í salnum, sko. Hann er að reyna að ná sér í frípeð á kóngsvægnum. Glæsilegt stuð af Vigni. Þeir eru báðir undir 10 sekúndum í tíma. Og hann átti hrókað inn á borðinu. Hann átti trókinni. Já, það er fínt að hann er. Það er eitthvað frípið að róka Já, mér sýnist Sibir þarf að gefa hrókin sem fyrir peðans Vignis og það eru 2 auka peð hana. Það er ekki rétt. Sjáu, ég sé ekki hennu peð. Það er eitt frelsingja þetta hinum einn. Það er frelsingja hinum einn, já, ok. Þetta er jafntefli bara, ef maður sér þetta rétt. Býttu nú við, en er Vignir að ná, Mikið er hann að ná F3 og F2? Já, hann getur verið að ná F3 og F2, já. Djúvel, sjáu þið vel, gamlu menn maður. Já. Hvað var þetta? Hann er fallinn, já. Vignir vinnur. Sibir, Vignir vinnur, já. Já, það er dott út hennar, sko. En já, Vignir er alveg í balanstöði, hann er bara Full house. búinn að vinna allar skákirnar. Það er tímabarningur þarna á fyrsta borði. Helgi Ás og Don Robert Lagermann. Don Roberto. Já, sjá hann á tökkunum maður. Þetta er hróksættatap fyrir báði með hættulega frelsingja en Helgi er peði yfir. Íti peðanum, kóngurinn kemur inn hjá. Já. Miðflokksmaðurinn. Já, Róbert, hann svolítið, hrókurinn hjá Róbert er svolítið svona í sjálfheldu. Er hrókur eða 4 eða? Hrókur H4. Hrókur H4, já. Hann dreipir þetta bara, ok. Nú er þetta 2 samstæð hjá Þetta er Helga. enda í dröð. Já, Það geta sett hrókið bara F2 og svo yfir og drottningavængin, dugir það ekki til? Það er rétt að ég veit þetta. Það fyrir beint yfir, ok, leyfir Róbert að skáka, en já, kóngurinn kemst ekki að. Nei. Nei, þetta er... Það er rétt að ég veit þetta. Já, 2 samstæð hann að Róbert, jú, hann kemur peðan á G3. Já. En... Það er svart, maður sér ekki... Þetta var nú jaðræður róluleikur. Nú erum við sjá. Hrókurinn skákar aftur. Já, CP hérna er orðað hættur þessi sem er hann. Ok, G2, Helgi fær drottningu, yfirleitt er þannig að Hvað er í gangi? 2 þungi menn sem er undan að skáka, ná að máta. Setja menn á reytina, stráka mínir. Þetta lítur að enda með móti. Þetta enda með móti. Vesen. Pittunum við, þá er hann aðeins að hugsa, hann gæti ekki skáka á dílinni. En hann fyrir sem baka peðið. Það er eitthvað peðana. Það er peð sem hann falið sér, sko. Já, Hvíta kóngur peð. B5. Hvíta peð á B5. Býtu. Það má ekki fara á A5 og drottning A6-mát. Það fyrir niður á myndinu halda þetta hljótun og fara að vinna saman hvítu mennir. Já, þetta er bara mátið ekki. Hann er búinn að sjá þetta. Hrókur B4. Ætti að Já, duga. ég hrókur B4 bara og svo kemur þetta Og svo sjálfur sér. kemur bara drottning A fyrir hrókur B2. Það getur skáka á A1. Þetta vinnur allt. Hann er búinn að finna leiðina. Jæ. Og mát. Það er sigur hjá Helga Ás Gretasinni. Já, Helgi hangir þá inn í topp 4 með þá. Já. Þannig að Vignir hefur 5 vinninga, fullt hús. Örli á með 4 vinninga, grótarður. Örló er grjótharður. Já. Það verður ekki ánum til. Hann hefur unnið, strákar. Hann hefur unnið þetta. Já. Getum við fengið að sjá aðeins lok þeirra skákar? Já, þú byggðir ekki lítið. Sjálfsagt. Það sjáum til. Já, herri, Það er náttúrulega allt hægt að þú getur unnið þetta hrók undir, sko. Já, ég Það er að stimpla inn hann að lead chess-legur. Já. Elite chess, já. Sjáum fyrst hvort það sé ekki komið hérna. Í officiali. Já, þurfum við að finna þetta hérna, smákrákvælir. Við getum alltaf að skoða þetta bara hér, sko. Já. Og svo, förum hérna, þetta var 15. ferð.
Einmitt. Gaman að þessu. Þannig að gera sig eitthvað, við ætlum að skoða hvað, Hilmi Bragi, já. Hilmi Bragi, já. Þetta er ekki inn hjá okkur, það er eins og sé eitthvað net. Hérna við, ef hann er komið eitthvað. Mögulegt að við þurfum að fara hérna, má sjá. Þarna erum við. Getum við fengið Góður. lýtsessi? Ok, förum hérna, Við kvöttum þessa skák, já, spólaði aðeins. spólum hratt hérna. Við skildum við að það Bragi var nýbúinn að leika sér drottningu Hvernig sem vinnur var Bragi þessa skák? eftir biskup G4 hér. Kom þessi. Já, sáum þetta. En riddarinn stendur vel eins og Þröstur sagði. Já, já. Og hérna, Ég talaði nú dálítið með peði. hann með 38 peð, þokkar. Þetta er kannski, já. Það er svona hangjar á Það er lífi. komið eitthvað fortress hann í á Já, svörtum sem er bara... kóngurinn hangjar alveg ágætur hér, sko. Drottning K5, já, byttuna við. Já, fyrir hókur bara. Herðu, hvað gerist þarna? Hvað eiginlega gerðist þarna? Já, hann bara leika sér. Já, nei, riddar í G4, hótabæði hróknum. Já, já, Það Ah, er tvöföld hótun. Já, hann þarf að finna einhver leik hérna sem að Það var ekki hvað segir, hvað ógeði gerir hér? F1. Drottning D7. Drottning D7. Gefa hrókin, gefa hrókin skákongur það. F1. Já, Þarna snerist þetta algjörlega, já, við sáum að Hilmi var eiginlega hálf niður brotið, Já. gerði strákurinn. Ég var að fara að segja og ég ætlaði að fara að klaga upp á menn sko, af því að Bragi var á barnum hann í hjáleik. Já, Ég já. hugsaði, mótið er búið fyrir hann. Nei, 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 nei. það er rétt að byrja. Já, Svo þurfa bara menn oft eitt kalda, þá verður þið góðir sko. já, það er eitt skólinn í Herri, 7. umferð, Ef að velja ykkur skák eða? Já, kíkja aðeins á- Nei, velja ykkur skák eða? já, tökum hérna... Örló, já. Örló, Hann ekki er- neina Hann á skilið ástin í smá dag. kastljós Já. núna. hann er með hvítt, einhvern Daniel 4. Já, Aðeins að laga til hérna, já, hann er komin að... Hann er í Hann er með efstu 4 mönnum. og 5, er í top 4. Frábært þjánum. Örló er svona líklega besti skákmaður í Íslandi sem er algjörlega, ég ætla að segja þetta með öllum helstu fyrirvörum, sjálflærður. Hann lærði mannganginn í kringum sko 15 ára aldur sko. Í alvörinni? Já, þetta var bara þannig. Vá. Já, hann er ótrúlega sigur, sko. Já, Hann lítur að vera að tefla svolítið við pappa sinn. já, hann var dálítið Jóhann henni. Já, Ingvarsson. já. Sjáum við sér, hann fæst svolítið sína eigin leiður, hérna til dæmis Riddarinn F4, svona fræðilega... Hann er kannski seint að fara að gefa út einhverja byrjanabók, hann Það er Örló rétt. sko. En hann svona gefur, hann svona eiginlega gefur eftir hvítimennina svolítið, gefur svörtu Hann miðborðið, vill bara fá stuð. sem bara hún stöðu Já, já. og er ekkert mikið að veikja sig og rosalega Nei. erfitt að vinna hann, Mjög góður í hann er sigur í endatöflum. tímarækinu. Hann vil ekki sjá þetta miðbúr, það vil Nei, ekki nei. sjá það. Nei, hann hattar það sko. Akkurat. Hann er hérna í dag með svona nokkuð gósi stöðu, myndi maður halda með svona stöðu, en þú veist, Já, en Þetta það verður líður bara engum, miðtafl. já, það líður engum þægilega að tala um það Ernilega. Nei. Bara það. Þetta er með óhefbundasta sniði hérna. Svo kemur A5 og hrókur A4. já, róm okkur aðeins. Og að Bjössi á leikið á það, þá er það ekki frábæri leik. Biskuparnir er þetta sprellifandi, koma svolítið í veg fyrir það. Hann Örn hlýtur að reyna að leika eitthvað í F4 sjálfur, eitthvað sleitt, svona aðeins að reyna. Já, já, með grunna myndi leika G4. Svo geti kannski ætlar hann að leika dróðan D7, reyna að skipta upp á leika biskup H3 og komast eitthvað inn á kongsvænginn. Já, Já. Geti verið. hrókur einar 1. Þannig að, já, dróðan D7 er mjög eðlur. Stoppaði náttúrulega hann að E4, hann dagur fyrir að C7, já. Hvernig ætlar að koma biskunum að síðan eðinum út? Já, hann á enga sérstaklega reyti svona, ef rittarinn fer þá verður þetta svona grípur svolítið í tómt. Og þú veist, alvöru tilfæstu til að ná að búa til eitthvað sko. Já, það er svolítið að lúra, það þarf að býða alveg í 5. leiki. Já, F1 ok, fer. E3. Það gerir samt að lítið. C2, þetta er mjög passíft á hvítum. Mjög þægileg staði á degi. Já. En hann er, já. Leifur, þú hefur með talað um það, nú er svona allt tilbúið, nú er svona erfitt að finna hvað Svartur gerir næst kannski. Já, það er þá kannski kannski spurning það að sem við spyrjum því Leifur, hvað myndir þú Já. gera í þessari stöðu? Þetta svipar alveg til stöðuna sem við fengum á hann Já, hjá Vigni einmitt. sem var seinni í gang, en þegar hann vaknaði þá einhvern veginn byrjaði allt að tikka.
manni finnst þetta samt sko kannski þrengri stað sem Örlygur er með núna. Biskupinn eins og við nefni, hann á enga augljósa reiti, erfitt að koma BP-inn út og jafnvel biskup B2, en hann eitthvað sprengið upp núna. Já, hvað var Svarti að gera núna? Sjá tíma líka, erfiður. Svarti geti leikið biskup F8 og kannski fara að leika D4. Já. Þegar fyrir að það var ekki með D4 núna, það geti kannski komið rittar F5, þannig að vill kannski Já, biskup F8 núna. biskup F8 kannski og G6 til þess að taka á hann F5 reitin. Þessi heldur passur held ég. Ekki ætli ég að segja Það þetta. þarf ekkert að opna þessa línu, af því að hann er bara að segja hvernig ætlar að tengja hrókana hérna, hvað ætlar að gera, kallið minn? Já, við sjáum að... Sko, biskup D2, hrókur að D1, Já, það er oft, en... það gerir ekki neitt. Hvíti verður bara Það að gerir bíða. ekki neitt, sko. Ég myndi leika biskup F8 og svo G6 held ég bara. Auðvöldar fyrir svartan að býða, sko. Já. Erfitt fyrir hvítan að finna leiki og sjáum líka bara tímanum. Þetta er mikilvæg skákingar upp á top 4. Já, Dagur, hérna... Þetta hlýtur að bjóða vikingu, F4. Já, þetta er smá svona, ég ætla ekki að segja desperation, hann er svona aðeins að reyna... E4 eða? Já, ekki myndi greina, það var alltaf spurning með hvað... D4-inn sko líka. Hvort það fer á D4 eða... Sko, Dagur er ekkert í góða málum, hann er með tóðninga 5. Ok, hann þarf að vinna þessi skák eða? Skítur inn í... Ingvar, hvað það maður marga vinningar til að enda í top 4, heldur þú? 7,5. Og nú er það... 11 umferðir. Biskup dreifur F4 tilbaka. Já, ekki minni en 7 sko. Nei. Sín megin biskup á F8 fyrir sem er... Þetta er D4. Já, þessi. Skemmtilega þessi. Skemmtilega leikur. Þessi. Hann verður að drepa með riddara. Hann má ekki láta kjört drottning... Nei. Dreipur þetta. Ok. Nú er aðeins að... Farast fyrir leikinn. Farast fyrir leikinn, já. Já, hann er að ná hann að Gaxo. Já. Biskupinu sé hérna vakna til lífsins. Það þurfti að lúra hlumtaleiki. Ég sé ekki betur að þetta verður bara að drepa þetta. Ok, þetta er ekki gott, þetta er ekki gott. Og nýja hásast núna. En hann má ekki taka. Kannski taka með riddara. Biskup drifur á 6, riddara drifur. Já, svo sem bæði að, síns það. Jú, riddar, hann tekur með riddara. Já. Ykkur neginn... Já, hrókurinn á E1, ekki F1. En hann drepa núna bara B5. Drottning drifur, og ennþá jæmt á liði, ótrúlegt. Já, og þá kemur D... Nei, þá var hún í að B7. Byrjar sko C5, ok, ég meina, Hókur Háar, hann er Solid, öryggur þar, þú deilir bara hjálpa honum þarna, sko. Þetta var ekki gott, held ég. Jú, já, nú er hann að bjóða... Það er kæfingamót. Það er nýja hásaks, það er þessi. Það væri skemmtilegt að fá. Erum við að fara að fá kæfingamót? Já, en það getur alltaf drepið bara með kongi, sko. Við leitum þetta magnað að geta fundið þetta stef. Drepa ekki með kongi? Okkur ekki. Riddar F2, kongi G1, riddar H3. Já. Það heitir kæfingamót. Já, hann tekur bara biskup. En ok, H3 í samtidig sem, sko. Þetta er málstef sem að eiginlega vinnur mannina því að hann var að stoppa málstefið. Kæfingamót, svona eitt skemmtilegasta málstefið. Pældi, þú sopnar verðin með 1 sekúndu. Já, og þú kefður. Já. Þetta var svakalegt. Lendi hann í smá Gunnar Nelson, sko. Já, leiðið þið getur ekki teiknað á borðið. Það verður gaman að sína kæfingamóti fyrir það svona, kannski... Fyrir minni spámenn eins og mig. Já, einmitt, sko. Já, nú er eftirleikurinn ætti að vera auðvitað fyrir dag. Hann er með, hérna, mikið betri tíma, manni yfir. Eru við með eitthvað annað borð, skemmtilegt eða? Loksinn svingar hann hróknum yfir. Ég er búin að vera kall eftir þessu í smá tíma núna. Já, þú baðst þetta hrókur. Já. Það var að fara á G3 líka í framhaldinu, það var þetta búið. Þetta er góð sigur á degi. Við að fá kannski bara, já, myndavélni í salin bara. Þetta með að finna ykkur aðra skák. Það er verið að handsjeka hérna. Já, þetta er búið, biskup bara á 3. Mér sýnist Bjössi vera tómur. Ég vona að þetta sé sigur. Hvað er Vignir að gera? Erum við kveikt á pönnunni þarna á lagamann? Hvað er Vignir að gera? Líklega að vinna bara. Helgi er nú greinilega, já, ég var sannlega bara með harnar unni tafl. Já, Helgi með hvítæri móti Gauta Pálu. Gauti fekk nú ekki öfundsverð hlutverkinn í dag að vera bóksbúði, sko. Það er ekkert gaman, sko. Ég bara þekki það manna best, sko. Hann er samt, hann er komið hálfa vinning, hann er nú svona... Það er meira en ég væri með. Alveg þokkalegt. Helgi Ássi, hann þarf að halda dampi, þannig að hann þarf eiginlega að vinna þessu skák sem hann ætti nú að gera. Hann er orðinn 2 peðum yfir og
svörtu menni standa ekki vel. Þetta ætti að hafast hjá hann. Handshake, Helgi og Helgi ætti að vinna þetta. Við erum með líka skák hjá Stefáni Bergson og Ingvari Wú. Þeir eru svona kannski ekki miklu sensum en Drottningavað vinnur þessi skák geta átt smá sens og fóruðu beint inn í Drottningavað bara. Já, takk fyrir það. Og skiptum við yfir að Manchester City, já, það er 9-0. Ok. Gefum Stefán Ingvari svið, Drottningavað, ok, næsta skák. Það er bara svona, er ég bynda? Já. Leik Drottningavað með þetta. Ok. Jæja, það er stuttamelli í tímarækinu. Hvernig er staðan í þessu? Það væri gaman að sjá hvernig leikar standa núna. Já, við byrjum eftir að fá einu úrslit, það eru komin. Segðu mér að býða þótt sé inni, þannig að ég sé þótt. Kokk úrslita mótinu. Já, le kakk. Góðar hamburgerar. Já, svo er ég náttúrulega Exeter Hotel kall. Já, þú ert það. Er þetta bara að lesa stöðuna svo okkar? Já. Efstur, vil ég giska? Vignir. Gæti aldrei giskað það. 6-6. Örli og 5-6. Ennþá í öðru seti með 4-6. Já. Svo eru Bragi, Helgi Ás og Björn Þorfinnsson 3,5. Dagur og Hilmir 3. Þannig að ljóst er baráttunum næsta 4 verður. Sko, Ingvar, þú varst aðeins að útskýra áður mótið hófst með tæbreykið fyrir hlustendur sem eru að horfa. Hvernig virkar tæbreykið fyrir topp 4? Ég manna ekki. Nei. Bjóða til í gær og... Nei. Það sést ef að menn eru jafnir í 4. og 5. seti þá tefla þér það sem þið elskir. Ég ætla að segja, fáum við Kat bóðsæti inn í úrslitin. Og við fáum að velja bóðsæti. Nei, við fáum það sem þið elskir sem er Armageddon. Já, við erum harðir þar sko. Já. Ef þeir eru 3, sérst í 4. til 7. þá tefla 5. og 7. Armageddon að tefla við 4. Ef þeir eru 4, þá tefla þeir undanúrslit nema hvað nr. 4 fyrir anstæðing. En eigum við ekki samt að tala bara tandurinn íslensku hérna og með að við erum 6 fyrir búnaðana þá lítur út eins og að það sé einn maður sem ætla að vinna þetta mót. Slaka á. En eins og staðinn núna þá lítur út fyrir að Vigni geti valið sér anstæðing í undanúrslit. Eins og Stefán Einar kom rétt til að inn á, það er helviti niðurlegandi að vera valinn þar. Já, þetta er svona... Þetta er eitt pick-me sem... Ég vil fá að mæta þér. Já, grænt. Já. Þetta er spurning, sko. Þröstur, þú myndir vinna og við erum 4 hérna undanúrslitum. Hvað myndir þú velja? Ég get eiginlega ekki gefið það. Velja leik. Já, menn þurfa nú ekkert að velta því lengi fyrir sér. Það er ekki svo á leið hérna. Nei, það var svolítið talað. Þú myndi velja stigalæsta manni. Svo er sálfræði. Já, svo kannski... En svo er hann að velja besta gæðar, sko. Já, það er statement. Bara ég ætla að vinna þetta mót, ég þarf hvað sem er að mæta honum. Teka bara núna. Þröstur, er einhver svona kannski stigalegri en þú sem hefur reynst þér erfiður sem þú vilt ekki mæta þó þú sért að blaði í þið sterkari? Góð spurning. Sko, þetta er ákveðið spurning, ég myndi aldrei segja sannleika núna. Nei, maður veit ekki gefa eftir, sko. Það er horfið. Ok, ég ætla að spyrja ykkur Ingvar og Þröstur, þið eru að keppa kapskamóti eða hraðskamóti. Hvern hugsi, þegar ég sjá pörun og þið sjá vera að mæta ykkur hugsi, djöfull nenni ég ekki að mæta þessu. Fyrsti sem gjör upp í huga. Fyrir mig er eiginlega örlið, sko. Ekki Hjörvar eða Vignir eða... Það er örlið. Já, svona, aldrei með það, sko. Já. Hver viltu ekki mæta, please ekki Nei, þessu? ég meina Vignir náttúrulega, bestur í Íslandi, þannig að... En já, svona örlið og svona óvæntur svona, þannig. Já. Þröstur, hvað segir þú? Já, ég held að ég get ekkert verið að upplýsa það. Við spilum hérna Nei, svo hérna. $1 million spurning, sko. Ingvar, af þessum 6 umferðum sem eru búnar, hvað eru margir dottnir út? Ef við tölum bara tandur hreina íslensku eða? Hvað eru margir sem geta að fara á bari núna, fengið sér eitt kalda? Með einn vinning, annar að geta farið á barinn, Róbert Lægmann. Já, hann getur farið bara núna. Já, Ingvar hefur ekki aldur í það. Nei. En, aðrir eiga sens með svona Ingvar voru bara að drekka einhvern dag. Það eru 5 umferðir eftir, eða ekki? Já, Stefán Sigurbjörn og Gauti Páll eru með bakið þétt upp við vegginn en eru ekki alveg dottnir út, sko. En Ingvar, þú getur farið í Íslands ölkelduvatn frá Ölfusholti? Já.
Já, allt rétt. Réttu mér einn kalda, Leifur, takk. Skínandi gott. Og Ingvari líka, jafnvel. Er hérna... Já. Ok, Þröstur, segð mér, hver er best hvaða skákmaður í Íslandi ertu með versta skorið á móti? Já, það er nú bara ágætis spurning, ég bara get ekki svara. Ég bara veit það. En þú hlýtur að hafa á tilfinningunni sirka. Nei, veist að ég bara held þetta sé ekki. Nei, veist ég. Hvort hefur gengið betur á móti Hjörvar eða Vigni, til dæmis? Vigni er náttúrulega ungur. Já, ég held að sé bara svipað. Það er ekkert svo margar skákir. Nei, það eru fáar skákir Vigni. Nú er ég aðeins að grilla mannskapar hérna. Já. Hjörvar í præminu eða Vignir í præminu? Hvorum er verið að mæta? Bara báðum held ég, þeir eru bara... Já, Þröstur alveg pólitíkur. Þröstur er í framtíðinni. Ég ætla að reykja ekki að koma þér. Sjálfstæðarflokkurinn að loka. Ég ætla að setja press á Vigni. Hjörvar fór náttúrulega yfir 2006 og teldi í World Cup og vann það sterka menn. Þannig að Vignir er sterkur, en það er kannski aðeins svona... Hann er að leiðið þangað. Já, þetta er svona eins og... Já, hvað var að segja? Jordan og LeBron? Nei. Nú er allt farið í gang. Herru, þau komið í gang, já. Hefur ekki að finna út einhverja skák hérna, mér tekst að koma músin undir mitt vald. Nei, það er algjörðu það. Sjá. Við erum að fara í 7. umferð, strákar. Styttist í þetta. Það er komið klötstæm núna, sko. Við getum farið í Vigni Braga, Sigurbjörn Björn, Hilmir Örlu, það er nú svona mikilvæg skák. Já. Það er að spóla það? Já, bökkum, ef það er möguleiki. Nei. Ekki þessu. Nei, þetta er flott, þetta er... Við viljum hafa þetta þráðbeint, sko, Já, þá getum við ekki spóla. Þetta er svona undiralda í þessu. Já, þetta er svona enn og aftur típisk Örlygarstaða, hann er mjög traustur, gefur ekki mörg færi á sér. Nema kæfingamótið á hann. Já. Hann er í öðru seti, þannig að hérna... Er hann í hreinu öðru seti? Já, sem er ótrúlega með 4 vinninga. Það er svakalega góð framistæðar. Já. Þetta er mjög jafnt, 3 með 3 Holland, Bragi, Helgi Ás og Björn. Hilmir með 3, verður eiginlega að vinna þessu skák. Tap hérna myndi setja hann í erfiða stöðu. Þetta er skemmtileg peðaframræðsi á Hilmi, sækir fram á Kóngsvænum, G4, G5. Vá. Prókurinn getur komið á F3, H3, 2-fóta hálínni. Gæti verið smá vesen, eða ekki? Jó. Af því að það er ekki komið í mót, hann hótar reyndar að taka nei, hótar ekki neina. Er ekki bara hrókur F3 og H3 Jó, hann lítur bara ágætt út. Hvítum? Það sem ég hefði viljað, sko, ef að Vignir hefði viljað stuða mannskapina, því að hann sagði mér að 2 af þessum 12 sem að komast áfram forfölluðust og hann spurði mig hvað ég að gera og ég sagði náttúrulega að ég sjálfsögðu átt að bjóða bara bestu skákmannunum. En við fengum náttúrulega bátt fyrir þegar við gerum það á sínu tíma. Já, jú. Þannig að ég er kvartan til þess. Hvað var Hrókur B? Hrókur B virkar algjörlega úr takti við það sem hann er að gera. Hann meikar ekkert það er ekki að bregða þessu svörstum. Ok, núna kemur þetta. Já, tempo. Þetta var alltaf furðulegur leikur. Já, Hrókur B við furður. Af því að riddarinn og C3 valda er náttúrulega bara Hrókin, þannig að það var ekki Jóni og C4. Hann grípur svolítið í tómt þannig að þessi riddar á A5. Já. Já. Var hann að gera ráð fyrir ykkur B5 framræðs og þetta stoppa það? Já, kannski var það máli. Það sko. Ég riddar fyrir henni 5. Ok, hann er þetta helviti góð þarna. Hann er mjög góður þarna, já. Hann var seint mátar hálínun ef þetta verður að prófa. Nei, og svo má eða ekki E4 út af riddari D4, sko. Já, hann fer ekki þangað, sko. Svarti getur náttúrulega leikið G6 ef hann er hræddur við drottning H5. G6 þá opnar það samt upp á riddari E4 mögulega og... Já, F6. Sko, já, þessi riddari F5 náttúrulega tók valdið á E4, þannig að hvíti riddari getur farið á E4. Drottninginu hálínu, þetta er hættulegt, það hlýtur að vera. Býttu handsekarna... Riddari E4 eru á leiðinni kannski. Sjáum við hvað handsekið er, eða? Sýnist Dagur vera að ræða upp gegn einhverjum. Já, það er bara einn skakbúinn, eða hvað? Jú. Þeir eru nú telt þetta nokkuð rætt, þeir eru með 1,5 mínútur að tapa. Já. Það er nokkuð eftir hann að... Eins og Þröstur segir, riddarinn á A5 er svona smá... Það er svolítið utan gáta. Já, hann er í smá brekku, sko.
spurning hvað hann á að gera sko. En nær Hvítur að stilla upp bara og Sko drottning H5 Hún bara bíður. Það er að leika H6 og drepið og leika svo G6 en þá kemur reyndar H7 og hann að C3 fer í burtu þarna einhverjum tímapunkti. Svo þetta var svona línna. Þetta er stór hættulegt, þannig að Örlygur tekur svo mikið tíma. Það þarf að finna út hvernig hann ætlar að svara þessu. Ég er ekki vissum að sé mig gott svar, sko. Nei, G6 þetta er 4 eins og Birkir benti á það, er góður leikur. Gæti verið Þetta er ekki alveg einfalt. mikilvægt hérna fyrir Hilmi, hann kemur sér í baráttuna. Þetta er ekki einfalt að eiga við, hrókur H3. nei. Örlygur komin í hvað, 38 Já, sekúndur? komin í Já, brekku þið sko. sjáu bara að hann er búinn að hugsa í tæpa mínútu Já. þetta. Já. Þetta er áhyggjuefni. Menninni vinn ekki vel saman hjá honum. Alls Upp á vörðina. Hann finnur ekki leik. Nei. En nú þarf Annað að kom leikur, annað kom leikur. að koma leikur. Ég held að hann dreipa á C4 í það verið. Við höfum þetta að leika okkur D2. Já, já. Það kom, býtum við, það eru að missa sambandi hérna, vonandi ekki. Það væri óskandi ef svo var ekki, en Förum bara, skiptum yfir á að fá myndavélina bara á borðið beint. Þar sjáum við að Hrókurinn kom inn á D2, hann fórnaði manninu hérna á C4. Hann lék G6 í einhverju stöðu. Þannig að drottningi komst ekki á H5. Þannig að hann Örlygur er að reyna að fá mótspil. Sjö. það er signalið bara. Svo hafði rofnað sambandið við borðið, en við erum bara að fylgja með þessu svona. Og hann að sjá þetta, já. Þetta nú við. Það er eins og svartur hafi fórnað manni. Já, hann fórnaði þessu manni. Og býður Hvítur uppskipti, eðlilega. Hvítar er með 2 riddara, svartar með 1 biskup. Annað er svona, verðist vera nokkuð jafnt. Stóra spurningin er bara hvort það er þessi hrókur sem er komin inn á hvítustöðuna, hvort það geti valdið ykkur usla. Já. Drottning D, Taka hún í F4 peð hann, nærinu peð tilbaka. það er mest í snúkarinn sko. Vart peð á D4 með eitthvað. Er ekki, jú, er ekki. Það er svart peð á D4. Já, þetta er Þetta er einhverja allt 2. gerst í þessu. Þetta er allt gerst, hann er svona að reyna að ná samhafni mannana, hann Hilmir. Hann er riddarinn hans onni, hann hikar aðeins, hann gæti sett hann mögulega inn á C7 og svo peðu E6 og hann fyrir tilbaka bara. Býttu nú við, já, hann leppar á línunni, hann tekur riddarinn, hann er onni á D8. Kongur G8, Nú er kongur G7 segja. Hilmir allt í henni komið með, það fyrir ekki Örlygur með frípeð á silunni, hann er samt mann undir. 10 sekundur. Já, Vá. Er Serðu á tíman, Leifur, strákar? 0-0 eitthvað hjá. Úsh, Þeir eru báðir undir þetta er 10. bara súper tímara. Í og við 10. Nú að treysta á þetta frípeð, en er það nóg? Það er stóra spenningin. Það er búin að verða stóð undir Já, það. þetta er bara að rúlla allt saman áfram. Já, svartur Svartur er hrókjundir, og hrókundir. já, með hættur er frípeð. 2 hættur er frípeð, samfélgjandi. Og C2. Það er með 2 samt Já, fyrir það eru nefnilega 2 sko. Það eru 2 sko, Vá. það eru komin helvið á. Vá, hann má velja. Gjörðu svo vel, þú mátt velja, vinur. Hrókur, hrókur honni, kannski hrókur. Er ekki báðir hrókundir honni, eða? Já, B4, tekur- Þetta er skemmtilegt. Leiðin til lífsins. Jú, ég hrókur B4. B4, Já, hann tekur þetta er hvort sem er unni, sko. Það gæti dög, já, hann er með þessi mörg, hann er með 4 Já, samstæð. þetta Já, er þetta var vel. Sigur maður! Hann er ótrúlega. svakalega segur. Það er svona Örlygur og Jóhannsson. klassískur Örlygur sigur í Já. köðlunum, í tímaraki, hann gefur sig ekki. Nei, Þetta er bara það sem að, ég hef oft lent í þessu, þess vegna bara nefndi ég Örlygur á Já. hann. einmitt. Hann er svo segur, það er ótrúlegt. Já. En hann er líka komið 2300 stigar. Já, hann er bara búinn að vinna, þetta er bara, kannski segur, kannski, hérna,
í aðra við að vera hérna vannveringa sé alltaf segur þegar menn Já, er svona góður hann er svo segur, hann er svo segur sko. já. Leynir á sér, já, hann er góður sko. Það leynir á sér sko. Herru, hvernig þá staðan eftir 7 umferðir? Herri, já, sko vona að það sé búið að Já, þetta er örugglega verið að uppfara fyrir okkur as we speak, svo við slepptum á þess. Herri, efstur, það kemur ekki ávart að það. Nei, Það er 7-7. það er 7-7, já. Annarsætið er Örn Leó, 5 vinningar. 3-4 sætið, Helgi Ás Gretarsson og Björn Þorfinsson, Já. 4,5. Já, Þetta var slæmt fyrir Hilmi sem er með 3 vinninga í 8. sæti. Já, sjáum að hann situr þarna eftir álútur, Já. trúir ekki... Dagur og Bragi eru svona næstu menn inn og Gauti Páll. já. Já, Þannig að, já ennþá hvað, 8, 9, 10, 11, 4 fyrir eftir. já, það er nóg eftir. Það er nóg eftir, getur ímyndið gæst. Já. Hvað er komin pása hjá þeim? Nei, menn haldur ótrúður áfram. Já, mér Það er sýnist ekki á Tínast úr. salnum reyndur. Nei, það er ekki á fyrsta pása sko, en hérna. Mér sýnist Hilmir alltaf nú bara að vera hérna í kvöld. Já, það fegur sér. Já. hann er sopnaðar, hann Hilmir. Já. Þetta brauta. Ekki ánægð með þetta. Nei, sýnist hann ekki að vera sáttur svona í hljótu bræði. Nei, hann er hann. Hann er farin að tala um að þeir Getum við kíkt á einhverju skákir á meðan við... Það væri gaman. Það er gaman að... Já, við erum að, Já, þrjómsdötu er aldrei lítið, sko. við erum að hægir úr sjöndaförni. Já, Já. kannski náum við að kíkja á hérna, hvað vil ég? Hvernig var Vignir á móti Braga? Já, til dæmis. Já, þetta var Vignir Bragi. Stórmeistararnir að tefla saman. Veitum við, já, það er best kannski að gera þetta í Já. gegnum hérna Leeds-jessi þá. Gætu við fengið, já, Leeds-jess, lukkið okkar, þar er Vignir með kvitt, 1-4 síkilega vörn. Já. Og Bragi fyrir í hérna Nættorvin Taldi nætt og og við förum í kemur A3. Vignivatnar.is aðbreið, minnum á síðan Vignivatnar.is þar sem við getum áskipt og lært allt um þessa línu. Og hver er pælingin bak við A3? Þetta er bara svona biðleikur. Flesti leika hérna E5 Já, og þá er svona eru skemmtilega línu sem að Vigni mæli með. En Bragi fer hérna í G6 sem að skiptir þá eiginlega yfir í aðbreið en sem gerir að A3 eitthvað gagn eða? Dregan. uppstilling. Þetta er svona Dragendorf, Já, já. oft kallað. Það sem við erum í rauninu, já, með Dregan með þessa auka leiki hérna, A3 og A6 og Já. Vigni fer nú alveg yfir þetta líka á síðunni. Ég veit ekki alltaf endaði sér bara svona óverandi mát í 25 leikjum, sko. Það er spurning hvort, já, hljóðum að ná þeirra skakbisku hérna 2 og Vigni er að tefla þetta mjög hratt, sjá tíman hérna. Já. Já, hann er að fara að leika Næstu 4 þrjár og 5 mínútur. þá. F4 og F5 fyrir sók. Já, ok. Íður kaup hérna sem Bragi tekur. Og verður eiginlega að taka, eða það er að segja hann hótaði náttúrulega B5 Já, já. og það tekur Já. eftir sko. B4, verður B5. Það hlýtur nú að vera samt svona nokkur nefnir bara jafnvægi svona. Já, það ekki, eitthvað. eða? Jú. Ég Já. sé að aðeins betra Ég myndi að svartan. svartu sem aðeins betra. Já. Hvað heimild? Hvað heimild það? Hvað heimild þurru? Ok, Þannig að þetta virðist að verið mögulega bara eitthvað svona, býtuna við. það tekur á D3 og hún er á C4. Hæ? Hann vann Hvernig þessu fyrir skák. hann að vinna þetta? Hvernig vann maður skákina? Hérna Bragi bara, Peði yfir? nei, það er Það er bara já, Nei, Jan. þetta þetta er já. sorry, já. Og hvítur er alltaf... En ok, ég meina hrókur B7, tekið hrókur E7. Kókur í Já, þessi er leiðilegur. Og Og þungur kóngurinn hnífur. stendur ekkert Já, ok, það sérstaklega er lengur kókur hás, G5 eftir og fyrir hann undir A-piðið. Já, Já. næsir auka P hérna og Já, þetta er... já, við sjáum að Úrvinnslan Já, eftir hvað leikurinn. þetta er. Professional. Já, kóngur kvíts já. stendur vel til að hérna steyðja við BP-ið. Já, þetta er... Kemst hérna, já, endanum kemst hann að stað. Hann kann þetta. Já, þetta Já. kemst alltaf stað og Já, Vigni þetta- vann endaþablið. Maður var svona að vona að Vigni væri ekki í svona miklu stuði, svona upp á stemminguna og Já, já, spennuna. en það getur allt gæst. Já, Hann má já, ekki já. byrja vel og snemma, sko. Nei. Svo förum Hann við... er svo íslenska handbóltanarslið, hann má ekki toppa snemma. Sko. Nei, svo förum við nefnilega í úrslitakefnina, fór, sko. sko. Þar má ekkert klikka, sko. Nei. Og ef allt hefur gengið á vel og vinnur allar ekki í reylinum og svo tapar þau fyrir Mhm. krótum í millirili, sko.
þá getur allt farið í mínus. Já, þá byrja næstu ferð. Herðu, já, menn eru svona gera þessu klára. Eru þið með einhverja aðlaðandi skák fyrir mig? Bjössi Vignir, já, það er bara komið. Það er alltaf svo skák. Já, við erum að fylgjast með henni. Ef hún er í boði. Ef hún er í boði. Við skulum sjá hvort hún gangi. Annars nenni ég, þú veist. Annars erum við með hérna, Helgi Ás og Dagur eru báðir í baráttunni. Já. Það Það nennir enginn að horfa að Bjössi. Já, ég meina Helgi í 3. og Dagur í 5. Já. Bjössi Þorfinns, já, hann er í 4. Hann má eiginlega ekki tapa heldur. Nei, ég er náttúrulega mjög, ef hún virkar svo skák, Já, sjáum hvort að hérna Mikið væri það nú gaman. Tæknin verður vinnur okkar í þessari skák. Þeir eru nú ekki komin á stað, mér skilst að það þurfti að endur þessa skákstjórntöluna, þannig að það er svona smá byggð, en er menn ekki svona Þetta sjáum við að það er verið að tylla sér? súma á þessa menn. Jú. Bjössi veit það, hann þjálfaði hennar mann, eða hennar dreng, í mörg ár. Er búin að henda þeim á 7. bara? Þessi píramidin. Má vera Ég er nú þess Sjáum við samt Vigni. Vigni er hún alltaf kokki. Það þarf að slökka þeim Ég var akkurat að horfa á Bjössa og mér fannst það vera svolítið eins og lamp á leiðinni, vitandi hvert það er að fara. Og það vita það allir, það er að fara að gerast þetta. Herri, spurningin Það er svona hálf kindarlegur. Vonandi voru þið klókir og fóru á 7. borðið. Sjá hvað er að gerast hér. Er þetta nokkuð? Nei, Þetta er sem þjóðin vill, sko. Sko, það möguleiki, þeir eru á 7. bara, sko, þannig að En heldur að Vigni verði ekki steinhissa þegar að sjá píramindin hann var að besa það? hann er reyna kók. Fylgjast með byrjun hérna og finnum svo skákina. Já, Já, það væri heppilegt að ná þessari. ef þeir eru síðan á 7. borði. Það væri bara Fjögur verða gaman. Rán í Ólafi. Já, Það verður svona að vera vola gaman hér. já, Já, Vú er að tylla sér. kom með Gauti kaldan, líka. sé að Vúar byrjar að drekka. Þeir eru búin að koma sér fyrir. Já, er einhverju brotnir þarna? Sér einhverju að brotna það? Fyrsta spana. Ok, Daniel 4, ok. Ef við fáum að Ok. zooma aðeins inn á Býtu, já. Já, sjá hvað gerist hérna, þetta er eitthvað, inn á Vigni þarna. Æðislegt að ná. gæti verið þetta Svo hér, málið. hvort þetta sé rými ekki við það sem við sjáum á borðinu. Þetta er bara þetta svakalega hratt. Þetta er- Yes! Ok, við Og erum með vitlaust. Já! We are live. Við erum með vitlaust nöfn en rétta skák. Málið var sérst að við víksluðum að þau borðið sem þið voru á er ekki virka, þannig að Daði setti það í raun á borð sem virkar. Af því að það var klókur það. Á, Það er klókur, þannig að við erum með Smiður. rönguna en rétta skák. Já, Björn Pabbi Þórðarsson hvítt og Kemur hérna E5. Vigni Vatnar svart. Já, Þannig að við leiðum hjá okkur að Gauti og Ingvar Hús og aðlegast Já, með þetta er nöfni ekki, sinn hann Svarar, já, Björns er að hugsa þetta er E5. með fulli vinningu þá erum við ekki að fylgjast með það, sko. Svartur er að fara að leggja E4 ef hann getur fengið að leggja aftur. Úff, Já, það væri svona áksleikur. það væri óskandi. Myndi þá fá hann að skemmtana gaffal. Hann er svolítið hugsi yfir þessum E5 leik. Hann drepur á með riddara. Með rittara og dróknindrepur. Hvað kemur svo? Come on, Bjössi. Núna eftir DF með Já. svartu með mjög svona klassískastu Eriksson hafi bara verið með góða Ekki segja mér og náðuleika í F5. Ekki segja þetta. Einhver A5, já. Er þetta ekki bara eldhúsborðið að Bjössa þarna? Þetta er lítið betra á hérna, svartan Já, frábært. en Já, við erum alveg að tala með tabli sko, þetta er allir góðu. Drottning C7 kemur, já. Að sjá tíman hjá Vigni hérna. Hann er ekkert mikið að stressa sig á tímanum, sko. Nei. Hann er bara á yngremetinu. það er bara að sé þetta bara allt Er ekki áður. Björns Sko. að Það fara að er leggja vel biskup stúdera. F3 eða hvað ætlar Björns að fara að gera? Við skulum F3, tökum við fyrst og svo D5 eða tökum við, eða leikum við D5. Já. Við ítryggum að þetta er ekki rétt nöfn en hérna, já, svona smá hrókering hjá okkur í þessar umferð. Vigni er með svörtu gallana og Bjössi með hvítu. Já. Það er einhvernig 3. Svona gæla við eitthvað svona pota út af BSSP bara en D5, já. DF-in tekur bara C4 reytin af þessu rittara sem kannski Björn var að Já. gæla eitthvað Já, við. kemur biskup F3.
Vignir las hennar píramíta eins og opna bók, líklega. Já, þetta er... Þú spurning hvort það Vignir lengur í dreif 4 eða hvað gera hann, er þetta D7? Riddari E5 kemur. Já, Ronny... Ha? Nei, það er Ronny að D2, hvað er hann að gera? Riddari E5 Hann kemur. drepur bara. Riddari E5. F6 og... Riddari E5. Hvað er Björn að gera? Þetta var Kvatisja Björni að tapa manni Björn Þorfinnsson. og er komin í smá Það vandræði. er laser Í á mótinu. hrókin, það er laser. Björn Þorfinnsson. Já, leikur bara Riddari Já. F6 og skákinu búinn. Og þetta- Vignir, Erum við með kamera á þessu? eina ástæð fyrir því að Vignir hikkaði var bara svona, ég var bara að sjá hann tapa manni, af hverju gerði hann það? Af hverju er Vignir svona góð? Double checkaði. Þetta var svona trikk. Já, þetta var svona... Já, þetta var hans skjámsatryggs. Já, Hann léti þess að vera að blöffa peðin, sko. Já, Björn sá ekki fallið þetta, sko. Þetta var svona... Þetta er svona lögutarsæðingar. Þetta er svona kongur F7. Þetta tala um að þetta sé svona kongur F7, riddari F6 og biskup að... Já, það var alveg... Þetta var eiginlega ekki náðu skemmtilegt, sko. Björn Þorfinnsson. Já, Já, Það var að gefa þetta. Tjaldið. Já, Skammast þetta þig, var Björn. eiginlega- Skammast þig, Björn. Æ, æ. Er hann búinn að gefa? Já, hann er búinn að gefa. Já, já. Hugsaðir. Þá getur Sjá helg og dag, er það hægt? Farið helg og dag, við eigum að hafa þá hér. Sjáum til. Fáum alltaf í mynd og henni er þér, drottningunum Já. 6, stemmir það ekki við borðið, strákar? Jú, ég síðast það, jú. Dagur er búinn að fórna peri. Hér er allt rétt. Dagur er búinn að Helvítur eru komin stutt. Við erum í 13. leik og menn bara í tímar ekki. Já, náttúrulega Helgi Ás tekur sér alltaf svona 3 mínútur í fyrstu 10 leikina, sko. Nú sjáum við Já, náttúrulega rétt hjá þér. sjáum dróndur upp í D5, hann getur komið kannski riddari dreipar F2, kongur dreipar F3 og drónning C2 og biskupin er B2. Þannig að það má ekki taka að vera leika F3, já. Leikur F3, svartur er svolítið að... Já, Hvað kemur það? setja svolítið hérna Núna er hann að liðskipanna hóta á D5 í eða? miðuna Já, en... það er D5, sko. Það er spurning hvort það leikur, já, þetta er ekki alveg svona... Nei, það er aðeins að... Þetta er mjög óþægildur Helga. Það er aðeins að hugsa... Já, Helgi þarf að klára liðskipin, en hann er samt komin peði yfir og mögulega tveimur. Sko, riddari C, hann kemur dróndur upp í D5 og drónning C2, kannski. Aha, tók hann D5? Nei, Það tók ekki að D5, eða hvað, hann er ekki búinn að leika. nei, Helgi er að hugsa. Spurningin er þessi, dróndur upp í D5, drónning C2. Já, hann leikur B4. Já. Nú hann verður að hörfa. Við sjáum handaband Handshake. á borðinu Þeir eru hliðina komin og styttra heldur en aðrir, sko. Já, heldur Það er betur. að hugsa svolítið í byrjunum. Á hún að drepa hann á D5 með það? Eða Já. biskup D3? Nei, þá kemur dróttur upp í getur, áskil. Ég myndi heldur bara drepa á D5, sko. Það kemur kannski róku D8. En bara kongur F2. Já. Ég hvernig var Hilmir að tefla hana? Nei, hann hefur þetta bara solid, sko. Já, biskup D3 núna næst. Já, hann er með biskupparið og riddarinn er fyrir biskupnum og Þetta er stakt peð sem að Það var kannski Stefán bara Bergsson og treystir á að Hilmir. Það taka. spáði ég að Hilmir hafa unnið það. Þetta er bara mjög góð stæði á Helga. Biskup D3. Já, hann bara tekur tempo. Já, já. Úf, Hróka hrókur bara næst. F4 Solid, F4, F5, F6. Já, þetta er Þetta er bara, að koma. þetta er alltaf koma á hann, það er í miður, þá voru þetta bara, Hrókur. það er staða, sko. Teflið sér svolítið sjálf. Má hann leika D4 ef hrókar núna? Já, já, má það alveg. Og það er Leikur kannski bara alveg samt- smá óþægilegt. Já, Já, þú samt getur F4 held ég. Getur leikið F4 samt. F4 núna bara. Ef þú getur hrókað D4 og F4, dreipa E3, dróndur bara E3. Er það ekki, já. Helgi gerir það, D4 kemur. Já, Hann leikur okkur í, já, já. Ok. Nei, hvað er ég að segja? Já, ok. það er kannski hægt að drepa bara E3. Dagur eigir svona smá möguleika kannski svona út frá þessu tíma hjá Helga, eða ekki? Ekkert mikið meira Já, að hafa. herri, hann á 10 sekúndur. já. Þetta er náttúrulega, F4 núna. það getur allt gerst með þessa tíma á notkun. Þetta er mikilvæg ef hann skáking, bara, finnur, jú, Helgi er í þriða sæti, Dagur í 5. sko. Úff. Dagur þyrfti helst að ná ykkur hérna. Má alltaf ekki tapa. Bragi, Gauti Páll, Hilmir kannski lúra, ef Hilmir hefur unnið mátti Stefáni Bergsinni, þá var hann svona komin í færi aftur, ekki alveg út úr myndinni. Hrókur F2, pælingin. Hann ætlar að drepa D4 með peði næst. Já, hótaði því, Og valda drottninguna. Þingar hann í kaupin. Ok, 13 seg, 23 seg. Riddar F. Já, hann lítur að leika, ég held að myndi Lítur leika ekki þetta eftir. Þetta verðist nú að vera ansi gleðisnött núna fyrir svartan. Peð undir og Já, hvítum parið. biskupparið og... Og Þetta er nú ekki alveg búið, sant? ekkert alveg búið en svona kannski betra Og kaffara riddar já, betra á drottningun einu upp á eitthvað trikk, kannski með tíman en Sex, náttúrulega 5. Dagur líka tímar ekki.
Já, hann er komið bara með verri tíman dag, hann bara, Já. Líka A5 virðist að leiki bara á síðustu stundu. E6, stórhættulegt, tekur upp í 4. E7 hjá Helga, komið valda frípeð. Já, hann er farið Bíddu, kall. Já, hann getur gefið þetta. Helgi Ásmaður. Sigmundur Daði ána með þetta maður. Það kom Sigur Helga sem að tryggir hans stöðu heldur betur. Er það ekki eða? Jó. Er hann komin, nei, hvað er að tala um? 7 vinningar? Já, hann er komin í 5,5, já við tölum að 7 getur verið svona. Já, ok, en þetta lítur vel út. Já. Spurningunni fór hjá Ernilega og Birni, þeir voru top 4. Svo velti maður fyrir sig sko ef að Vignir er Vittum komin. við hvað skák er í gangi þarna eða Róbert og Bragi. Já, skiptir ekki öllu með fullu vinningu. Ekkert mikilvæg skák. Mögulega Braga kannski, eða hvað? Já, getum við Bragi fengið hann er... Já, var þetta Bragi? Já, Bragi er í... Erum við með hana? Sjá. Annars fá hana bara í mynd. Já, við erum að reyna, hann er að Þannig er þetta. svona zooma inn á hana. Já, sjá hana tökka. Já, töframaður á tökkunum. Takka töframaðurinn. Finnum við, hver er með hvað? Robbi með hvítt eða ekki? Bragi með svart. Og Bragi er fullt Skiptamaður. af PM yfir. Og skipta maður ekki. Já, Nei, sorry, ég er að Hann bella. er bara PM, Þetta er- 1, 4, hann er 2 PM yfir. 2 PM yfir. Þarna erum við- Leppa biskupið, það er þetta mjög hættulegt. Já, Robbi þarf að passa sig. Kongur F7. Kóngur Nei, til þá Ís. kemur, jú, það er alltaf lægir bara. Hann leikur B5. Já, þetta er. Það var að kaupa Hann þetta nær aftur ekki- auðun hjá Braga. hann nær ekki Og væri PM. þá mikilvæg Já, sigur fyrir já. Braga. Nú ætlar hann bara að fara að sækja á kóngspeðin. Já, Og til annað fransíkja. Rittari D5 fylleikur. Byggðleikinn núna bara ekki. Það er B6. Nú Já, skrítið. kongur F5. Bara að passa tíman. já, þetta er. Þetta Nokkuð tæknilega góð sigur sigur. fyrir Braga. Þetta er. Og hann er stórmestari og ætti að klára þetta. Til dæmis Rittari D7 C5. Bara í þessu peði bara. Sem að gerist bara. Þegar Robby mætti hérna í dag og segi, ert þú arbiter eða? Hann bara, svo gleymið maður því að hann er hörku skákmaður líka, sko. Hörku Hann vann, skákmaður. Já, já. held ég, allavega eitt fyrir ekki allavega eitt af hérna þessum mótum á leikkákmótarinn og þau voru öll gróthörð, sko. Er það ekki? Jú, jú. Allt ég þurr. Ég þurr. Já, þetta er. Já, Já. Robby getur, Kongur F2 og. já, kongur F2, B2, það Svo vinnur getur allt. hann bara með hitt líka. Já, þetta er sem. Ha? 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 Já, ok. Nei, það er allir góð. Já, ég er bara að grínast. Ok, þá var þetta Já, búið. að búið, Þetta er búið. sletta kvöldunum hérna inn á og Hvernig er staðan? bara málana. Sko, það er gaman. Þriðja síðustu umfyrir að fara í gang? Já, það er bara 3 eftir. Já. Erum við, Fyrir the final four. gott er ennþá 4 úrslit á Celsius, þetta er alltaf að koma. Daði Ómar sveittur að stimpla úrslitin. Já. Hérna, Leifur, Já. sláðu inn fyrir mig chess results hérna. Það er sér sett stöðinu upp. Hægur leikur. Og þó. Ég ætla enda bara, já. Leifur það ekki sitt hjá I'll take it from here. Sjá. Leikkákvörslamót. Best ekki kefi. Það er komin hérna stað. Við erum að vinna í því að fá þetta bara á skjáin frekar en ég sé alltaf að lesa þetta. Já. Ég ætla samt að lesa þá til það kemur á skjáin. Vignir ætlar ekki að missa niður einn einasta punkt hérna. Hann er með 8-8. Nei, hann er ekkert að fýblast hérna í dag. Það var engin fíblaskapur. Hann býður öllum hátíðlega í heimsókn og Velkomin, Drepp. velkomin í mitt mót. Örleo standa sér framfæla. Örleo, maður. 6 vinninga í öðru sæti. Er hann með Dark Horse í dag? Ég myndi ekki. Eða er það kannski bara vannvirðing að kalla hann?
Við skulum sjá. Hinn myrka hest. Topp 4 koma. Já. Mun Vignir velja Örlygu? Já, nei, sko. Nei, ég held að sé, eins og Ingvar segir, hann síðast þegar hún velur líklega. En sko Bragi og Bjössi, það er gaman að fá Helgi Ási Armageddon þriðja það. og eins og staðin núna, ef mótum myndi stoppa núna, stoppakant, þá er Bragi og Bjössi Armageddon. Bræðraslagur. Það væri ansi skemmtilegt. En eiga þeir ekki eftir að tefla bræðinir? Jú, ég held það. Þeir tefla ekki lokaumferðinni, það náttúrulega má ekki. Samkvæmt svona, já, ströngustu reglum. Nú? Já, menn vil ekki að menn séu fjölskyldu meðlimir geti haft áhrif á úrslit í lokaumferðinni. Já, stiltir þið þannig upp? Já. Ok. Kannski var ég heppinn, ég veit það ekki. Þess að kúlu voru misheitaði það sem með í gerkvöldi. Já, ok, greinni. Nei, kannski dróðu bara svo, fuck, ég glemdi að... það slapp þetta ekki. Nei, þetta var alltaf einhvern tról, segjum það. Ok, hver er þið séns, Ingvar? Herru, ég menna, ok, Vignir kominn, Örlygu heitur. Hver er öryggir? Vignir öryggur? Örlygu var svona nánast öryggur. Já. Það er ekki mikið. Helgi Ás stendur vel, Bragi Björns, ég meina, svo eru bara 3 með 4 vinninga. Já, þetta er Sigurbjörn, Stefán, Ingvar og Róbert, takk fyrir komuna. Þetta eru hinir sem að eru. Hver á Hilmir eftir? Er þetta að sjá það? Já, Hilmir ef ég... Hann á 4 vinninga Sjá það hérna á skjánum. Hann á eftir Helga Ás, Gauta, Pál og Ingvar. Hann á... Já, hann á nefnilega, ef hann tekur Helga. Þá á hann auðvitað prógram. Svona á pappír. Segi ég 2 þægilegir, þessi gaur myndi pakka mér saman sko, en fyrir þetta level. Það eru 9. umferðstrákar. Já, vel eitthvað skák eða? Bragi og Bjössi! Nei! Jú. Ok, það er Átóm, mest Átóm sem ég séð. Bjössi. Þarna eru strákarnir í 4. og 5. seti. Þetta er nánast úrslitaskák. Hann skilur hann eftir, sá sem tapar þessari skák, hann er eiginlega búinn. Herðu, þetta er undir aldan. En heldur þið sé að fara að semja það? En eru að fara að semja það? Þið gætu samið og sagt, næstu 2 umferðir á þér. Ég get ekki saman. Það er svolítið áhægt að þá getur 2 náð þeim og bara báðu dottu út. Sjáum til, sjáum til. Skákinni fann að stað. Þetta er komið að stað. Bragi hvítt, drottningabrað. Drepi, nei, ok. Ég ætlaði að giska rittari Bedesi og Björns en hann leikur biskup Esju. Ég held að hann hafi rugglast aðeins, ok. Hann telti þetta... Biskup F5, já. Telti þetta í netinu daginn. Leik þá, hrókaði og leik rittari, já, H6. Þetta er líkilskák, sko. Hann hrókaði og leik rittari E8 hann Bjössi og gekk ágætlega. Hann móti gumma, já, alveg rétt. Hæ? Nei, heyrðu. Jú, ég vissi það! Ég vissi að þið gerði það! Ég vissi að þið gerði það! Oj, burt með ykkur, út! Þetta er dirty. Já, það er barinn núna, það er barinn. Þetta kemur í andlitið á þessu okkar. Já, þetta var komið andlaður. Já, ég held ekki lengur með ykkur strákar. Þetta er soft, þetta er Við soft. förum í Vigni og Örlygu, sjáum hvernig Örlygu reiðir af á móti Vigni og hvort að Vigni haldi fullu húsi, það er ekki málið bara. Segir ekki engin annars bróður í leik? Jú, greinilega. Herðu, þetta eru vonbrigði. Sjáu þið rittaðir bara í F5. Býttu nú við. Drottning Drottninga þá að 4. því skák. Já! Það er kveikt á öllu. Það er Örlygu með kveikt, Örlygu lætur ekki plata sig. Þetta er fyrst og annars þetta mætast þinn. Já, þetta er mögulega smá preview á innvíu eftir, þannig að, já. Já, hvernig Vignir er kannski aðeins að svona skanna hvað byrjun Vignir er hérna Örlygu og Vilur á mótunum. Þetta er skipt mála eftir. Nú er hún í E5. Já, verður annarkvæmt að taka eða leika biskup A4, líklega bakkar biskupinn. Leikur biskup A4, já. Halda Já, ég parinu. er að segja það, sko. Já. Nú er smá svona maus að halda. Þú að taka ákvörðun hvað hann gerir. Já, B3 eða? þarf hann að bakka með drottninguna. Nei, B3 B3 er svolítið D4. spunnilegur. Getur hann að drepa leiki B4. Það leikur drottning G4, já. Það kemur óvart. Gæti, býtum við, Þetta er óþægilegt maður. Já, hann getur alltaf tekið á C6, já, ok. Ef svart reynir að hérna ná drottningunni svona taka hana af fjórðurreitaröð með H5, það getur hvíti getur alltaf tekið á C6, sko. Já. Leika hann ekki H5, hann er ekki búinn að leika. Nei, það er ásvörtum. Nei, hann er ekki svo, Örlygu og, já, á til að lenda í smá tímar ekki. Já, sem er mjög sniðið á mútið Vigni. Man er langar að leika H5 í þessu. Já, ég held að sé alltaf að með að leik
svona regardless sko. Örn, leiktu. Ég meina Háfinn tekið á CSS bara að taka einn peðjöfn og fá F-ur rétti fyrir riddarann og kannski aðmáli hvort að við náum að hróka með góðu eða koma kongum í skjól. Nei, riddari F5. Riddari F5, Er hann ekki fínn eða? Hann er að hugsa að ná peðinu bara sem fyrst tilbaka sko, taka á E3 og C5. Spurning hvað biskupin gerir, já, dreipur þetta, já. B4, reyna að hanga Nei, ég held peðinu. með Vigni, ég veit ekki hvað að segja það. Bró! Hann er svo góður! Já, getur þetta stungið inn í riddari breiða 3, það veit, sko. Já. En það Hann gerir það. Það veikir kannski svolítið F7-réttin ef hvítur fyrir að stuttráka og... Já, hann hörvar, setur á F5 peði. Þetta er brekka. Drottningi fyrir vantilega á... Já, 4 kannski fyrir að Gunnar 3. Já, ég veit ekki. Drottninga 4. Þannig G3 kannski öruggari, já. Heldur þarna press og Press og G7. G7, já. Hann á alltaf að hyrða þetta peð, sko. Hér kemur nú F6 til greina, það ekki? Jó, eða F5 bara. Já, F5. Loka þessu bara. Já, Já, ég veit, það er svo sem kemur F6, já, F6, jú, F6. bæði komið til greina. F6 myndi setja press og F5 peðið eila, þinga. F6, Eitur fyrir F6 startið byggja G3. Akkurat. Svartu fær sterkt miðbor en er peð undir. Ég ætla að segja, en F6 er bara fínt fyrir hvítan. En af hverju ekki bara G6, Hann er biskup ekki G7 í róliheitinum og taka þetta peð? Er Jó, eitthvað? já, það er Kemur líka til greina, þá kemur riddari Hann kemur riddari G2, G2, riddari F3. F3, sko. Já. Og þá ertu komin í H4 áfram, þannig... En þetta er alveg tveggja úrslit skák, sko. Nei, nema Örló er Já, times ticking, sko. Það er klukkan á erfi. F6 er kannski leikurinn, það leikur G6, já. Herru, við erum að sjá þetta Leifur er með alveg. þetta, Leifur Þetta er að raungerast! Það er að reyngerast. Leifur er með það. Leifur er með þetta, sko. Ok. Svartur þarf nú að fara að huga Já, einhverju það kemur mótspili. þessi F6, já, þetta er dreipið allt saman og... Svo leikur bara, já, kongur D7. Ok. Hvernig er þessi stað? Svartur leikur ekkert um hann í Já. F5. Svörstum hlýtur að líða allt í Svartur er lægi. peð undir en hvítar er með 2 tvípeð, Já. sko. Og 2 Áttum okkur á því. stök peð. Stakt tvípeð. Þannig að reynir núna að svona vinna sig áfram í hérna í einhverju mótspili á Drottningaveng. Vigni er alltaf bara órættur B8. A4, hann ætlar að leika B5. Hann er sáttur við aðdreipu B4 því þá losnar það 1 tvípeð. Já, Riddari B3 vantarlega fyrir C2, ok. Hvort takk ég hvítu eða svörtu? Þetta er þetta mjög góð spurning. já, þetta er ekki alveg einfalt. Ég held að sé auðvitað að tefna svartan Já. í hraðskák, sko. Og 15 sek. Riddarinn H6. léleg, H5 kongur Já, E6, já. rúkan eitthvað yfir. Virkja rókana, hvað? Að því sögðu hvítur er svona alveg að vera tilbúin að fara að leika B... Já. Leiðanleika B5 þá veikar að C5 peði, ég veit það ekki. Eða ekki að kasta bara dýnumisku jafnvægi á þetta. Ég ætla bara að segja að Örló, hann er segur. En sjáu þið tíman, sko, Vignir er alltaf með eina hálfa Hann leynir á þessu en Örló. Og hætti sér í bjóri. Herðu, en hérna ef ég yrði að veðja, þá náttúrulega þessar 15 sekundur, Kemur eina 4, sjáu þið, þetta er svolítið sniðuleikur. já, Þetta er sniðuleikur. reynir að ná svona svolítið valda hvíturreitunum og blokkera svörturreitina. Kongur D3 stendur alltaf þar. Örlegu hóttar að koma inn núna, hrókur F2. Þetta er óþægilegt, af því að hrókur F1 tekið, tekur á B4, Já, peðan í já, A4. Þetta er nú kannski ekki einfalt. Nei, dýnum Örlög, þarf maður. eina sem að vinnu gegn Erni myndi ég segja er klukkan 9 sekundur. Það er 3, já. Hann er bara svo segur. Það er sem verður að segja ykkur. Já, sjáu þið þennan, þetta er... Já, byrja, hann getur skotin í taka C6, eða hvað? Nei, hann tekið G2. Ég átta mig ekki alveg á þessu, sko. Hann er sann, og núna... Hvað er Það er að leika B5 eða hvað? Hvað er að gerast? Það er svo mikið að peðum honni hjá kvittum, sko. Þótt að sé, hann er Já, alltaf það er bara liðið G3. yfir. Þetta er svolítið merkilegt. Þetta nú eru komin leikir, eða eitthvað að hugsa? Hver er að hugsa? Vignir er Já, Vignir er að hugsa. Ég er að hugsa, já. Þetta höldum við með litla mannin minna. Sem er nú ekkert svo lítill satt, sko. Byrju, hvor er þetta að taka meiri bekka? Það er reyndar, hann er tröllvaxinn Örló, sko. Örn er bara nálast í afbrunum, sko. Hann er svakalegu, sko. Já, ég held með litla mannin minna. Þetta er litla mannum. Ok. Það eru skíturinn, taka C6. Getur leikir hrókur H D1 og alltaf taka D-línuna, bara farin á D6. Já. Það geti vel verið, það væri planið.
Kóngur F3, Hrókur C2, já. Drepi. Hann tekur að B4, tekur að A4. En byrju, hvað er gangið Það núna? jafnt á P-um, strákar. Kóngur B5 núna. B5 blokkering. Og það Býtur í Örli og að Nei, það má ná ekki. fyrsta jafnteflinu. Nei. Þessi kóngur hann hótar engu þar, sko. Eða hvað? Já, hann bara byrjar að blokka P-ið, sko. Það er ekkert að því. Já. Hrókur tekur G3. Já, ok. Býttu nú við. Nei, herðu, hann má þetta ekki. Það má þetta ekki. Úf. Jú, byrju, Kóngur drepur. Nei, Hann ha? mátti ekki drepa C5. Og hrókurinn úr Já, leik. ok, B6. ok. Úsh. Ha? Hann- Ok. Þetta er bara að leysast upp í jafntefli sísnar. Er það ekki? Hann hótar þetta C7. mátti Kóngur ekki leika C7 kóngur must. B6. Skiptir. B6. Skiptir. Vá. Átt ekki ekki B6? Jú. Ha? Já, hann hefur leikið B6 gefið. Já, þetta þýðir að það er menn sem klára að setja kóngan á leikjarferði. Það hefði verið gott sáland fyrir Örn að ná alla punkti. 9-9. Mér fannst það vera náður. Já, hann var nú Ekki? alveg komið með þetta síndist þér. Já, tefli, sko. Það vantar Hann var heslumunni. náttúrulega bara alltaf með miklu verið tíma. Það Já. var það sem tröflaði. Já. Það var það sem að skildi á milli. Og eiginlega þriðja skáking hjá Vigni sem að vinnu bara Já. út af að setja Þetta er svakalega tímapressu. dæmi, sko. Örlu og Sandsegur, sko við taka á honum. Já. Hann má Eru- eiga það segur. Er einhverju skákir í gangi? Herra, það var öllum skákum lokið í þessari umferð. Og fyrir bara að stýttast í að... Og það er tvær eftir. Nú þurfum við Hvernig eiginlega fór ég á Hilmi núna? Om þetta helga árs. þurfum við að vona að sé búið uppfæra lúsli fyrir okkur. Já. Það var mikilvægt skák. Já, sjá hvort að sé eru með... Förum aftur við Björns og Braga-skákina, hún var skemmtileg. Þetta er hafnað. Herri, við skulum fá upp stöðuna. Ég ætla að vera að vinna í því hérna. Sjá hverjir eru að elda hérna. Vignir er svona að sigra þetta svona nokkuð Það er náttúrulega samanandi. rosalegt skor. Hann hýttir að sjá eftir að hafa verið með þetta úrslitafænal dæmið, sko. Hann er bara að Hann væri búinn að vinna þetta. vinna tilbaka stíðin sem fór í súginn hann á Já. heimsættarmótunni í Hraðskák. Já. Örlegu samt ennþá í öðru sæti. Sigur! Hann er Bíddu nú við. sigur. Helgi Ás 5,5. Býttu nú, hvað gerðist Nei, þá? hann vantar úrslit. Nei, það myndi koma Nei, þetta er allt klárt. result missing. Helgi Ás, Það er alveg hann tapað. tapaði fyrir Hilmi. Já, já. Herru, þetta er risavaxið strákar. Bragi og Bjössi eru úti núna. Þeir eru úti strákar. Já, skammist ykkar. Skammist ykkar. Þetta er það sem gerist. Já, já. Hann er örlegu öðru, Helgi Ás í þriðja. En ég verð að gefa Gautapál það, hann er með 4 vinningar. Já, Vel Dagur gert. Ragnarsson í fjórða. Þetta er þéttur Ég var kannski aðeins að fljótur að segja úti að því að við erum með Armageddon veislu eins og staðan er núna. Það eru 4 með 5 vinningar strákar. Við viljum Hvernig Armageddon. lítur næsta fyrir út? Það eru 2 fyrir eftir. Það er 2 eftir. Næsta umferð er þannig að Ég veist hvað skák ætlum að velja? Björn, móti Róbert, Gauti Pállinn in the game og Hilmi líka, var það ekki? Gauti og Hilmir á fimmtaborðið, Helgi Ás, já, Sigurbjörn er kannski ekki úrslagskák. Þeir Er bræðir ekki- að báðir er það ekki- Örli á eftir. Ég segi Örli og... Örli og bara Örli og Örli Bragi. er nokkuð safe, sko. Já, ok. Er það ekki bara, Er það ekki bara Bjössi? Nei, ég veit það ekki. ég held bara Gauti. Hvað er- Svona, byrjum á því, má sjá, er ekki Já, Gauti hvað og er Hilmir? búið? Hilmir er með 5, Hilmir og, nei, ég held að Gauti var með 5, Gauti með 4, ok. Já, það er engin svona direct encounter, svo ég sletta þess. Já, já, klart. Þannig að spurning hvað við veljum, sko. Eru menn verðast að tilla sér, gera sér klára? Ég hallast að Örli og Bragi, en ég ætla ekki að vera frekur í þetta. Þú þarf að taka bara executive decisions. Ef Örli og Bragi er í boði, þá er ég til í það. Já, ég held að það sé borð sem hefur verið að valda okkur vandræðum, við skulum Nei. tjekka á því. Það vill enginn sjá það, sko. Það vil enginn, byrju, Örli og D4, passa það, stemmið það við? Nei, það passar ekki. Það eru komin einhver leikir að borðið hjá Örni. Ok, þá skulum við færa okkur yfir í, Ef við sjá Vigni Pakkastæpa Berg saman, nei, förum bara í, nei, Dagur er lát, nei, Dagurinni, Ingvar út Dagur, bara, við séum Já. eitthvað sem er í barátunni, sko, Já, hann er með já. svartar, Dagur, hann er með 5 minningar, það eru 4 með 5 minningar, strákar. Það er rosalega barátta, mér sýnist eiginlega óverandi innvíð Já, top 4. það er geðvikt. Já. Af því að ef einhver er að klikka hana þá, já, kemur Gauti, já, ég skal ekki um að segja. Já, Gauti og Hilmir er líka skák, sko. Þeir eru báðir ennþá í séns. Gauti Já, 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 rétt. Gauti og Hilmir á skák líka. fræðilegum séns. Já, Þessi kannski svolítið þurr. já, það er líklegt. Já, þetta er svona eitthvað svona frekar. Ef við kíkja á Gauti og Hilmir. Ekki að Gauta. Já. Sýstum hérna,
ætti þetta að ganga vonandi, já. Gauti, þetta Þetta er aksjón. skemmtilegt. aðeins meiri hressleiki Allir hérna. eru að tala saman, sko, langkrókering og... Gauti búinn að fórna peði og svona. Sjáu ég þetta, Riddarhjörður D4 og eftirbyrði F5. Aha, hann fórna ekki peði, hann tapaði on the spot núna. Riddarhjörður D4, mögulega taktík sem að... Þeir áttum okkur á því að Hilmir á pappír núna Gauti og svo Yngvar næstu. Já, Gæti komast áfram. Já. Búið með erfasta prógramið í rauninni. Eftir breið 5 leikurinn. Biskup C5. Já, úff. Skemmtilegu millileikur. Það býður nú hægir. Já, svo núna er B2. Ég má ekki sem taka F. Já, en er þetta ekki, býður ekkert upp á hættu? B4 eitthvað? Já, Rókur C1, já, eftirbyrði Ok. F5. Hann tekur á E5 fyrst. já. Svo kemur Biskup D4 skák í einhverju afbröðum. Já, hann verður að halda á valda hróknum á C1. Hvert er drottningin? Já, hvað er það? Fyrir á D2. Hér gæti... Bara Biskup D4 og svo bara Biskup C6 og eftir. Jú, er það ekki einfaldast. Og hvernig er... Tveim peðum yfir, vissulega er þetta svolítið þröngt þarna tvípaða Það er alltaf eilínu, gott, en ef þú þú veist. leikur eins og stórmeistari leikur til, Já, tekur meðaliðið. þetta er BWC6. Helvíti solid maður. Ok, en svona riddari A3 og C4 og svona, þetta er Já, ekki búið. þetta er ekki búið, rétt. Þetta er svona svolítið klunnalega þessi P að E4 F5 ef hún er að blokkera þau. Og kongurinn berskjalla. Ef hann er góður í blokkeringu. Já. Taka Kæró, Júkan. Kæra og Júkan. Strákar! Þetta Skemmtilegt trikk sko, ef hann hefði ekki E4 og hann hóta er riddari B5, Rókur C6. Nei, það var valdar C4. Já, Gauti kannski. Nei, við hrókum við C6 og hrókum C1. Og svo er þetta rassu. Já. En það, leið og... Við getum svarað Dranningi með yfir onni á biskups- dílinu og það er mátt í borði líka. Og Biskup C5. Já. Ég er búinn að fórna öllu. Gauti var svona aðeins... Hann átti bara að leika riddara C4 og tefna stöðum. Já, riddari C4, drón D3 eru dobla, eða Já, nei, Blokkera. Þarna leysir hann allt upp. Þetta gengur ekki, sko. Nei. Þetta er bara í... Þetta er veistla fyrir svarta. Já, Þetta er með P, losar típi. Já. En það var Hilmir kannski ekki Freyra- þægilegur leikur fyrir riddaran hann. En Leifur kallaði þetta verið 2-3 meðfyrum, sko. Hilmir er að koma á bak til hann. Já, ég sá hann alltaf. Dránin D3. Ég er með Hann er spurningu. klæddur í svart. Hann er Já. svart í hestum í Hvíti dag. Magnús Carlsen, svart Leifur. Hvernig fer þetta? Sami tími. Hvað er það margar skákir? 12, inn í Ein skák. Ein skák. On the spot. Þú ætti frekar að spyrja hvað er stuðullin Stuðlinn. Já. Á þig. á mig. Og hvað myndir að gefa? Leikar, Rókur D6, já. Svo við D6. Þetta er já, doppla. hann Já, þetta er... Myndið þið Þú að hafa þetta. slýsa einhver á mig á stölum 1000? Nei, líklega ekki. Jú. Þú er nú Já, komin sko. upp í svona 20-25, sko. Það er niður fyrir ekki. Á Karlsson? Já. Og góðan degi. Vel sofinn. Góð degi. Já. Svo Gauti líka svo slæmur á tímanum, sko. Það er hann mun taka Já, 2 mínútur já, eftir já. hann Hilmir. Það er nú er... Já, þetta er svona. Sko. Ef að fara í eitthvað annað eða sjá hvort Já. það sé eitthvað, Þetta er svona sirka búið, sko. sirka, já. Já, hvað erum við með í bóði hérna? Við viljum segja þetta er búið. Helgi á Sigurbjörn kannski, Hvernig er hún í gangi eða? Hvernig er Örn, Leo og Bragi? Já. Erum við með hana? Látum við sjá, Öllu og Bragi. Nei, hún er ekki við. Þannig að förum við Sýnist hún verið jafnvægi. Helgás og Sigurbjörn. Helgás með hvítt. Já, þar nú svona, hann má ekki tapa. Nei. Þá er hann komin í hættu. Hann er bara hálfum vinningi undan pakkanum, sko. Þetta er mikilvægt skák fyrir Helgás. Og hann er peð undir þrókar, er það ekki? Jó, hann er peðendur í augnablikinu. Svarta kóngstaðan, peðastaðan hjá svartum og kóngstaðan reyndar svolítið veik. Nei, ég taldi vitlaust, hann er bara mann undir. Já, hann er mann undir, já. Sigurbjörn er bara mann undir í þessu. Og mér sýnst þér, nei, það er bara hliðina á þeim. Hann er leikjað þessi mann er bara í byrjunni.
Já, við erum bara komin í 22 leiki sko og hann á 5 sekúndur eftir, jæja. Helgi Ás virðist vera að ná Já. sigri og Gulltryggja sig eða? langleiðina. Já. Langleiðina. Ef að 2 af þeim sem voru með 5 minninga vinna, þá þarf hann ennþá að ná úrslitum í lokaumferðinni. Haldið þetta komið í baki að Bjössa á Braga eða? Það gæti gert það. Já. Ef að sjá, Já, það er að frétta annars þar. ef að Gaman kíkja að hans á Myndavelið hann, sjáu þið, þetta var abstrakt. Settu kallar úr fókus og handabandi var í fókus. Já, já. Já. Ingvar Ú Dagur það gangi, 5 sekundur hjá Ingvar Ú. Vá. Er hann ekki í gangi strákar? Jó. Þetta er gríðarlega mikilvæg skák fyrir dag, en hún er bara í jafnvægi. Hvað gerist? Já. Hún er bara í jafnvægi strákar. Þetta var bara steindið þetta öllu sko. Þetta var í aðtefli. Það er besti taflmennsku endrætt með jafntefli. Eina sem að Dagur er vonið sem að heldur í Kóngur í hesju þetta. er tíminn. Það eru 5 sekundur hjá Ingvari og hann er svona að reyna að koma inn með kónginn. Þetta Kóngur þingi aðtefli. G4. Þetta er bara þingi aðtefli hana. Kóngur upp í G3 E4 og svo kóngur aftur að... Já, hann setur á rittarann og svo skákar hann bara með rittaranum. Hann getur aldrei fært kónginn. Jafntefli sem gæti verið dýrkeypt fyrir dag þegar talið upp á kossunum. Já. Getur verið Það leik upp pókanum góða. Þetta er jafntefli. Þá er bara spurning sko hvernig öðrum vegnaði hennar sem að fengu Þetta var jafntefli og Hilmir vann mikið lost fyrir hann. Hvaða skák erum við með hérna? Þetta er Bjössi. Þetta er Bjössi, hann þarf að vinna. Þetta er Bjössi Robbi. Já. Já. Robbi er náttúrulega ekki að keppa neinu nema að vera leiðilegur við Bjössa. Já, sem að er erfitt sko. Ég sýnist nú öllu að Björn sé að tefla til Sigla. sigurs. Já. 4 p.m. 2 Já, Robbi er búinn að vera svolítið og drottning. peðið myndir en þetta er svona smá trikki. Þetta er drottningar þetta tafli á. Já, þetta er drottningarlega sko að lendi ekki ykkur mátlindi með Já, kónginn. nú Jú, er þetta búið, búið, þetta búið. búið. Nú ætti að vera búið. Skák Það getur og- skáka F2 og Já. hann verður að fara þarna, annars er hann hefði hann skipt upp á F3. Það liggur drottning F5, G2. Það er einhverju skákum þarna. Hvað Nei, gerir engin Robbi? skák. Já, búið. Engin skák, kóngurinn fara inn, hótar eða ekki upp drottningu, leppar peðið, Bjössi skákar. Já, skiptur upp drottningum. Já, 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 með já. þess að þetta er kónginn, þannig að Bjössi vinnur, gríðarlega mikilvæg sigur fyrir Björn. Já. Gríðarlega. Hann er hann þá bara orðin einn í fjórðasettinu eða hvað? Herri, ég held að það sé bara korrekt þegar. Svo. Hefur að henda stöðutöflinu upp. Okkur vantar, nei þetta er komið. Stöðutöflinu er komin. Vignir með 10-10. Já, Hvað Hilmir- þvæla er þetta? Það eru Já. tveir hann. Svo er það Helgi Ás og Örn Leó með 6,5. Þeir eru ekki öryggir, af því að tapi þeir að þá geta Bragi og Dagur náðum með vinningum og þingað bráðabanna. Fjórðarsæti eins og er Hilmir, þannig að baráttan er Hilmir og Bjössi eins og er. En Hver er skákinn síðustu umferð? þetta er hörkubarátta hérna og skákinn í síðustu umferð er líklega Þetta Björni Björn Örnleó. og Örn Leó. Já. Er það ekki bara super átó? Jú. Það er sjá. Það er Björn og Örn Leó. Vignir Helgi Ás. Byttunum við, Vignir vinnur Helgi Ás, þá gæti hann Eðilegt dottið úr Já. top 4. Líklega, En gæti Mögulega. Vignir sami jafntefli Helga? Nei, hann vill bara vinna allar skáknar og glita. Ég hugsa það, ef hann er búinn að vinna 10 þá Já. er hann auðvitað að vinna 11. Já. stá mikið núna stakar. Ok, Hilmir, já, hann Ingvar Hú. Auðvitað pappinu kannski, en Ingvar Hú er grótarður. Já. Skulum ekkert bóka það. Ný. Og svo var það, hvað, Dagur, sem átti ykkur segja líka. Þannig að já, gríðarlega mikið á lokaumferð. Það sem keftir upp á topp 4. Vignir er öruggur með eftirsætið og að velja sér andstæðing.
Rafmagnar andrúmsloft. Fara aftur í snooker kommentari núna. Og menn að stilla Þegar sér við vorum að lýsa blössmótinu þannig að útsettingi klikkað og Bjössi þurfti að fara inn í sal og vera eitthvað hún er að reyða peðið núna. Það bara, nei, þetta er ekki alveg að virka. Hilmir að vinna peða hana. Nei, ég heyri þögninu úr skáksalunum, sko. Það er rafmagnstemning. Hún er æðandi. Já, gríðarlega spenna. Menn takast í hendur. Are we off? Dagur að tefla náttúrulega mikilvæg skák líka. Já. Á móti Róberti með hvítt. Þannig að Helgi Ásvörli og 6,5, Hilmir og Bjössi 6, Bragi og Dagur 5,5. Bjössi fer í Píramídann á móti Ernilegó. A4. Þetta verður löng og ströng skák. Mikilvæg fyrir báða. Þetta er bara sama. Bragi hafa Hvítastöfum Bergsson. Mikilvæg skák fyrir hann. Og ég hef að klára ekki Hvítastöfum Bergsson undir þessi kringumstæðum. Er sviðsmynda sem Bjössi og Bragi komast áfram báðir, eða? Af því að annars var ég alltaf heldur gott á það. Bragi fær alltaf í besta falli hérna armagjöndarskák Já. upp á að komast áfram. Ok. Bjössi getur verið bind áfram ef hann vinnur Örlu þá fer hann bara upp fyrir Örlu og það er ekki flóknar en það. En hvern velur Vignir? Hann vel, já, við erum að ákveða þegar við sjáum Þeir hverju sjá topp fjóra þá. Já. En Vignir er svo kokki, hann velur bara annarsæti, sko. Mér finnst það ekkert ólíklegt, sko. Örlu og já, Bjössi er alltaf með mikið tíma hóð skot. Þetta er mjög þægileg stað að tefla fyrir hvítan. Já. Ég er svona, þetta er svipað mikið til London sem ég hef telt mikið af hræðskakum. Ég held að Bjössa líði ansi vel núna, sko. Já, Hvíti bara rókar að vinnur þetta peð, þannig að reyndar hóta kannski að leika A4 og hanga á þessu peði sem er svona Já. óvinnur nálgunin. Við vinnum þetta peð alltaf tilbaka. H6, biskup H4. Ásars kominn. H4, fóru því. Já, þá beintir. Fór ég því? Hann hendi á 1 sekúndu, sko. Það fer alltaf beint, þú veist, já. hann hikar ekki. En alltaf leikur svo að hugsa, sko, býtur á. Nei, hann bara... Þessi bara leikur þessu. H4. Spáð þú í þessu, bara gangið vel. Gangið velur. Það leikar hókur H3 og hókur G3 eða? Nei, býta. Drepi G4. Já, bæn. Drepi Ég G4. þekki vinnan. Ég þekki vinnan. Ok, þetta er svo Bjössi sem við þekkjum. Biskup B7, G5 Já, spontant. En nú er þetta... Það leikur strax G6, G6 já, já. bara. Eru Bjössi aðeins og græður hérna, ekki? Kemur F5. Hann hefði með 3 mínútur, sko, slaka aðeins Já, á Bjössi ég mín. ætla að Hann segja ætlar alltaf bara... Sjáu hann ætlar þessa í H5 manuneringu. Drottning Sjáu, G1. dronning E8, riddari E5. Það er ekki bara tjaldi. Hann hefur telt á netinu, ég ætla að gíska. Hann hefur séð þetta áður. Þetta er rosalegt. En byrjuð hægir. Hef ég tíma til að leika hrókur F6? Nei. Þú hefur ekki tíma fyrir Það neitt. leipur ekki neitt í burtu, sko. Kókurinn. Nei, ég er bara að reyna að taka G6. Þetta er svaka. Þetta er bara unnið. Rittar F1. Ég á allavega hrókur G, sko. Hann dundar Í rittar versta falli. F1. Ekki hugsa, ekki hugsa. Þú mátti hugsa, ok, Bjössi, út með Ekki hugsa. 1,5 mínútu, Hann leik held í hókur G. líklega unnið. Þú mátti alveg nota tíma, sko. Úff. Já, hann Að leikur þú veist, G1. þetta er svolítið samt... En ok, svartur fannst sprikk. Þú tekið H5, tekið G6. Já, Kannski var einfaldar að leika hrókur G, sko. getur verið, sko. Það er svolítið að flýta sér oft, sko. Örló er komin í vesen. Það er ekkert annað að gera heldur en drepa á F5. Herri, ef Bjössi vinnur þess að þá er hann örugur áfram. Það er bara svolítið. Já, við fögnum því. Bjössi hann er gott tífi. Já. Hvað gerist í þessu? Hvað er besta sprikli fyrir svarta núna? Það drepa á F5 og drepa á G6. Já, hlýtur það. Ég meina, er eitthvað annað? Drepa svo til 4 eða hvað? Tekur Drepa til F5. C6. Búm. Tekið G6 fósera, dróndrifur. Og núna hvað? Sem að drepa til 4. Hrókur G biskup F6. Já. Ok, maður út. Ok. Hlýtur nú lægi. H5. H5 eða ekki leikur. D5. Leika D5? Nei, hann getur leikið D5 núna. Drepi. D5, biskup drepa F5. Og drepi? Það dróndrepa bara og bara skipta minni yfir. Já, meinar. Það er ekkert sérstaklega að gera. Þægilegt, já, hóta dróndrifur Það er G6. Honi A4. En H5 bara. H5 líka leikur, það er meiri Bjössi leikur svona. Já, já.
Jú, það er svona Hann tekur tíma núna, ég ánægð með það. Hitt bara svo einfalt. Þetta biskup C4, ok. Þarf hann alltaf að flækja hlutina, Bjössi? Já. Nei, Þetta nei. er góða leikur. Þetta var Ronny S6 og Já, biskup F6. ég tekið F5 líka. Það tekið F5 núna mögulega bara. Dróndreipur F5, já. Eða H5. Já. Ég er alltaf svo hrifin að því að skilja eftir eyðeyjur þetta sko. Drepa á F5 og skilja eftir stekt tvípið og annað. Já, það er bara F5 bara. Það er reyndar honi hann, já. Svo er það. Það er náttúrulega ekki alveg búið, sko. Þeim hægir, D5, já. Þetta er 7. Nú er hann að ná einhverju sprikli, sko. Var þetta Já, endilega Þú getur náttúrulega að drepa í E6 og drepa á G6 og E7. Nei, það var nýja. skemmtilegt. Drottning G2, núna. En er þá svartu sloppin í bilið? Sjáðu sko, ok, þetta er bara þess að gefa biskup C6. Aha, terminóli, dronningar Hrókur Ronny, eða byssur og sniður núna. Dronning G2 er bara einfaldast, ekkert að vera, aldrei að fórna með strákar. Hann tók E6. Kemur biskup C6. Örni segir, nei, hvað er siglan hjá Erni maður? Ok. Hann er svo sem á lífi, menn það er ekkert, þetta er ekkert öðruvísi, hann peði valda á A4 og hann er á H4. Já, það er reyndar korrétt. Bjössi geta alveg, það er ekkert með einn afleik sko. Þetta er ekkert alveg einfalt. Með. Býta vörgur. Eitthvað handsig, ekki þetta borð. Hann sé eitthvað fimmta borðið, það er vantilega Bragi og Stefán. Stefán virtist streitt á töndina. Sem þýðir það vantilega Bragi hafa unnið og Bragi þá komin í allavega final. 6 vinninga. Já. Sjáu þið Bjössa leika. Það fyrir ekki 6,5. 6,5. Ætlar þetta jafntefli á þeim bræðurum að reyna Bjössa að gera það. þeim báðum dýrmætt. Dýrkett fyrir annað er allavega, mögulega báða. Þegar Björn hérna með 6,5 væri öruggur í hérna Armageddon. Það getur nú verið að koma tilbaka bara nördlega og í þessari stöðu. Ef að Björn vinnur þessa, er Bragi þá ekki inn í það? Bragi fær hérna Armageddon. Armageddon. Já. Já, heldur Hrókurinn minn á. Já, ekki A3 alltaf pæling. Já. Kongur C2 valda C3 peði, þannig að A3 er ekki lengur. Jú, ef við tekum það biskup A4 skák. Já, hann leikur bara B3. Peði reyndar að veikt núna á A3. Reyndar að kemur að E3. Erfitt að valda F5. Nú er þetta bara tímahagsparningur sko. Örn er komin alveg með nægilegt mótspil til að hérna stríðunum í hraðskák sko. Ó, þetta er lúkat á sjálfinni hana. Hvítur án og að hafa þetta, það er ekki það, en smá pickles. Já. Hann þóra að taka F5. Ok. Frýtt peð, hvað er það að gera? Já, þetta trikk hann virkaði ekki, hann fæði frýtt peð í kaupbæti. Stendur þó ansi vel, B5. Já. Biskupinn hörvar. Það leika B6 og Hrókur B1 á eftir. Já, valdar A2 líka. Stiðjaði peðið, það er Hrókur D6. Ok, valdar að þarna aðeins aggressívari, já. Biskup E7. Það sést bara að vinna peðið. Biskup E7, hvert er Hrókurinn? Eða Biskup E5, saman leikur. Já, það er sviskari. Var ekki Hrókur B1 betri? Bara svo Jú, þröstur líklega. myndi. Biskup D5. Reynir að vera sniður með millileik. Vá, skák maður, þetta. Ég þótt maður. Þetta er þessi hér. Já. Reynir að vera sniður og texta. Alveg sant. Já, En samt hvað núna? já, svo leppari bara Já. Hrókur D. Ítu nú við. Bakka fjöriður. Það er mát, sko. Mátótun, það er báði biskupandi farnir. H6. Já, nú eru Bara báðir. mát. Eða drepa bara E8 og E5. Já, hann getur ekki baði sko. Ekki vera á kjút sko. Það lítur að taka bara báði Veitur nú, er lékun og hanna, sýnist mér hanna Mistum borðið. mistu borðið. En þetta hlýtur að vera komið. Þetta ætti að vera komið að Bjössa. Það er aldrei neitt komið þegar þú erum með Bjössa, sko. H6 er líka leikur í þessu. Ég færa okkur bara í nærmynd á borðið. Þetta dotti Koma út. hróknum yfir, valda þetta peð og það var ekkert eftir. Og Örnlegur rétt fyrir höndana sem þýðir Já. náttúrulega að Björn hefur unnið. Já.
Og við sjáum, já, bara hálfgerða Væntanlega, ef geðshræringu að hérna. sjá Það var í Vigni og Helga Helga Áss og Áss Vigni. bara. Náðu því hérna. Úpa, sjabbardú. Þar er hrósendatafl. Við erum með borðið. Vigni með hvítt. Já, Vigni finnur ekki þessa skák. Nær Helgi að stoppa 11-11. Sýnist það. Já, þetta getur bara verið jafntefli. Já. Það er mikilvægt fyrir Helga að fá jafntefli, er ekki? Jú. Þá sleppur hann Já, við. stopp, mér sýnist það. Já, stoppa hann Bara líka. Já, myndina. þetta er svona frósið á okkur. Já, þetta eru bara beint á jafntefli, borðið já, bara. það er sömdu bara, já, Skemmtu. já. Jafnteflið þarna. Skellur við Vigni, ekki nægilega gott. Bara 10 hálfur 11. Já, þetta er Hann lítur á svektur. Já. áfællistómur. Já, þetta er ekki alveg nægilega gott. Áður okkar besti skákmaður. Missir Já. hann að jafntefli. Já. Þetta er náttúrulega fáralega impressive. Verður, já. 10-11 er rosalega. Það er spennandi að sjá. Í þessu sterka móti, sko. Herru, en Vignir. Herru, þetta er komið. Já, Vignir 10 hálfur. Já. Helgi Áss og Björn Þorfinnsson komur áfram. 7 vinningar. Með 6,5 Bragi Þorfinnsson, Dagur Ragnarsson, Örn Leó Jóhannsson. Það sem gerist er að Dagur Ragnarsson og Örn Leó tefla armagöndarskák Já. það hver tefli við Braga. Ok. Það er smá setup sem við þurfum að áður en við byrjum í úrslættinum, þannig að það er ekki bara stutt pása Ekki fara neitt. sem stysta. Já. Tjekka hvort sé ekki allt hérna.
Þeir verið mættir í Armageddon. Skák upp á hver kemst í The Final Four. Nei, þetta er skák upp á hver teflir við Braga upp Heyrðu, og komast til Final Four. Er þetta donk og gengi eða Það hvað? er splitt okkur gengja. Þeir voru 3 jafnir og reglugerðir er þannig að við fáum nóg Armageddon og já, Heyrðu, þetta er 1 af 2 Armageddon. já, og svo kannski fleiri á eftir. Ok, I like that. Þannig að Þetta er Armageddon upp á hver kemst í Armageddon. einvið Braga í Armageddon. Og þeir hefja leik, Örlygur hefur svart, hann valdi svart, hann var ofar á 8 stigum og sagði, já, ekki bara hanga á þessu, sagði hann. Sem hann Maður hefur nú tók svona aðeins púlsinn á þessu liði þarna fyrir utan og fekk sér einn kaldan Já, og alveg svolít náttúrulega. já, alveg svolt og þarna Vignir er eðlilega með breytt bak þessa dagana og þessi misserinn. Bjössi Ánar er komin inn. Helgi líka. Já, Þannig að hann skiptir upp á Hvítadeltabiskum, það er oft svona nýtsanlegt í þessum strúktúrum. Já, með vilja spá í strúktúrum, þá er verðt að mæla með síðan í vignivatn.is og það er tilbúið að gangi núna. Þú getur prófað frítt í 30 daga. Var það ekki alveg greinandi í þetta stúdíó? Sýnir bara allt sem hægt er að sjá. jú Vignir, Leifur, hvað var að leika hérna? Við höfum að býja eftir þér. Það er Leifur mættur. Segðu okkur hvað við gerum Hvað er hérna. að gera þetta? Sko, Hrókur B8 hrópar strax á mig en hann ákveður að leika D6, ok. Ég er almennt séð hrifinn af eiginlega báðum stöðunum. Með svörtu myndi ég reyna að fara í einhvers konar minnihluta árás reyna að fara að íta A6, Hrókur B8 og B5 með tíð og tíma. Riddarinn getur farið á D5. Hvítur aftur mútið líka mjög traustur, sko. Ég myndi nú, já, leika, ég ætla að segja, leika H3 bara til að fá ridd fyrir biskupinn. Sko Leifur, Ingvar var útskýrað fyrir mig sko að þetta er Armageddon skák upp á að komast í Armageddon einvíi sko. Það er svoleiðis? Já. Ok. Þetta er splift donk og gengja þenni. Þetta er eiginlega Armageddonception. Já, þetta Þetta er Armageddon inn í Armageddon til að... já, þetta er basically sá sem að, og svo er þetta svo ekstra flókið að því að svartur, hún er þú að jafntefli. Já. Þetta er Ef við bagbúska. útskýra eldsnött Já, Armageddon. já. Þið elskið Armageddon, þið Já. vil útskýra. Já. Við fundum upp á því. Nei, við fundum ekki upp á því, en við gerðum því í hátt undir höfði. Þá var þess að þannig að hvítur byrja með meiri tíma heldur en svartur, en svörtum dugar jafntefli. Við vorum með, þegar við vorum á okkar mót, þá var að hvítur var með 6+2, svartur var með 4+2, ég veit ekki hvernig það var hjá ykkur. En 5-0 og 4-0. Já. Hvítur er 500, engi tímamörk. Nei. Nei, já, afsakið, engi tímamörk, það meni engin viðbóta tími sem er áhugavert. Þannig að, já. Við gætum feikið alvöru klukkubarning og Já. gætum reynt hérna á. Það mun reyna á kameramannin hérna inn í Já. setti, já, það er 100% sko. Þannig að, en maður sá Sjáum það, ég var að segja tíminn. það Leifur á hana, Bjössi, hann var ánægður að koma inn áfram. Já. Og létt yfir honum. Það tók, hann er bara að byrja á jafntefli fyrstum fyrr á móti Og Vinsinu tap svo í Stefán annarri, Steingrimi já. og þetta var smá brekka en hann er segur eins og öllu. Hérna, við sjáum að tíminn hefur aðeins jarnast út, dagur náttúrulega byrjaði með auka mínútu, Já, þannig að Örlygur er að tefla þetta ágætt stempói. Og lítur bara allt í lagi út, sko. Ég held að Örlygur og Simi bara aðeins betra Já. tap, sko. Ég tæki Örlygur svartan fyrir ykkar. Riddarinn verður flottur þegar hann kemst á D5. stórmeistari, hvað ertu? Trond C6, fínt, heldur bara góðum kontról, dagur skiptur upp. Dróningi fyrir að B3. Ég var að ræða fólk út í sal, þau hefur gaman aðeins, sko. Já, Hvað við værum duglegir að chip in og svo Eða þegar ekki. stórmeistarinn sagði eitthvað, það var það bara, já, þetta er bara fínt, þetta er bara gott að bá. samanlægst þetta þess að segir. Ekki fínt og þresti það. Já, Ég myndi taka F6 og tefla með riddarann. já, Það er biskupinn, hann á ekkert svona engin svona super target, sko. Svo slettum maður þessa gamla sletta. Ég veit að stuður ákveðna menn, en hann já, tekur ég er ekki. gaman að því. Hvít þarf náttúrulega að vinna þetta. Já, hvít þarf að vinna, gleymið því ekki. Nei. Svörtum nægi jafntefli og Þannig að uppskipti það eru hentar jafntefli og hann í rauninni á bara... svörtum í hag. Hann bara er duglegur að býða auðskipti, Hrókur A8 eins og gerði það hann. Segði bara skiptu upp, það henda mér, ég þarf bara að hanga á þessu. Já, og veistu kannski komin nú í útsendinguna á hana, þá eru fáir betri finnst mér allavega í endatölum heldur en Örlygur sko. Það er kannski svona, já, skýrir svona, kannski hans styrkleika, hann er svona, eins og þú sagðir, svona Sjálflærður. sjálflærður að mestu. Og Hann fór ekki gegnum hann hefðbundna skákskóla sko. Þá vantar kannski svona
ákveðin grunn í svona einhverjum grunntaktíkum og mótstefum og fleira. Vantar kannski hérna BKS skóla sem að BKS margir skóla, hafa. En, nei, hann er svona 10 sem betur ég. Já, svo er hann bara svo segur, sko. Svo segur, stakar. Já, rittarinn kominn hana heim bara. Rittari E3 núna. Já, ok. Og tíminn er aðeins að jafnast út, sko. Sko, mér Svartur betri stöðu, sko. Já, Svartur er að gæla við jafnvel núna að leika bara B4 ef þetta er tekið tráttur hann í B5. Hann tekur á E3, það er alltaf líka. Því fleiri mönnum sem fækkar á borðinu, því erfiðara að vera fyrir daga að vinna þetta. Sko, nú er ég að horfa, Hrókur, ok. Hann býður bara kaup, dagar vil ekki kaup, verður að hörfa. Já, ég ætlaði bara í Hrókur A1 skák, Kóngur H2, Biskup D6, bara að fá allt á borðinu, sko. Það minnir mig að hafa skáku daginn hjá Karlsson og Abdul Sattorov. Já, sammála, minnum á hana. Það líka Hrókur A8, það mannst ekki eftir því. Jú. Náðu þér afskákinni, þetta er aðeins öðruvísi. Þetta er aðeins öðruvísi samt. Ég held að það er samt aldrei að segja þetta. Ég beið, sko, ég vildi ekki segja þetta sjálfur. Sér hann ekki að þetta sé Abdul Sattorov, sko? Þetta er að mínum í fljótu bragði örlítið betra Svartan. Á drottningum. Og skiptir upp á drottningum. Og minnum mig á það að Dagur þarf að vinna, sko. Svo dreipar hann bara D-num, dreipar á B4. Það veikt peð á D4 og B3 og nánast vonlust að koma þessu B-peð á stað, sko. Helvíti erfitt að fá Örli og verður að vinna, sko. Nú er bara staðan þannig, ok. Örli og tefli upp á 2000, þannig að aldrei tapast. Nú er þetta bara tíminn. Meina, Dagur getur ekkert saman í jafntefli. Já, það er... Nú er þetta bara klukkupartingur. Já. Þetta getur verið ljótt. Hleypum stórumstæðan Menn líður til með rókjöra hérna. Það sem er að gera þessari Örli og næri jafntefli í þessari armækjöndaskák og virðist nú vera... Ég held að þurfi engar stórmeistara til þess að segja það. Herði, Hrókur dreipur B3, hann sá þetta. Biskup D6, þá skákar hann í borðinu og dreipur með D6 skák. Hann er búinn að vinna peð. Eina von dags núna er tíminn. Hann bara verður að gjöra svo að fella hann tíma. Já, ekki bara Hrókur B2. Það getur verið ljótt. Ég hef nú leikið bara F6 á strax. G6. Ég meina, komið G6, þetta er allt undir kontról. A4, H5. Næsta leikur, Svarts er að losa leppuna, Biskup C3 til dæmis. Ok, kannski tekur hann G4, já. F6, já. Hann tekur á H5, Kóngur H... Hann tekur bara auðvitað, það er vonið á E5. Já, þrösti, það er engin viðbótartími hérna núna, sko. Það er engin viðbótartími. Nei. Og Dagur er komið verið tíma, hann verður bara að gjöra svo að spýta í lófana. Það er einu séns hann að fella hann tíma. Það er engin viðbótartími, endur það hvað? Gunnar 5, kvast. Hjá, og enn fara menn á borðinu, þannig að hefðbundna skákleginn til að vinna skákina virðist vera af borðinu hjá G5 er eitthvað veikt, sko. Það er slegur næri jætteflið, ekki? Jú. Jú. Komum G6 kannski leikurinn núna. Strákar, þó að ég sé ungur í hettunni, menna þegar þið voru ungir, þá var ekki viðbótartími. Býttu Hrókur G7, þetta var ekki gott hjá, hérna, Erni, hann ætlaði að vinna peð tilbaka, en Já, kóngurinn er komið. Kóngurinn er komið, kom G2, býttu nú við, ok. Best að bakka bara á Kóngur F5, leiðum að taka, Kóngur F6. Kóngur F4. Fyrir E4, ok. Kóngur D3, Hann tapar peði, Já. hann D5 peði, eða hvað? Örli og tapa þessu ekki, sko. En nú er þetta bara klukkubarningur, strókar. Já, bara klukkan. Já, tekið Já. D4. Það er engin viðbótartími. Það er náttúrulega jafntefli. Dagur verður tefla hraða, sko. Hann er að tefla aðeins og hægt. Nei, ég held að Dagur fær nú bara að játa sig sigraðan eða ekki. Annað er nú bara Þetta er ekki mömmulöku, strókar. Nú getum við fara að sjá eitthvað ljótt. Menn fella tíma hérna einhverja. F6 Hrókur B7. Ekki hugsa, Örli, og leiktum Hann er það! alltaf lengi að þessu. Afsakið. Skákaleikir Hrókur D3. Já, ok. Ætlar að tefla þetta, það væri brútalt dæmi, sko. Það er ekki hægt að tefla. Ok. Ok, þetta var nú Ég er nú ánægður með þetta. Gentleman's agreement Það hérna. er ekkert að... Það hefur líka með verið verið blóðugt að tefla þetta. Þetta til með flókin eitthvað hérna. Fallið. Ég ætla að reyna að móta þetta. Herru, Örli til hamingju. Þú ert komin í Bráðabanna. að komast í Armageddon. áframvíksturinn. Hann er komin í Armageddon við Braga upp á hver kemst í 4 mann úrslit. Já, það er svoleiðis. Það er svoleiðis. Svo varst mönnum sko okkar mótur og Bragi lengst, slapp við sko. það. Já. Tefla fyrir skákina. Já, það var reglugerinn að þrír eftir og þá tefla hérna. Og fær Bragi að velja liðið Já. þetta. Já. Já.
Já, við vorum með þetta hann eða semst, við vorum með 3 skákir og sá sem var ofar í mótunum fekk að vera með 2 hvíta. Þetta er örugglega ekkert síðrað, sko. Styttir þetta aðeins líka? Já. Já, við vildum líka bara hafa svona, það væri bara ákveða reglíkjör. Já. Þú myndi segja að þessi stað þarna á borðinu sé í jafnvægi? Það er svona dýnamiskur, sko. Við bættum Braga, hann mætir Erni Leó. Spurning hvað lit Bragi velur? Já. Erni, ég hugsa að persónulega myndi ég taka svarta mótunum, sko. Já, þú er eftirli. Já. Já, ég er sammálað. Sennilega það Herrari, skynsamlega. já. Já. Ég myndi nú reyna að hamra með hvítu, sko, sjálfur, en það er bara svo erfitt, sko. Hei, það er bæðið erfitt, ég er ekki að segja hvað ég myndi gera svona í klótubræði. Nei, ég skilu. Tökur svart. Nú er, hvað er nú að gera Armageddon? Já, hann kemur þetta Dagur Ragnarsson, nei, það er ekki Róbert Lagamann. Nei, ég sé að þeir eru bara líka ekki mættir í salinn góða. Örn Þannig að- Lagamannsson er að koma hérna. Það er Bíddu, Vigni- Hann er bara að setja inn örnlega með hvítu, allir Bragi að vali svartan. Við erum að hérna Þeir sem eru komin áfram eru Vigni Vatnar, Helgi Ás og Björn Þorfinnsson. rétt og þeir býða á þetta, Já, sérstaklega Vignir já. sem að velu sér anstæðing. Sko Bjössi, hann fór í kollabinn sem að ég hefði viljað að hann færi í eitt kaldan, eitt Ölfusholt kaldan, en hann er professional. Já. Hann ætlar að bíða með það aðeins. Vignir er alveg að deyja úr stressi, enda búinn að tefla illa í dag. Ég ætla aðeins að sjá hvernig gengur þér kannski Já. Sjá, Sé. nefnum þessi komið. Já. Sjá hvernig Stilla tækni gengur, þessu. þið ræðið málunum með það. Já, förum við yfir þetta. Þetta er sem sagt þannig að Vigni getur valið sér anstæðing en sá sem er nummið 2, getur hann ekki valið sér anstæðinga? Nei, Vigni velur fyrst, sko, Já. og svo velur bara Já, alltaf annarsæti eftir já, það, sko. akkurat. Ég var að tala aðeins við Vigni áðan, sko, ég sagði, velur ekki bara alltaf annarsæti? Hann sagði, nei, ég tek 4. Það er svo hart að velja bara annarsæti strax, sko. Já. Þar hvað sem er að taka hann. Þannig að ég meina með hvernig Vignir er búin að tefla í dag að þá er þetta nú eiginlega gamla góða formsatriði, sko. Það er nú aldrei formsatrið í svona, sko. Nei. Það er alltaf erfiðir anstæðingar hana. Mér langar að spyrja þig, Þröstur. Já. Sko, eru menn misgóðir undir pressu? Myndirðu segja það? Já, ég myndi segja það. Er einhver íslenski skákmenn sem eru frægir fyrir að kikla svolítið í hnjánum eða kannski standast pressuna? Er einhver svona... Og eru kannski góðir þegar þeir þurfi ekki að vera það, sko. Nei, ég held að ég sé alltaf vikkarinn stöðu til þess að fara eitthvað að tala um það. að setja hann að púl? Þetta er allt saman vini mínir og ég vil ekki vera eitthvað. Nei. Ég mættir aftur strók. Já, gott. Bragi á leiðinni. Þröstur er fegin, er eitthvað úr heita setinu? Já. Er komið prófkenni á Sambó? Bragi er að mæta hana. Já, ég veit það ekki. Skákinn að fara af stað. Það er að koma í salin, já. Krimmindutningi hefur þetta svona, hann er með eitt kaldastokar. Er það? Já. Í salnum, með þess að Í salnum. Það er nú eitt En að fara á hérna- barinn, sko, en það er Já. annað, já, hann er að þamba þetta núna, við sjáum það. En ég, Það getur nú verið óáfengu líka, þannig að... já, hann er smá líklegt. Ölfus 0,0 herri ég. Hérna, Já, líklegt dagsins. Bragi sagði mér hann alltaf að velja hvitt. Já. Það ekki það. Það er hvítur kallara. Já, Já. það finnst mér áhugavert. Já. Það er svona, já, setur eiginlega smá pressa á sjálfum sig líka með því. Já. Það er svona leiðilegt með þess að nýju stórmeistarar leiðið að mæta stórmeistaralögin, það var nú ákveðið að kippa þeim úr gildi, sko. Já. Já, Já. það er svolítið svekk, sko. Já, það er það, sko. Við býðum nú eftir að fá inn hérna. Þá er þetta spurning, já, ef að Bragi-leikur er 4, þá er þetta sennilega bara frönsku vörðin, ekki? Já, Örló, já, hann er fransk, Já, hann er franskur. par excellence í franskri, sko. Já. Hann er svo góður, Örló. Það er komin nú segur bara í tjóð, það er góð. Já, tjóð, það er góður, já. Þannig kemur þetta, Skáli, Bragi já, komið já. hvitt, þannig að já. Sjáu þið hérna örnamyndinni, þessi litli maður sem ég var að tala um áðan, hérna. Sæmilega flikki af manni. Við getum gefið bara góða þetta. Let's go, guys. Daði býður því, þeir eru klárir í bátana, við erum klárir með skákina. Hann hlýtur að leiktu D4 Bragi, það er skynsamlegt. Ekki leika D4. Fáum skákina upp með DGT borðinu. Ingvar, hvað kemur? E4 eða D4? D4. Þessu sitt ég 4. Já, er þetta rétt fyrir ekki skæðu?
Nei, já, E4, E4. E4, Já, ok, ok, fyrir það er Karakan. Karakan. Karakan, já, auðvitað. Hann teldi Karakan á móti Vigni á hann. Hvað er þetta? Ha? Hann fór í Hillbilly. Hann fór í Hillbilly. Já. D-tripur E4, það kemur drottning Háfungsstrákar. Hann náttúrulega Örn Leó Þóríki. Hann tekur ekki slagi. Ok. Já, auðvitað fór hann í Hillbilly, maður. er krítíski leikurinn. Ok. Það er Simon Williams, strákar. Já, ok. Ok, Þú kannt ok. þetta. Þetta er einhver skítagambindur, sko. Ég, Já. Bragaleikurinn og það Það langar að leika í SS. Langar Mér langar líka rosalega í þessu núna, sko. Á, Á maður ekki að gera það. Eða bara D4 það. Ég held að svarturinn sé nú alveg tilbúin í það, sko. Ég held að bara, nei, bara... Já. Þú verður að gera það, sko. Já. Sérstaklega þetta vinna skákið. Þú bauðst í dans, sko. Hann bauði dans, styrtaði sig einum, sko. Það kemur strax hjá E5. Nei, Riddari G6. Já. Alltaf aðeins um það. Já. Stuttroka. En ég meina, hvað? Þegar hvítir eru búin að fá sína stöðu ef það ætlar að tefla til Háflögur vinning. kemur alveg spontant, sko. Ég þekki Braga rétt. Ég þekki hann alls vel. Held ég. Já, H4 öskar á raman. Riddari A3, ekki. Og þú sló eða? Við leikur H4 og H5 er að koma, sko, þannig að ég þetta sé Ekki spurning. þannig Já, að- þetta er bara eins og ég þekki. Háflögur. Já, það er svona misjænar nálganir í Armageddon, sko. Æður á anstæðingin með hvítu eða býður svolítið átekta. Ég held að Armageddon myndi henda Björs ágætlega með hvítu, sko, af því að hann teflur svo hratt. Hefur strax mínútu. Sko, sjáu þið að svartur dreipur á D4, maður getur bara hvítu þess að leiki H5 strax. Já, hann gerir Já, það, meinar. sko. Já. Sko, eina sem ég hrættir með Bjössa, þegar við erum talað um þetta, þegar við vorum með Fischer-móti 24, Já. að ég er svona hrættur að menn verið sattir með annarsæti, sko. Mér leiði þannig með Bjössa, þegar hann var, þá vorum við svipuð koncepti, sko, Já. að menn séu byrjað að horfa í að bara annarsæti sé flott, sko. Ég vona að menni allir nú að reyna að challengea hann Vigni, sko. Hann lítur að koma bara F3. Já, hátur upp GSS er ekkert, gefur ekki neitt, sko. Svartur glótuleikar þetta er F8 og fyrir að hóta Já, F3 er góður. konsolidera, sko, já. Hvað er það að segja mér? Já, F3 rítar F6. Hvað segir Leifur? Er ekki F3 bara? Eftir ég sé þetta næstu vinning, sko. Mér finnst það blasa við þig. BKS-skólinn? Já, hann er reyndar ekki að þessu borði þarna, ég get að vera Nei, lofa nei, þér. Hann dreipur að G6. Það er bara G6, ég er ekki að reyna því. Nei. Riddari H3 núna. Þetta er svona smá... Drottning G4. Nei, ekki drátt gefið, ekki verið Riddari F4, já, ok. F4. Já. Hvað rítar F6? Hvað er í gangi Það er hérna? ófært. Svartur lítur að leika rítar F6. Já, hann Gerir það, já. I'm not a firm believer, sko. Rítar í D2 eða hvað? Biskup G5. Ekki mikla trú á spilinu á hvítum Drottning E2, já. eins og er, sko. Sjá líka, það er veikleikar á hvítum líka, sko. Bara drottningin á skálununa, D6 að C7. En ok, Biskup G5 Riddari D2 langkrókun, er þetta ekki bara solid eða? Við erum peðundir. Ég veit það, Já, en já. þú veist, Já, já. svartur þarf að... Fljótur, eða drottning út er D7 lungkrókun, þá er svartur bara betra, sko. En ok, það setur press á F4, samt ekki að það. Þetta er eitthvað aðeins misjafnara, sko. Ég held að hátur upp í GSS hafi verið svona aðeins. Já, það var ekki snið. Það var óþarflega að Drapið leta dálítið, svona á sko. þessu. Já, létta pressunni. Halda pressunni. Getur náttúrulega ekki tekið Hillbilly á Örljó, hann er sveit. Bara, er hún gefur straka, sjá það bara Edri bara F3. Já, þetta er Hún kemur bara Edri bara F3. Hvað er hann að gera? Það er ekki hátur, já, ok, millilegur. Já. Herði, býtum við. Þetta var svolítið snið. Ok, F2 stokkar. Eftirskák. Sjá, Sjá, hann sér F2 maður. Hann sér F2. Ef kongutur verið að reynda byggja G4. Já. Gaffall. Þannig að Ok. sleppar hann með 20 ára svona, nú var Drottning hann hvað? H4. Tveim peð miður, strákar. Bara koma 1-5 maður. Ísis. Og ekki einu sinni með verið lífskipan, sko. Hann gæti leikið 1-5 og Drottning H4 á hótun. Já, úff. Þetta er líka reyndur mjög góða leikur. Já, hann tefnir þetta bara sólið, bara tilbúin að langkróka. Nýta liðsmuninn. Örló er ekkert að fíblast hérna. Nei, Nei, hann er líklega bara bara nákvæmara. hann er bara 2 PM yfir í stöðinu. Æja, þetta var ekki alveg vel út. Mér meina drottning G3 líka á hótun, sko. Þar hann líka þetta F1 eða eitthvað svona. Já. Úff.
Vá, þetta er ekki gott á hvítan. Nei, þetta er bara, þetta er tap, sko. Drottning G3 getur ekki róka, sko. Hvernig getur þú fengið svona? Hvernig getur? Þú með hvítt og ert stórmeistari. Það var Það er að misjafna. taka sjensa. Það er misjafna, hann tók sjensinn. Já. En kannski, já. Það var ekki hefðbundin skák. Full vel í lagt með hennar gambit held ég að, þú veist. Hillbilly. Bara ég átti bara að tefla svona gamla góða D4. Já, ég er bara solid Já, bara ég á bara solid að róla og býða Já, átt. auðvitað erum við eftir á springarina en... Með betri tíma, sko. Hvaða leikar er þetta F2, já? Herri, þingar jættufli, oi. Er þetta svona? Oi. Vá. Það verður leika kongur B2, já. Já, þetta er bara þvingar. Oi, býta nú við. Get ég Já, farið að solid kongur í þrýr. Við biskup G7. Já, reiktilega leikur. Þetta er að hryllu þetta leika. Kongurinn er á frábæra stað núna. Þetta er búið eftir biskup, já. Þannig á 2, Reynarmaldur Móen, biskup G5 er ennþá leiðilegur. Já, G5 eru búið. Kongur E2. Þetta rík heldur, sjökvítum. Jesus. Já, solid, bara langkrókum bara. Herru, spyrjum við Gleymið þið ekki að hvítið þarf að Bragi- vinna, sko. Áttu okkur því, hann er aðeins meira svona old school. Við teltum nú alveg, þú veist, 5 minútnar hraðskakir í gamla daga sem er fell á tíma, sko. Já, meinar. Það er 1 mínúta hjá Erdivi og, Já, maður má ekki gleyma því að það er engin viðbóta til. Nei. já. Keppendur getur glemt því. Já, ég er að segja það. Minna, ok. Það er búin að tefla allan daginn, sko. Annað Já, tempo já, og rétt, ráttinu rétt, skipt rétt. yfir, sko. Getur verið sikir, sko. Ég meina, ok, þú veist, what to do? Bara hann ekki bara taka og, já, ok, hann gerir það svona. Hvert ferðið með kongi núna? Já, það er greið question, sko. Kongur G3 kannski. Skulum ekki gleyma tímanum, eins og Inga Tíminn segir. er eina vopni hjá Braga. Nú þarf Örló hættu að hugsa. Hættu að hugsa. Já, þetta er svona, bara ég er aðeins Býttu nú við. biskup. Já, biskupinn er núna búinn að lúra. 20 leikir. Fyrir að G4. Já, Hrókur F1, já. Já, ok, nú þarf Svartur að hugsa. Hann hótar að vinna mann. Ha? Hann vinnur mann! Hann vinnur mann! biskupafjörur. Já, biskupafjör. Ég er að grínast í ykkur bara. Slakið á. Slakið á, slaka mínir. Nei, ok, samt En þetta er nú þarf óþægilegt. 26 Þetta er mjög sekúndur. óþægilegt. Biskupinn er komið með 4. G5 núna. Og hann er lappinn. Jæja, Hrókur E8, Hrókur G7. Það er inn fyrir það. Vinnur Hann er Petur lappinn, Baka. þegir. 55 sek, Bragi. Ah! Við erum komin bara á liveborðið. Já, ok, G7. við skiptum hann að leiðborðið. Kongur E6. Ennþá 2 peði yfir, Örlugó. 20 sekundur. Það er bara 20 leikir til þess að leika. Já. Ef hann hefur þessi sekundu leik. Og hann er Ekki mikið meiri 20 leikir, það er bara þannig. Biskupinn Leiktu Hörvar, Bragi. Hann heldur mununum inn á til þess að halda svona... Hrókur H8 getur verið leikistigana ógslegur. Hann sér hann ekki. Var ekki Hrókur? Nei, það var hann ekki, þetta var Valda fyrst. Já, jafntefli dugar. Augur að jættöflinu. Hvað er að gerast þannig? Augur að jættöflinu. Bragi verður að hefnaði. Býtu. Ha? Krefst Hann krefst jafnteflis. Kongur E6 samanstæðan 3, þetta er DGT. Daði Ómars, where are you at? Þetta er réttmætt krafa. Klauvalegt. Þetta er klauflegt, þetta er bara... Klauvalegt. Þetta er mjög augljóst. Hérna er Hrókur H7. Var þetta þrisvar, eða? Já, kongur er alltaf E6. Það er byttu nöðið, Hrókur H7. Og hann ætlar að leika kongur E6. Já, hann er með svart, já, hann ætlar að leika kongur. Já, þetta er augljóst krafa. En vel gert hjá Erni að lesa þetta strax. Já, hann læst þetta strax. Bara strax. Bragi glottir, já, þetta er... Daði þarf að taka þetta til skoðunar. Leifur þú kannski ferð upp og Já. aðstofa Daða? Nei, þetta er... Það er bara að skoða Það segir þetta. sig sjálft. Þetta segir sig sjálft. Eins og það er. Vel gert hjá Erni Leó. Svo sem verðskuldaðu sigur. Já, Það kemur verður ekki nú- kongurinn öruglega frá... Er ég forvitin? En ef hann hefði ekki Já, fundið þetta, þá er... 13 sekundur, hvernig hefði ykkur liðið þar? Já, ég menna það er náttúrulega... Rosalega klöfið, Hrókur H1 og svo bara bomb út leikinn. Já, Þú vinnur á tíma. Já, þetta er ákveðið. Já. Þetta er komið. Hann hafði... Vel gert Örló. Vá, En líka bara já, líka bara að vera kalla vakandi það. fyrir. Já. Reykja á þessu bara, þora að stoppa klukkuna og krefast þessari pressu. Já, herri, það er drama. Herru, Herru, áður en Örló, áfram er haldið. verður hann eins og þreyttur lags eftir þetta fæmi fóraða? Búin að taka 2 bardaga núna en að... Framöndan er
undanúrslit. hann sattur? Við teflum þau... En veitir hvað ég ætla að gera? Hvað ætla að gera? Vigni Vatnar ætlar að tilkynna þetta í stúdíónu, hvernig hann ætlar að velja. Allt rétt. Sérst, við teflum undanúrslit bæði í einu, en áður við hefum þau, þá kemur Vigni hérna og segir okkur hvernig hann ætlar að velja. Og af hverju. Interesting. Já. Stutt pása, ekki fara neitt. Jæja strákar, það undanúrslit. Já. Birgir, þú fylgst nú með þessum úrslitum ekki? Jú, heldur betur. Hvernig líst þér á það? Mér líst vel á þetta, sko. Þetta var skemmtileg skák, sko. Vel gert, þau Örni bara að þóra að finna þrífold. Já, hann meina maður hann 12 sekúndur eftir, hann bara fellur úr tíma annars. En jæja, Birgir, það er bara En hlust. Örló, hann var þreytur lags, við erum að horfa á Final Four hérna, hvaða keppanda maður bjóða þér? Já, þetta er skemmtilegt. Ég er ánægður með þetta er nýjung. Hérna, ég ætla að velja Örló.
Bitu, af hverju? Hann er Þreytt á vankaður, fiskinn? hann er þreyttur, ég held að veit ekki hvar hann er. Ég finn að hann er, ég peppa dálítið það, sko. Sem peppaði líka að sjá bara Helga Ás og Björs að tefla. Mér finnst alltaf gaman að sjá að tefla. Já, það er þetta mjög skemmt. En fór hausinn eitthvað í gegn á ég að velja Helga Bjössa eða varstu bara búin að ákveða þig og ég tek Örn? Varstu búin að ákveða kannski að taka þann sem myndi taka þess að tú Armageddona, eða? Nei, ef Bragi unni Örn, þá hefði ég snarlega valið Helga Ás. Já, ok, Já, áhugavert. já, bara það fór Braga Bjössa. Nei. Nei, bara Bragi er svo geðsjúkur skákmaður og hann bara fórnar öllu, setur allt í hálóft og ég veit aldrei hvað er gerast. Síðustu, hann bara, þetta er óþægilegt ef mér fara svona á þig. Já, hann bara kveiki bara í borðinu. Þetta er ekkert hvað er gerast. Örljóð þreyttur en sár heitur núna, þetta verður spennandi, fylgist vel með. Herri, þannig að þú tilkynir dagaskástjóra hvernig þú velir og þú ætti að velja lit í fyrsta fyrir líka, fyrirskákinni. Já, fyrirskákinni. Byrja með hvítan hvað velum maður þá? Byrjum með svarta. Við erum alltaf undirbúið fyrir World Cup og svona dæmi, sko. Þú þarft að, þetta eru ákvarðanir. Þetta eru ákvarðanir. Best skákmaður Íslands. Byrja maður með hvít og setja stimpilin eða? Ég byrja með hvít. Já. Hann þarf að stimpla sem með hvítu. Statement. Statement. Herru. Gangið vel, en í guðanabæður reynda að hafa spennandi fyrir TV. Tilkynning Daða og við býðum hérna klárir. Ok, snill. Já, Vignir, förum aftur á snókurinn. Vignir færi sig nú yfir í skáksalinn og það verður spennandi að sjá hvernig undanúrslitin fara. Þegar þið Katbræður og Þröstur fikra sig hér aftur í settið, smátt og smátt. En já, Vignir valdi Örn sem kannski kemur ekkert á óvart þannig, ég minna hann á að vera þreyttur. Já, þetta er kannski eðlilegt val að því leytinu til að Örn Leó náttúrulega bara tefla fleiri skákir en hinnir og þar að leiðandi kannski hugsa með sér að hann væri þreyttari. Já. Annað í þessu líka kannski Örn Leó svolítið kannski gallina sem getur lent svolítið undir á klukkunni og Vignir á móti mjög snöggur. Þannig að hann kannski, er að treysta það, ég veit það ekki. Svo held ég að Vignir vil bara taka Bjössa í fænar, sko. Kannski er ég að flækja þetta mikið, sko. Já, ég held að hvernig sem fer, þá fáum við skemmtilega fænal. En ekki það fyrir utan að Helgi Ás náttúrulega sigurstranglegri á móti Bjössa. En nú fáum við sem sagt tvö einvígi, við erum klárir í bátana í bæði, en hvaða skáku að byrja á strákar? Er það Örn Leó, Vignir Örn Leó? Getum við fyrst með báðum í einu? Það væri nú bjútari maður. Nei, það væri ekki skemmtilegt. Það er punkt. Já. Við sjáum það svona í mynd nokkurn veginn. Já. Þannig að við getum alltaf sessa milli. Við hoppum milli, Hoppum milli. Byrjum á, mér langar alltaf að byrja á. Langar að byrja Helga? Já, saman. Á Binni? Já. Ok. Það er svona á pappinum. Jafnareinni, já. En við tölum bara tandarhreint, sko. Tölum tandarhreint, hreina Helgi Ás. Þannig Bjössi. Þannig eru klárir. Mölbrotin. Herri, ef við ekki bara klárir? Jú. Ef við ekki bara gefa það gó? Já. Ef við pína menn eitthvað meira? Nei. Kerum þetta í gang. Búið að veistla, tjóðlega er þetta búið skot ganga maður. Já. Hrósa á mótsaldra þetta. Tíminn er búin að hlaupa bara áfram. Við gerum ráð fyrir að vera til svona 8, svona sýnist að þrátt fyrir tafir, ætli svona nokkuð að standast. Það sjá. Eru ekki klára að byrja? Dagskrárstjóri, jú. Herru, þá setjum góða daga á skákstjóran. Skákstjóri í sal og þá getum við byrjað. Helgi Ás, Björn Þorfinnsson, Vignir Vatnar, Örn Leó. Það er æsi spennandi. Og heimskuleg spurning 1-1 þá er Armageddon sá sem var ofar í mótinu, eða ekki? Korrétt, sá sem var ofar í mótinu. Mætti halda maður haldi 1 eða 2 mót áður. Velur litin. Já, það er nú ákveðið fórskot, það er alveg það. Já, þú veist það verður eitthvað vægi í 11 umferðum, þú 10,5-11. Þröstu, hvort að ef þú fengir að velja, hvort myndi maður vilja byrja með hvítt eða? Ég myndi vilja byrja með svart. Byrja með svart, já, einmitt. Sammála Þrösti. Já, sjá hvernig landið liggur og ná að tefla og jafntefli og... Já, tefla bara í róleitum og láta hvítan eitthvað fyrir að sína eitthvað. Einmitt. Og líka ef allt verður vestavega þá áttu hvít, sko. Já, í lokaskákinni. Þú vilt ekki tapa fyrirskákinni og
Já, þurfa að vinna með svörtu. Svörtu, sko. Já. Það getur nú verið að, já, annað kemur þetta. Herðu, já, Björn hefur svona aðeins verið að reyna að útvika hjá sér byrjarinnar og Gengið já, misvel. gengið misvel. Þetta er nú bara svona, En Bjössi byrjar að stúdera og sem er það mjög vel, sko. þetta svona gæti endað sem svona hálfgjert drottningabræð, þess að segja móttekið drottningabræð, en svartum þar aðeins að vanda sér núna. Sko, af hverju finnst mér, Leikur hittar í D5, já, ok. sko, nú megið þið leiðir þetta með strákar, en mér finnst eins og Helgi Á sé dálítið svipaður skákmaður og Örlu og að því leitinu til að hann vill dálítið bara fá einhverja stöður upp. Sé ekki að flækjast mikið í byrjunundirbúningi. Já, nei, Já, alveg alveg rétt. Hann er ekkert að reyna að máta í byrjunni, sko. Nei. Hann vill bara fá miðtablið. Og bara fá sína stöðu og bara... En þú veist, hann náttúrulega, ok, er kannski ekki svo í sletti up to date í teóriunni, en hann er mjög svona solid D4 skákmaður gegnum tíðina, þannig að hann fær alltaf góða stöðu með hvítt. Já, einmitt, og kannski finnur byrjarnir sem henda sér ágætlega upp á að finna ágætt stöður, sko. Já. Gjör þetta D7. Já, þetta er svona jafnvægi. Já, þetta er svona alvöru dýnamist játaflið, sko. Róliðin. Svona ekki just að það gangi. Svartur að litið eftir viðskifan. Já, ef hann er að klára það svona skamlaust, þá er hann sáttur. Það er samt að eiga tíma í riddaraleik núna, bara til að lenda ekki með einhverja svona lína peðastuð eða eitthvað. Hvert setjum við biskupinn? Biskupið er 7 ef svartur leikur held ég. Hann leikur D6, hann var hræddur við að hvítur fara að taka D5 og verið með Og eitthvað mögulega biskup D6 næst. einhverja krippu, sko. Já, þetta er allt í lagi. Þetta er alveg að sleppa, sko. Já. Einu spurningin er hvort að hvítur geti bara leikið E4. Nei, eini hann getur ekki á C3. Það er óveikt, sko, það er óveikt. En nú, já, verðist Bjössi alltaf... Við erum komin aftur í vennileg tímark hérna, eða ekki? Jú, 3-2 aftur. Já. Nú Já, leikur biskupið D6, já. ná að klára liðskipan og þá er þetta nú bara svona að ég myndum að halda. Vel hvassari leikinn. Þú mátt ekki leika E4 núna, eða hvað? Mátt alveg. Máta, tökum að C3 verður reyndar að taka með riddara. Já, Gæti er komið það ekki alltaf B4, leik, sko. eða hvað? Nei, já. B4 að koma flækjur þar, sko. A4, já, þetta er svona... Skák, nei, Já, kannski... þetta er... Reyndar hörkuflækjur, sko. Koma svolítið flækjur úr því. Og E4 kannski ekki að fara neitt. Nei, það er svona tróf sem að getur alltaf líklegast alltaf átt inni, leikur sko. ekki, já, Leikur biskup H4, já. Já. Eða E4 ásmegin, nú er það meira á hóttunum þess mér. Að þeir geta tekið með peða á C3. Sko... Spurning hvort að Bjössi ætla að leika bara biskup E7 eða... Já, E4 er nefnilega orðið óþægilegt, sko. Var biskup D6 kannski bara slagur? Það getur verið, sko. Það verið nákvæmur að leika biskup E7. Já. Björn Mundar, Hápeður leikur H6. Hann er gæla við að leika G5. Já. Ég er svona ekkert sérstaklega hrifinn á þeim leik. Nei, það er svo vanti smá tíma til að jafna taflið alveg. Alltaf hann að svara E4 tekið á C3 með G5 bara. Nei, það er B4. Já, ok, drepur. Já, drepur á D5. Já. Er þetta ekki bara fínt, Biskup eða? drepur E4 í E4. Já. Það er hugmyndin. Já, nú verður að drepa með EP á D5 og þá ertu svona með lokaðan biskup á B7. Já, og svona líka leiðilega struktúra, hvernig er hann leika hróku C1 og... En samt svona, já, samt er nú nokkuð solid. Samt er þetta nú, þú ert ekki fara að drepa þetta með biskup. Nei, hann tekur svo tíma. Björn með, já, óvinnur lítið tíma með við... Já, Með við Björn. Já, Helgi með... Það er Björns að Já. hugsa svona mikið. Alltaf lengi, sko. Það er ljóst að Hann tegum peðin, já. þurfti alltaf að drepa þetta með peði. Hann spara sér 20 sekundur á það en alltaf Já, allt í lagi.
C6. Já, Já, kemur C6. sem við þinga. Færur biskupinu C8 og Er þetta ekki, ja, þetta er kannski að sleppa bara. það er kannski rétt að sleppa en E4. E4 er svona the principled moves. Hann er aðkallandi. Reyna að nýta það aftur að ekki hrókað, opna tablið. E4. Ég á von á því. Fer allt upp í H og loft út E4, B4. Já, hann drepur þetta og kallar að leika svo biskup E7 eða? Jú, allir ekki. Það er skák á einum sko. Já, drepir hlókur heiðt skák, kongur F8. Það er ekki skemmtilegt að vera að leika því. Það er alls ekki slæmt heldur að drepa með biskup að leika reyndar C5 sko. Drepir hlókur F8, Riddarinn og kongur F8. Já, kongur F8, ok. Þetta er allt í lagi samt sko, held ég. Letið seitt með, já. Það er svona smá praktísk vandamál fyrir Bjössa. En hvítið þarf að gera eitthvað í DP-piðinu sinni núna. Sko, biskup getur ekki bara G6 og þú fljótur með konginn í G7 vantilega. Nei, er ég ruglaður núna drepa á T4? Já, mátt taka D4, já. Ok, Ég bara dreifir var því. reyndar að spá ekkur með þetta ekki, sko. Nei, Ok. ég hef búinn að skanna þetta aðeins. Ok, en hættu á því að fá hrókinn inn á D7. Ég hef frekar leikið G6. Já, hann kemur svolítið inn á það, sko. Og lendir í Og vandræðum. biskupin á B7 er í helvítis brekkur. Já, leður hróku D7 kemur, þú ert ekki marga reyti. Já, þetta er ekki bara að tapa. Þetta lítur ansi illa út. Leikur hróku D8, það er, Ha, biskup? Bara biskup C7, biskup Það er B6. eins og að liggja taktík í loftinu. Það leikur taktík í loftinu, biskup C7. Biskup B6, já. Já, Björn er að tapa þessu. Já, biskupin B6 búið, Myndi gefið þetta. búið. Þetta var ekki neðalega gott, ég byrja þess að. Kalli hafið og skiptið eru Örlu Já. og Vigni. Þessi skák er búinn. Við getum fullirt það. Meðan skákinn hjá Vigni og Örlu er ennþá að gangi. Já, býttunum við. Vigni virðist nú hafa vænlegt tafl. Vignir er peð yfir. Peð yfir. Þægilegt tafl. Já, mjög svo. Litlar hættur. Örlu og Reynir. Hann er náttúrulega, já, Vignir er með betri tíma líka. Já, En það er tíma svona, líka, sko. Já. það er svona samt ekki búið. Það þarf að halda einhvern veginn, Bara að halda kontról. halda kontról á þessu og það er eitthvað plan, verður með eitthvað plan, sko. Já. Örn reynir að búa til mótspil, íti peðnum á drottningaveng. Klókur í 8, finnir 4. Örlu bara búið til tíma núna. Já, hann er seigur. Hann er seigur, þessi anskotið maður. Já, einmitt, hvít þarf að finna plan, sko. Passa svo leik ekki kongur G2 hann í stöðinni. Já, getur Úff, hann í já. E6. Kemur A3, já, drottning F, já, hann þarf að skipta bara upp og vinna endatöfli. Ha? Hætti Nei, það var Já. það var ekki. við þarna. Sjá, Herru, báðir á, eru ekki með kameran á þessu? Þetta er smá shaky, sko. Hann er með 4 sekundin vatna. Hann er svo seigur, strákar, hann er svo seigur. Við málið, sko, hvítið þarf ekkert að koma dótturinn svona stað, sko. Ok, DP. 4 og Vignir er að falla á tíma, sko. Svo þú opið kóngstæðinu hjá Vigni, sko. Það kemur bara biskup Það getur alltaf sett hróki fyrir, sko, já. Ok, Örlu heldur þessu einhvern veginn gangandi, sér ekki hrókur í 8, Hrókur í 8 sér hann núna. Nei? Vá, maður. Vá. Hrókur F6, Ok, ha? mótar að taka D8 hrókur í 8 skák. Já. Hann tekur á D7, nú er þetta kall í hafið. Já, ok. Unnið á borðinu, þannig að spurning með klukkuna. Já. Örlu reynir að fá mótspil með C-peðinu. Nei. Já, Líklega þetta er- ekki til. Það er allt hægt í þessum. Vigni virðist vera að halda stjórn á stöðunni. Eða hvað? Counter? Drottning F5, drottning F6. G6. Skák. Skák kemst fyrir. Þetta er óþægilegt að tefla Drottning þetta. D. Þetta er ekki þægilegt með svona lítið tíma að vera með hvítt í þessu. Enga veginn, sko. Drottning C5. Þetta er ekki þægilegt með svona lítið tíma. Það er alltaf að finna leiki. Ég myndi alveg bara Þeir leika eru á kóngur síðustu G2 metrunum. eftir því bara að loka einhverjum möguleikum. Svona meðan maður er 8. Já. Það er dottið út. Horfum á kameruna. Fá kamerun hana. Bara byggsu C4 og A3 eða hvað? Reyna eitthvað að leta á Vignir með þessu. 4 sekundur. Já, hann er búinn að blokkera peðin, já. Já, sjáu þið Ó, út á mótinu, maður. Vá, hvað þetta er vel gert þar. Þetta var vel gert hjá honum.
Okkur skákar hann ekki bara, já, ok, já. Já, Það er ekki komin núna. Forsal uppskipti Já, Hvað stendur á klukkunni, 11? 6 og, já, hann er komið Já, með já, já. 10 sek. Já. Já, þetta er Þetta vonlítið. er búið. Hann hafði þetta að lokum, hann Vignir. Við sjáum við sko, já, ok. Hvað leikar ekki verið að bisku 7-2? Já. Þetta er nú við. Hvað er hann eitthvað að stríða honum í þessu? 3, nei. Hvað ætlar að leika? A3? Nei. Ha? Það er eitthvað viss. Já, stressið að taka yfir þetta. Komið eitthvað vesen í þetta? Þessi tók yfir. Björn við, slendi kongin. Herru, Hvað er að gerast? hvað er að gera? Króku D2? Ha? Wow! Hvað er að gerast? Nei, hann er ekki bara FC skák, Ha? svo dreip og G7. Nei, ha? FC skák. Sáku tekur upp byssu B3. Valdar, komið upp H5. Ha? Hvað er að gerast þetta? Vá. Hvað er að gerast? Ef við ekki að klúra þessu? Bisku D1. D... Ok, hanna, ok, ég unni tempo. Og hvað Byssu svo? D núna? Hvað leikar ekki byssu D? Ok, nú fyrir B. Já. Já, ok. Já, HP rúlar áfram. Nei, hann heldur kontról með byssunum. Og H2. Núna. Býta nú við, vá, hvað er ekki, ég er bara vöða. þetta er ekki einfalt. Svart var að finna leik. Það er í leikþröng. Já, ef kongur G5 og tekur hann C4. 2. Nú tekur hann C4, já, nú er þetta búið. Úff, þetta var... Fellur á tíma. Já. Bara biskup eitthvað. Það var kannski ekki besta til hérna úrvinnsla Vá, á tíma en vá. þetta hafðist. Úff. Þetta var rosalegt. slapp. Vá, mann. Ég held þetta að vera löngu búið, sko. Þetta var ótrúlegt. Þetta var spennandi. Ég held þetta að vera löngu búið. Já, örlega, hann er segur, þakkar. Hann er segur þessi anskoti, hann er segur. Já. Þetta var svakalegt. Ekki svo honum. Herri, Vigni vinni fyrir skakina Og Helgi Ás. Já. Hann er að, já, það Þeir er, vinna með hvítu. já, þeir vinna með hvítu. hvítumennir heldur, þeir völdu báðir að byrja með hvít. Sko, strákar, Athyglisvert. fyrst ég er með ykkur báðina, hvort er forskotið á hvítan versus svartan að aukast eða minnka með nútíma tækni og annað? Ég held í kapp skák síðan að minka. Já. Það er svona fleiri leiði til að dreipa tafli. En hraðskák er örugglega bara svipa. Skiptir yngur máli held ég í ræðskák. Nei. Hvort þú ert með hvítu eða Það svart. er fá jætteflir hraðskák. Já. Þannig að, já, Svo er þetta örugglega sálfræðilegt líka. Algjörlega, sko. Algjörlega, sko. Já. Má sjá, Örli og Vignir. Jæja, þeir eru að byrja aftur. Hvað viljið þið, strákar? Ég vel Bjössa. Fær mig ekki til að velja ekki Tippa kompaki hjá Bjössa. Sjá hann píramítan byggjast upp. Já, píramidi. Þurfum að sjá það, takk. Við fáum alltaf, verðum fljótar að fá miðtap alltaf. Já. Já. Vitið það? Bjössi þarf að vinna, Örli og þarf að vinna. Gefum hérna góið. Come on, Bjössi. Ekki það Helgi Ás, miðflokksmaður, á allt gott skilið. En við erum litaðir í þessu. Herru, það er komið D4, þeir teltu nú með Herru, sömu sjokk er að sjá þessa byrjun hérna. Teltu náttúrulega með sömu litum í hérna Mótinu. sjálfu. Það undar mótinu, ég veit ekki hvað maður kalla það. Bjössir að fara örgulega að leika. Já, ok. Já, já. Ég meina Bjössi, býttu nú við, vann hann ekki þá skák eða eitthvað? Líka A4, A5. Jú, Hann þú teflir þetta bara ert í. bara að horfa á sem eitthvað gina. Já, Hrókur afhjóð ekki verið eftir. það kemur sko hrókur að. Það koma að. Jú, Sem var leiður kallaði Nei, þetta. það var hérna, hann klúraði mér ekki, hann þarf bara G6. Sko. Enda á jættefli, ekki? Er ég eitthvað, Jó. Hann klúðraði henni í jættefli. klúraði jættefli. Frábæri skák á öðru leiti. Þannig að nú þarf Helgi að hugsa, hvernig breytir hann þetta? Leika hann ekki áðan dróning C7? Sjá það að Bjössi er incrementinu. A6 og já, stöðturinn H6 eitthvað svoleiðis. Já, Tóku nú B8. ætlar hann að setja biskupin á A8, ekki C8, þetta er A6. Já, það er rétt hjá okkur. Lærði Þetta er það af sem við fórum skákinu yfir frá á. því áðan. Já. Það Sem er svo hann- sem þetta skynsalegt. Já, geymir hrókununa, hann vill ekki lendi í H4 árásinni. Ættu nú að þekka það, hlýtur að lendi því. Bjössi kom mínúti úr á klukkunni strax.
sem er ákveðið fórskot. Ég held að Bjössi sé kugginn hérna, sko. Herrið, H4 kemur spontant og H6 svarar með H5. Þetta er allt ekki. Já, þetta er eitthvað sem við séð áður. Þeir hljótar að hafa telt þetta einhvern veginn innbyrðis. H5, já. Hann veit alveg þessu, sko. Það ekki er þetta trikk. Bjössi fórtar hann að manni, hefur unnið. Bjössi, þú ert ekki að tefla netur núna, sko. Já, hann unnið alveg svona mjög sviðböstuðum gríða sterkir skáminn á lendinu. Nú var spurningin hvort hann ætlaði að fara að leika 1-4 eða hvað. Ég fór í eitthvað algjört rugl, bara eitthvað. Dreifur drepa, já, þannig ekki bara rókjara bara. Já. Hrókur Asi, já. Ok. Þetta er svo kallar pot. Hér er nú kannski volítið nema að koma í veg fyrir hrókur A8 svona. Mér datt ég í hug eitthvað algjört rugl, eitthvað hrókur H3. Svo getur nú samt leikið hrókur A8, eða hvað? Nei, þetta er kallar hrókur A8. Já, hrókur H3 auðvitað og hrókur G3 eða eitthvað svona, sko. Búa eitthvað til. Ég er að reyna að finna minn innri Bjössa hérna. Ég er svona hrókur H3, Sakka og G6. Já, B5 er náttúrulega, ok, Bjössi reyndar lendi í því mútið Vigni, hann tók svona eitra peð. Ef hann tekur þetta eitra peð, þá kemur biskutabur F3. Og hann í B5 getur reyndar skotinn þetta á D7. Já. Þannig að mögulega þetta ekki alveg. Já, og náttúrulega Bjössi verður að vinna þessu skák. Það er mögulega ekki að taka B5, hugsa sig og gera það. Bjössi er mjög gamla því að hérna svona hafna þínum hugmyndum þegar hann sketur. Já. Það Bjössi sketur á G, sko. Það er örugglega bara jafnt að liði, allt svoleiðis. Það bara meta. Svolítið flækjur. Já, flækjur, sko. Tíminn er að jafnast út. Hann er aðeins betur tíma, Bjössi. Jafnast út, það tekur Já. Spurning ætlar að drepa F3 og leika drótning B6. Það leika drótning B6, já. Já, drótning A4. The plot thickens. Drótning A4 mög ekki þá taka bara F3 og B5 og skipta með drótningum. Okkur nægja aðtefli. Drepur F3. Elskar nægja aðtefli. Okkur A1, leiðilega leikur. Býtu, Já, það er nefnilega borði, sko. Er þetta ekki ógeðslega leiðilega leikur, actually? Ef hrókur A8 þá er hann lélegur í borðið því að drótningin getur ekki bakkað út af biskupur hangur af B5. Hrókurinn A7 er onni. Er telt upp á þriðasæti? Sælir. Fjórðasætið fær ekki einu sinni sjampó. Hann fær ekki einu sinni sjampó? Einu sinni sjampó, sko. Drepur og tísa, hann fór drótningafórn. Að drótningafórn. Þetta er bara desperation, sko. Já. Þetta er búið, strákar. Ég er hérna, ef við að sjá hvort að með eitthvað hjá Erðinlega og ætlum að skipta skák. Farið kannski yfir yfirlitsmynd þá meðan, Benni, meðan við skiptum skák. Já, það er engin von í þessu, því miður. Nei. Ok, við skiptum hérna yfir og það verðist nú vera mögulega minni von hjá Erðinlega eða hvað, hann er... Já, hann er 38 peðmundir. 38 verðist vera gengið á að vera 7 peðmundir. Já. Já, hann er 3 peðmundir, já. Mér sýnist bara að við séum að fá úrslita viðureik. Já, svona verðskuldan úrslitaleik, dálítið. Já. Þetta er svona kannski aðeins. Fókus C2, já. Það verður eitthvað að fara verulega úrskeiðis hjá. Já, hann er nægir jafntefli. Hann er nægir jafntefli, sko. Drepa bara F2 núna, sko. Ég er að grínast í ykkur. Byrja bara að drepa B2 og svo F2. Já. Eða hvað? Já, það er bara meira nóg, sko. Já, ekki, af því að hann stóð í honum fyrstkákinni, sko. Já, algjörlega. Það var bara mjög stressandi skák fyrir Vigni, svo það á flugveð, sko. Getur náttúrulega unni peðnuna G6, en það er bara svo mörg peð sem hann hefur yfir, þannig að svo taktík gefur ekki neitt. En hann er bara ekkert betra. Þetta er bara öryggisleikur, drótning C7. Já, hóta bara F6 og skipta upp. Það farið endatabli 2 peð meir. Má ekki leikari bara réttir upp í G6 núna? Já, það verður neitt betur baka en náttúrulega Vigni nægja tefni. Skiptir hann einhver máli? Nei, en það er samt örgulega besta leikurinn, sko.
Já. Þeir eru bara að skipta aftur yfir kannski og... Jú, gerum það bara. Herru, ok, 15 sek hjá Helga. Já, þessi, ok, ég er kannski smá von út af þímanum hjá Helga Ás. Og þó... Kom hann að E5. Það gæti nú leikið því strax. Já, þetta er svona... Stutt í óþægindin, er ekki... Þetta er ekki drottning F1, bara F, eða drottning C2. Já, drottning C2 kannski bara nákvæmlega. Já, nákvæmlega. Ok, hann er ekki mánt á... Kóngir á H3. Kannski hugsa það, ég veit það ekki. En Helgi, já, hann tekur enga sensa, bara valdar FCP. E4 hjá Bjössa, gefur FTP. Kóngur fyrir þá að tala H3. Bíl hægir, getur ekki tekið á... Nei. Ekki hann að vinna mann tilbaka. Eitthvað drepið á það. Heyrðu, hvað gerist? Hann féll á tíma! Nei! Hann féll á tíma! Hann fjall á tíma. Nei! Bjössi vann! Nei! Hann fjall á tíma. Það fjall á tím, nú er Helgi Ás ekki sáttur. Vá. Enginn glaður en fiskin eitthvað sem Bjössi. Hann á biskutur bara H4 í stöðinni, maður. Jesus maður. Herðu, Þetta var ekki nefnilega gott. Vá. straka mínir, það er Þetta var rosalegt. Hann getur bara drepið E5. Armageddon. Bara in the búið að drepa station. E5. Vignir er búinn að vinna. Helgi Ás velur lit. Bjössi kallinn. Já. Hann lifir. Hann lifir. Já. Aldrei gefast upp. Nei. Aldrei vikta mín. Þetta Já. er ótrúlegt. Já. Að Bjössi sé komin í, já. Ok. Úrslita skák. Hann er segur að Bjössi. Já, hann er það. Þetta var óvænt, maður. Það er skellur að falla á tíma í þessari sömu svart, sko. Vá, ok. Þú getur drepið á E5 með biskup svona bæði. Já, þú getur bara gert allt sem þú getur. Já, Já, svo þetta er bara eiginlega- öðrir og... Ótrúlegt að missa fókusin þarna, sko. Alveg svakalegt. Já, það taka sér smá tíma, en svo var það bara Armageddon, það er engin afstáttur. Nei. Það var spurningin hver fær að velja. Helgi Ás var ofar á 8 stigum, þannig að hann fær að velja. Ég hugsa að velja svart. Já. Ég veit það ekki, það reyndur að fara píramítan á þig. Já, ég vil það ekki. Það var píramidar. Það er þetta að díla heldur vel með þessar skák, sko. Já. Jú, Já. ekki rétt, sko. Já, er það ekki, ég hugsa að velja nú svart, sko. Það er jættifli. Sá, hvort það sem komið hérna. Helgi Ás Gretarsson, Björn Þorfinsson. Verður hagg í hann eða? Er ekki hagg? Aha. Og þetta er kollgáttunna. Helgi vilja hvítaminna, hefur 5 mínútur. Vel og hvitt. Engir upp á tími. Ég er að stilla klukkuna og það er... Engi viðbóttími. Já, þeir þurfa að vera meðvitaður um það. Já, þeir vita það náttúrulega. Okay. Bjössi er náttúrulega afar fegin að fá þessa skák. Já, úr því sem komið var. Veitu hvað er að gerast Ha? þess? Þeir byrja bara upp á Hvernig nýtt. byrjaði þér? það var eitthvað- Hættu að byrja upp á nýtt. Já, það var eitthvað klukkan fór ekki í gang. Mér sýndist Bjössi að vera eitthvað ónæður með byrjunum. Já. Þannig að það byrjaði Bara að byrja upp á nýtt. Já. Það má það eins og Já, má einu Já, sinni. það var denkbækkarna, ég kann ekki þessi byrja. Ok. Ég veit ekki alveg hvað er í gangi hérna, en ok. Nei, ekki heldur. Hvað var að byrja þetta? Já, ok. Já, það var betur góðinu, þeir náttúrulega bara að byrja bara. Fáðu D4 aftur eða? Það finnst mér líklegt. Já, Já. þeir byrja, D45. Já, það er sama. Þetta er inn í okkur, það er bara sama, já. Biskupinu 4, já, bara sama á það. Sem að gekk nú vel hjá Helga, biskupið tekur F3. Já. Og Þeir tefla bara sömu. bara endur tekur. Spurning hvort að leiki biskup D6 aftur eða Bara hvort það þá- fari bara á E7. Hann líkir þetta D7 í skákinu aðan.
Hvað haldið hann gerist okkar? C5. Breytið til. Já, Leifur Kökir. Leifur Kökir. C5. C5. Sko þá var náttúrulega stakt beð á D5, jú, D-dröpu C5. Já. D-dröpu C og svo fara startpeð á... Það getur leika D-dröpu C3 í millitíðin, en það er ekki komin E2. En hann gerir það. En ég get tekið á D8 og B7. Já, það er rétt. Það verður að taka peð. Það tekur staka peð. Tegum biskup. Og drottningar Drottning ekki. bara, Ég held að, já, Millileikur. Millileikur, já, ok. Komið veg fyrir að Hvítur getur hrókjara setna meira, hann þarf þess hvað sem ekki. Nei, frá kongur E2. Vá maður, kongur E2 og P-drip er þá bara drottning D4 í stöðinni. Drottning D4 í stöðinni. Það var ósniðið fyrir sjálf og sig hana. Biskup F8 núna. Nei, það er, Hann var ósniðið þarna. Ég skil ekki hvað hann endur tekur, mjög þessi byrjun bara ekki hefnast vel hjá hann á það. Nei. Verður að vera biskup F8 eða? Já, Ég meina álega G7, þetta var ekki viðbjöður. Já, þetta er eiginlega alveg fellegt að fá þetta á sig. Biskup E7, hann ætlar að fá counterinn. Spil, eitthvað. Eitthvað counter. Ok. Það er svo sem enginn sérstaklega counter. Nei. Hann missar hókunarréttin og rortur og... Hvað gerir hann hýtur að drepa og svo bara drottning G4 til biskup F6 og drepa B2 og ekki bara hóku D1. Það er ekki bara málið. Bara heldur góður pressu sko. Heldur allir pressu sko. Eðast hann í mólum. Já, þetta er komið. Þetta er komið. Kongurinn E2 er nekkert vandamál með konginu svörtum sko. Nei. Svo bara dobla á D-línunni bara á goodbye. Goodbye. Þetta verður afdrifað á því að þauðstur í bara mest afdrifandi. Það er minnsti afsláttur kommentur sem ég heilt. Svo bara goodbye sko. Æja, við skulum meina hann farið flatt á því að vanmeta Björn Þorsteinsson. Jú. Í hraðskák allavega. Þrátt fyrir allt þá var hann ekki liðið undir ennþá. Krókudröpu D5 kemur reyndandi greina til það er rétt. En Helgi kannski metta þá. Já, það getur nú verið þráskák. Já, hvort hann eigi eitthvað. Nei, sennilega ekki. Það var lappa bara D2. Nei, hókurinn valdar. Þetta er hókurinn valdar. Kannski óþarf að gefa sensin á því. Já, ég myndi nú sennilega ekki leika rókadröpu D5P, hvað sem er svo veikt. Já, það vinnur þetta peð eiginlega í flestum tilvíkum. Róku D3. Já. Svo bara í stökustu vandræðum. Svo D3, drottningi valda B4, þannig að við getum bara doblað nokkuð. Já, ok, fyrir þarna megin. Setur á biskupinn. Biskup C3. C3 líklegur. Já, róku D3, já. G4. Valdar ekki með B4 eins og Birkir sagði, ég held að. Þetta er E7 valda svoleiðis. Já, svartur er svona. Hann er að suffera. Dobla bara D-línunni, það er engin spurning. Svo bara kongurinn er alltaf frýr á F1. Já. Biskup H4, alls konar. Nei, tekur og dróðin D4. Það missar róku G8. Hvað er hann að gera? Það er dróðin D4, já, dróðin D4. Já. Skák. Þetta var sniðuð til Helga. Já. Þetta er bara búið, eða ekki? Jó, mér sýnist það. Mér sýnist þetta að vera bara tjaldið. Já, það er engin von í þessu. Þetta er bara kall í hafið og verri staða í kaupandi. Já, þetta er búið. Já, leiðilegt að grísa svo skemmtilega og tapa svo heilig. Og gefa ekki meiri mats. Já. Það var alltaf laust leiðilega. Bjössi, ég ætla að segja að hann leikur eitthvað þessu drottninga af. Hann er að fá eitthvað spil, sko. Gefur rókin. Tapar alltaf öðru hrónum hvort þið er. Ok, allir vonu í A2. En Hvítur á nú að geta leikið alls, sko. Minn hróku D. Riddari E5 skák. Bara ekki falla tíma. Já, ekki falla tíma, það er eiginlega eina trikki í þessu.
Já, Helgi er Ég yfir er á svona tíma. 2 mínútur, þetta er Þetta er einmitt, fá svart, sko, vitandi það að þú svona nærð halda taflinu gangandi, sko, þá getur Tryggvi það á telt A3 upp núna. á fell og Hann tíma. ætla að fara með kóngin F3. Já, Það er bara solid. Já, bara evacuate, sko. algjörlega. Hann er bara heldur solid þar. Já, hann er alveg Já, eiginlega skotheldur bara. nokkuð skotheldur þar, sko. Nærði ekki drottningarni F4-reitin, þetta rittar hann að D4. Þetta var fín lausn að Bjössi reynir að finna eitthvað. Dronningen. BP fer að stað. Það er náttúrulega með veikan kóng líka. Já, Dronning B alltaf, kannski. það er allt hægt að gera í þessu. Drottning F5 eða... Fyrir F6. Já, F6. Starir niður D6. Já. Gæti þess að fara að drepa á F7 bara og rittarinn leppur og versasreitur já, já. opnast og það er allt í þessu. Gera það ekki, hóta líka bessi på H4. Ok, það fer beint þanga, ok. Og smá trykka en eða leikir drónda bressu, drónda með D4. Já, já. Pilla upp þessi pinn. Björn reynir að finna trikkin. 1:17. Það á nú að nægja það ekki. Jó, Jú. Hvað er sprikli bessi minn? já, hann ætlaði að drepa D4, sjá. Já. Og hvað verður við ekki bara að leika B3 eða hvað getur við gert? Eitthvað annað að gera. Vonaði besta. Dronning Gunnar Já, það 8. tekur rittarinn á hann, já. Tekur á H7 og G6. Rittarinn er farin líka, já. Ok, hann getur... Nei, hann getur ekki svo hlupast það með kongi. Það er eiginlega bara mát hana. Valinu. Hvað, skal ég fara að leika Róku B1 svona til öryggis? Jú, jú. Já. Já, Bjössi með verið tíma líka. Já, já. Þetta er búið. Hann lítur út fyrir að fá stórmeistaraslag í úrslitum. Vigni Vatnar og Helgi Ás Gretarsson. En Helgi Ás Gretarsson er einmitt svo eini sem náði hálfum punta Vigni á mótinu. Rétt. Þannig að úrslitin eru klár. Helgi fær smá pási núna og við teflum í þriðasæti. Það sem eru alveg fínustu velum. Það eru Örli og Björn Þorfinsson. Bjössi. Þorfinsson. já. Heyrðu, já, það komi bara samfylkingar úrslit. Pétur Martens vann. Peter Martin. Sælar. Til aðmikið Pétur. Var hann ekki hjá okkur á daginn? Jú, jú, jú. Heiða líka reyndar en Pétur tók þetta. Social. Vel gert Hvernig Pétur. fór þessu? Social Pete. Já, það var svona mikið. 3000 á móti 1668. Já, hann pakkaði henni bara. Samfærandi bara. Pakkaði henni. Social Pete. Social Pete. Já, já. Já, við býðum á þetta hérna meðan þeir stillu upp. Björn og Örn. Mikil stemming að tefla upp á þriðastæði líklega. Já, nú verður henni búið. Já, já. Hmm. Það er rétt, það er rétt. Það er ekki, hvað er fyrst að 250? Það er 200. 200, 100, er að tefla upp á 50 kall. Það er nú fínt tímaköp. Já, já. Þú veist, fyrir lögadag skilur Á þessu síðustu vestu, já, já. Síðustu vestu, nákvæmlega. Já, Það munar fyrir þessa með sem er að tefla allavega. Björn á móti Erni Leó. Já. Örn Leó búinn að eiga glæsilegt mót. Bjössi flottur, hefði örugglega viljað gefa Helga meiri mats. já, Já. já. Og maður hefði svona búist við því fyrirfram. En, já. Já, þetta var ekki nógu spennandi hjá þeim. Nei. Sko. Nei, ég vantaði smá spennu í undanúrslitin, sko, því miður. Það var nokkuð samfærandi að það báðum. Helga og Vigni. Já, Er þetta tveggja skáka eða? Það tekst ekki, já. Já. Annars situr Björn með hvítumennina.
Ég segi hann valið þá. Það lítur að vera. Hver tekur þriðasætið? Já. Sko, Björn er brotinn. Ég ætla að gíska á Örlögu. Já. Sko, Björn hefur margt, sko, en Örn er með hausinn, sko. En þetta verður fróðlegt einvíð. Við erum búin að fá smá hvíld. Já. Ok, þetta er komið, já. Þannig er svona og svona, Bjössi með hvítt. Það er bara góð á það. Svona. Með vona píramída. Eða hvað? Leifur? Já. Það er píramídi? Það er píramídi. Já, píramídi. Já. Já, það Já, er... já, það er píramídi. Það er píramídi. Það er 4 lítrar fyrir. Biskup G5. Já, rétt þér. Kannski C3 núna. Fyrir fyrst, já. Já, ok. Þetta er eitthvað nýtt hjá Nei, honum. þetta er það, býtur við, já, Örn að tella þetta móti einhverjum, tók svipa nálgunum, já, móti hérna degi í Armageddon. Skipt upp á hvítar þetta og held sér fast. Þetta er reyndar 2 skákir, þannig að, jú, það er fínt að tapa ekki með svörtu líka. Nei, nei. Þetta ekki að vera að drepa hana biskup, hvað er að vera að hugsa annað Jú, þessu? hvað stælar eru þetta eiginlega? Býtu, Björn, við verðum tímaðan píramídunum, hvað er í gangi? Já. Það er spársból. Já, taka bara A6 og C3 og... Já, já. Drottning D3 eða eitthvað, er þetta að sé þessu? Ég hef nú ekki gefið hún að færa að laga riddarinn á A6. Nei, leiði hún bara að vera þarna. Já, þú sleika bara C3 og láta það fara C7 fyrir Já, já. gefa honum Já, einmitt. D-hjörðið, sko. Það er hár rétt hjá ykkur. Það er ok. Ekkert alvarlegt, svo sem. Já. Maybe draw. Ok, með draw. Nei, ég meina, já, ég leikir einhverju leikjum hérna, C3 og G2. Skil bara ekki, riddari C3, skiptir yfir eitthvað svona skrítin Þetta er skrítin leikur. Jópafa yfirleitt. Ok. Ok, hann vildi stoppa B5, sko. Hann vildi leika aðpæðin áfram og stoppa B5. Það þarf samt eitthvað eftir að tapa tíma eiginlega til að laga þetta. Þetta C-peð á eiginlega bara að vera C3. Já. Miklu verið tíma, þetta er nú óvinnilegt fyrir bussa. Örli á Já, einhverjum með þinni, sko. Já. Já. Það er sjálft séð, sko. Þetta er auðvitað mjög solid á svart, sko. Já, já, já. Mjög svo. Bakkar hana, áttum ekki að lása, þetta er mjög þærað svart, bara Já, B5 er að koma Já, á... þetta er bara... Tælar að tefla þetta alveg svart, sko. Já. Riddarinn er hálf astanlegur að C3. Aðeins misjafnlega bjössa. Þetta er nú bara örlítið betra, þetta er ekki tapað neitt svoleiðis, þetta er bara svona örlítið betra á svartan, þægilegra og hann hefur miklu betra tíma, það er kannski nummer 1. Já. Spurning hvað það leikar þetta í G3 eða hvað... Er hausinn farinn, eða? Skil einhver svekkja sig eftir undanúrslitin, ég veit það ekki. Já, Það er svona- það hlýtur að vera. C4, já. Smá. Spurning hvort það kemur B5. B5, B3. Já, ég held að B3 sé leikurinn. Vandamálur á svartur á alltaf. Undir mínútu, sko. Já, svartur á alltaf svona vera rosalega ánægð með þessa stöðu. höldari leiki. Hann er ekki að gera neitt. Nei, Stilla öllu upp og... Já, já. getur alltaf loftað út, þú veist, H6, það er ekki að taka ákveðin, getur leikir okkur FB8 eins og hann gerir, sko, og svo framvís. Já. Heldur tímanum. 45 sek. Biskup A6, steingjaldi okkar mann. Já, pakka hann saman. Komst eiginlega upp með það, sko. Já, hann eiginlega bara,
Tippast allir við þessu Basax. Hann tók eiginlega Hold My Beer á Bjössa á náðan, sko. D5, ok, reynir eitthvað. Það er rétt, já, jú, þetta er nú sniðugur leikur í hann. Það er að koma riddari D4, riddari F5, þannig að hann er að fá eitthvað svona, eitthvað spil. Út spilið, En það verður að drepa þetta. gerir það. Skítur riddari D4, droningin hörvar. En þetta er ekki neitt. Nei, þetta er ekki neitt, sko. Nei, Þetta er bara aftur á sig fyrir raunverulega, sko. Ok, það er náttúrulega hún, já. Getur tekið á æðinum á B5, það ætti að vera lagi. C6, ég er alltaf að horfa í þann post, þetta glæsilegu Já, post. Glæsilega póstur. Sem heldur Ef ekki svartur- lengi. Gefur kost á það því. er rétt, sko. 20... Já, ok, það er hugsa, 25 sekúndur. Verðilega, já, nota hann tíma veitur aðeins að drepa svona. bara, já, það er bara að drepa. Riddari 1-6, sjáu þið þetta. Við erum riddari C6. Býðum hægir. Þannig að gefa eitthvað færi á sér hérna. Allt í einu gæti hrókurinn trýtlað upp á 7. riddaröðina. Það er rétt, hann er að fara þangað. Og ef hann stoppar að hróka B7 þá kemur hrókur B6. A8 eða B6. Já. Rókur 7, rókur A7, rókur C7, B6. Aldrei svo að Bjössa, segð þú alltaf. Nei, ég segi það alltaf. Já, hvað, já, drefur drepur á. á. Ég er að segja mig að gera. Þetta er C6. Örlega og fann á tíman. Eitthvað óöryggi. Riddarinn eru hættulegir ef maður er svo lítið Já, tím er að borðinu, sko. Algjörlega, algjörlega. Það verður átt skák, það verður að bera fyrir að finna 8. Er það ekki biskupinn frekar eða hvað? Jó, ekki. Liggur ekki biskup að fóta eða hvað. Akkur ekki bara riddari eða það. Já, ok. Passa að rókur D8 maður, munar litlu. Hú. Það drefum riddara fyrir ekki. Já, lítið. Það er rittarinn í valda fullt af rittum, sko. Já, þetta er það. Það er svona held ég biskup að það hafi verið málið. Býtu, Riddari drepið og drepið að Björs er að gæla við eitthvað svona, Hvað trikk í þessu Já. þar. tekið á D4, dráttur D4, hrótur D5, dráttur F6, eitthvað svona trikk, ég veit það ekki. Nei, það er hún í A8. Það verður bara að drepa Munar tilbaka á litlu, D4. Það verður bara að drepa til Taka með riddara, Það taka með verður bara að riddara taka bara. aftur með riddara. Allt. Já, hann er nú búinn að koma sér í smá vandræði fyrst mér hann öðrt núna. Já, nú er að koma niður á tímanum líka. Og Vítu, það er bara allt í mjög jæmt á piðum, sko. Það náðu að redda þessari Bjössi. það er riddara fyrir, já. H6. Loftar út. Transitir. Ég held að það var ekki F5 sé í fínlegi, sko. Já. Tekið Jónu D6. Rittarinn hervar. Hvað Ég gerir sex, hann núna? lúmskur, Já, lúmskur. lúmskur, Tefla á lúmskur. tæpasta vaði við hvað 4 sekúndur var að það. byrni. Það er séfum aftur, já. Já, mátti ekki taka B6, þetta er rittarinn B6 og biskuparinn B6. Það er á incrementum. Það er að sjá við Og ný á bara tímann. D5 Þrjá taka. sek. Þetta er bara tíminn sem er, sko. Og ný á Erum við D5. sjáum borðið núna. Nú þurfum við bara að Vandar tefla. það. Drita. Já, já. Tókur að 7. Hver er með taugarnar? Ú, Hrókubjáta. Smá pikkul, svo Fallinn. örglega fellar á tíma. Örgla á fellur. Annars getur sem er falla tíma út í Bjössa. Já, já. Hann hefur þessi áhrif. Þótt maður. Segur. Já, Já, hann nú er var það það. Bjössi sem það segir. Það er það þessi sem að segja. Já. Satt í svona, já, svolítið skýtastöðu, lengst af. En alltaf þeir ekki að byrja að tefla úrslitinu við. Nei, þeir klára þetta, við klárum þetta. Þeir bara ræða strax upp og byrja. Já, já. Slakkum á þessu. Næsta skáku örglega hvitt, þeir byrja bara strax. Skiptum sæti. Örglega með hvitt verður að vinna. Þá fáum við
Enn Armageddon. Já, hvernig væri það? Hvernig verður það? Fáðu aldrei nóg á Armageddon? Nei. Gott, nei. Við reyndar tókum okkur alveg skákpásu 2005. Það var ekki eitt mót sem við vorum með, 2005, þannig að... En enda búin að Já, búin að sjá halda mann sem nokkur. mikið. Já, það var komin ákveðin kulnun í mannskapinn. Kulnun sem ber að taka alvarlega. Það er skoski leikurinn. Já. Biskup D3. Já. Þetta er nú nokkur ómulegt afbreyða svona hvítuð tefnir svona. Ok, já, tefnir með D6, já. Eitthvað sem hentar örlegu held ég þokkalega, bara svona. Bara biskupin að koma á G5 eða? Þetta er halda það. A5 hefur Bjössa, hann að ætlar hann að leika biskup A6 eins og Örn, bara jafnan. Örnlegu stoppa það. Já, stoppa það. Já. Bjössi kannski, já, smá ágjör af bæði biskup G5 og... Leikir biskup G4. E5 líka, já. Riddar ekki G4, já. G4, Þetta væri biskup G4 kannski vantarlega. Já, ok. Þröstur, þannig að hann að hóta því að skipta upp sem er bara jafnt á pappír. Er þetta... En menn gerir þetta sjaldnast? Skipta upp á... Það sérst segjum að riddari tæki, hrókur tekur, biskup tekur, drottning tekur. Ég er ekki alveg að fylgja þér hvað... Já, F2. Já, F2. Já. Ég myndi ekki fara út í það aðgerð ef ég væri með svart, sko. Nei. Málið er að, já. Ég læri í skákskólanum að það væri jafnt á pappír, sko. Já, akkurat. Litli menn eru miklu fljótar að vera virkir. Hrókarnir, það tekur lengri tíma að virkja þá. Ég spurði sig, hvað ætlar hann að gera til H3? Er hann að fara í það? Ætlar hann að gera E5? Taka biskupinn? Já, ég held það frekar. Það líkur undir A4. Bjössi Hörvar. C4. Hann er að búa til reit og C2 fyrir biskupinn. Er ekki Bjössi bara að leika dronning H4, H3, H5? Er ekki svona... eins og okkar maður teflir? Þetta er áhugavert allt saman. Ég ætla að taka mic drop í þekka með vel, sko. Eftir H3 leikur hann H5 spontant, sko. Þessi upp F4 og það leikur líka, sko. Já, það er betur leikur, klálega. Sko fyrir. Þetta er bara F2. Hrókur tökur dronning F4. Ef hann skýtur inn biskup G3, þá bara rittar eitthvað frá, já. Rittar H3. Bjössi sé svona, já. Bjössi sé svona. Og býður hún þetta ekki til sér, sko? Nei, þú getur ekki búið upp á svona taktík. Ég tek tilbaka hennar biskup F4 er ekki betur leikur. Já, nú er svartur að fá yfirbara tap, sko. Ef að hvítur bara eftir, já, ég meina, henni skipta með þar. Þetta var búið. Þetta er líklega bara Já, búið. hann er svo segur. Já. Hann er svo segur. Það var svartur að þetta eina vonin er kannski... Segjum biskup G3 rittar þetta bréf fyrir kongar H1, að rittar hann á E4 er lekk. Já, þú verður það bara að drepa D3 í staðinn, eða ekki? Já, sem vinnur alveg spott alltaf. Ég meina, hvað getur hvítur gert? Hrókudrefur. Svo getur bara eftir tapar hann bara skipta mér eftir dronning F4 og... Tablet skipta mér. En ég sé ekkert betra, sko. Það býðum hægi, dronning F4, nei, hrókur eftir dronning F4 C5. Já, þú verður bara að fara tilbaka á drotninguna. Já, tefluðu bara stöðuna. Já, ok, já. Parið og... Þú tapar allan ekki skipta með. Nei, rétt. Já, hvítur verður að... Sennilega verður að gera það. Hann gerir það, já. Drepið, hann leikur C5, hann er búinn að sjá þetta. Já, peð undir, þetta er dronning G5. Já, dronning F5, já. Ok. Svörtu reitirnir eru svona, Já. þetta er eiginlega mótspilslaust, sko. Rittar eiginlega fastur á A4 til að valda þessa skálinu bara. Dronningi frábæra E5, svartur hrókar og... Já, og bara laga stöðuna. Þetta er... Hrókun. Já, biskup C4, já. Hartnar unnið á hvítan. Já, svartan segi. Svo hann hrókir á, já. Topnar hrókana. Doblar, já. E6 vantarlega eða eitthvað. Já. D5 kemur til greina líka. Tekið E2. Biskup E6, C6, einfaldur leikur. Það er erfitt að mæta þessum leik.
20 sek. Já. Hjá Erni Leó. Þýðir þetta ef að úrslitin fara svona örlið og fer heim með Sjambó. að það er sjambó? Með sjampó. Já, ég ætti Það er svekkjandi, eiginlega eiga gott mót sko. Já, já. En svona er þetta bara. Já, og sækja þetta er skemmtilegt. FM aftur og... Það er ætli verið tekið í það ef við setja alla þrjá á pall og svo myndi Bjössi frussaði yfir hinna tvo. Já, það verður fínt. Þetta er nú það fyrir Bjössa, náttúrulega nægi jafntefli. 12 sekundur í Erni Leó, úff. Næ, ég meira að segja jafntefli, sko. Já. Já. Reynir að vona það besta, C5 með Bjössa, þetta er nú alltaf. 7-5 B5. Sinja 7-4. fyrir allan penningin. Fá B5. Já. Svo kom B1 jafntefli. Þetta er bara raðtækni hérna hjá Bjössa. 7-3. Það hættir að klárast. Bjössi nær þriðasætinu Já, og nær í verðlaun. Nær á pall. Það er á pallinn, en framöndan er úrslitavígi. Já, heldur betur. Hvað segið þið? Já. Er Vignir úrstöðundið eða er eitthvað? Vignir hann var að labba hérna inn og út úr stúdíónu, mér sýndi þess að ekkert mikið, það býtur ekki mikið á hann þessi stundina sko. Nei, hann er helviti kokki, sko. Menn með ekki verið á væri kjæru heldur sko. Hjartslátturinn væri svona 55. Já, þetta lúkaði Þetta þannig, sko. kvílandi hjartslátturinn hefur hann séð 50, þannig að hann er ekki langt frá því. Já. Það er komin einhverja mælingar á hjartslætti hérna. Jæja. Uppgjöf. Til hamingju Björn Þorfinnsson með 3. sæti. Spaðarhristingur. Já. Svona, já, bara verðskulda, flott. Herru, það var að Vignir sem velur ritt gegn Helga Áss. Já, ég lúka einvíðinu, úrslita einvíð. Le final. Já. Þeir fara bara í þá þetta 5. Já, þvílíka veislan. Þvílíka veislan. Úrslitin eftir maður. Já, Þetta flaug hjá. Það, hér getur allt gerst, strákar, áttum okkur á því. ég bara trú ekki, við Helgi erum að vera hérna í 5 náttúrulega tíma. var eini sem tapaði ekki fyrir Vigni Nei, í mótinu. ég held svona, horfandi á þetta tilbaka, eini maður sem mögulega breyk í því stöðu sem Vignir er í dag er Helgi. Það virðist vera. Aðrir hafa verið á, ég ætla ekki að segja off-degi, en svona ekki til að challenge allavega Vigni. Herru, Vigni virðist að hafa valið hvítumennina hérna, síns mér. Já, byrja með hvitt. Vigni vatnar gegn Helga Áss. Tveggja skaka. Vigni er ekki tapa skákan þá, 1-1 móti Helga Áss. Leiðinu Helga Áss var svona aðeins skrítari í úrslitin. Já. En hafði standanum. Þurfti að hafa fyrir því? Já, hann var alltaf svona í og við topp 4. En það var ekki dottið út. Nei. Þannig að það hafðist. Það er að gera sig klára. Já. Gefum við bara góð að byrja. Þegar eru klárir. Ættu nú að vera klárir. Búin að hvíla hérna meðan Já, já, hvíla lúin bein. en við þriðja sæti fór fram. Það er nú ágætt að menn fá eitthvað hvíld líka á milli hérna. Já, já. Ekki fá við það, við stöndum vaktina hérna. Við stöndum Fyrir ykkur, vaktina kæra hérna. hlustendur og áhörundur. Svo er náttúrulega ósungna hetjan. Bindit Brím hérna, Rétt. bakið okkur. Tæknistjórinn, Já. Já, útsendingastjórinn, búinn að vinna þrekvirkið hérna. Hann stóð vaktina í markinu í HK í hátteginu. Já, Og mætti hérna beint. lokaði búrinu fyrst. Byrju, hvernig gekk það, Benni? Það var reynd þetta. Hreint teppi, Það var hreint lag, það var hreint lag. hreint lag. Já, já, Það er hvítt. já. Sástu ekki á því? Nei. Var það á móti ykkur liðið eða var það á móti Augnablík eða Gróttu, já, svona. Já, það sýndi við í Já, lagi. Gróttu, já. Já, já, lokaði rammann. Það eru mennur klárir, Vigni með hvitt. Þeir takast í hendur, game on. Ætlar Vignir að vinna sína eigin mótaröð. Davíð fjórir,
þetta er að koma, já. Vigni er að vinna eigin mótaröð og rétt að minna á vignivatnar.is það sem Já. hann mælir með Catalan-kerfinu hérna sem hann er að tefla. Einmitt. Hann Er setur, það? já, hann setur peninga það? í Já. this money where his mouth is, sko. Já, Það er ekkert engu haldið eftir, það er allt gefið. nei, Það er betri skák vignivatnar.is. Frí afskrift í 30 daga, takk fyrir. já, Já. DFM, þetta er svona kerfi, ég held að ég kenti eitthvað Helga Ás. Georgian variation, þetta mætti alveg kalla þetta Helga Ás variation. Já, þetta er mjög Helga Áslegt. Óvinnættilega ESS og GSS og reyndum með ESU. Þetta er traust, sko. Já. Líka hann hefur telt það miljón Já, sem hann þekkir plönn í þessu, svartur er ótt að setja press á D4, rittarinn og CSS, hinn á F5. Það er svona aðeins öðruvísi, hérna, nálgun en hvítu færi átt að móti sér, sko. Fínt í hraðskák. B6. Þetta er allt saman. Ég Helgi hefur telt þetta ansi oft. Ég bara fengið nokkur þessu stöðu á mótunum. Já. Ok, hann er Vigni svona aðeins í tankinn. Sjáum að biskup A6 vofir yfir ykkurum stöðum, tónleiki 1, biskup A6 og það er þetta. Þetta er í D2, já. Svo Vigni ætla að gera þetta spennandi að vera í TV, sko. Mögulega er hann að... Ég held að það sé nú fyrst og fremst að hugsa um að vinna. Já, en ég held að hann haldi að það sé bara fórumsandriði, sko. Og það er eðlilegt með við 10, halvan og 11, sko. Hann er búinn að vera ansi heitur í dag, sko. Þetta er bara að tekja skakæðinu, getur allt gerst. Vigni fæst þér kollab, fæst þér hérna fjólublóa. Já, Ég er hrifinn af honum líka. já, Það er opnast þarna möguleiki fyrir biskup A3 kannski í einhverjum stöðum. Fyrir að B2. Biskupinn hans Helga fyrir á A6. Vignir hermir ekki fyrir á B2. Þeir gamla góða dýnimarska jafnvægið, það ekki? Jú. Helgi með verið tíma. 1:50. Þannig hálfri myndu. munar minna. Já, því að hún haldið örfámótin kattbræður. Já, Helgi á sig nú yfirleitt með verið tíma, er það ekki? jú, það er enda rétt, Við höfum sko. séð þetta áður. Ég sé þetta áður. En svo sem, sko, hann er ekki að mæta auðvitað mannstæðing, sko. Nei. Hann gerir þetta, sko, meira þess að á móti mér, sko. Þú veist, þá bara, Já. það er svona eins og hann sé að gera í því ofta að reyna að falla tíma, sko. Þetta er, Til að reyna að fá mig til að leika einhverjum leikjum, sko. Maður hefur lett í þessu. þetta er ákveðin síki, sko. Þetta er fík. Já, er það ekki? Jú, Hann hefur gert það meira saman út af mér. Já. gerir þetta ekkert, Þá sko. hugsa ég, nú er ég með hann í kóðlum. Hann veit ekki Hann hugsar og hugsar maður, það er ekki neitt hvað að gera Já, maður. Drónning getur valda D3 rauti, rittarinn hóta að fara inn. Kannski Svo þarf leikur maður að að- C5, það er Já, kannski... svo kemur bara lestin Já, og allt já. þar yfir maður. já, já. C5 getur verið leikur, já. Þetta er leikur að C5 getur leikur á því leitinu til að sniðið þetta leikarittir B4 ná fram C5. Já, Spurning hvort það gerir það. má hann ekki bara, Maður leikur kannski bara A3. kann það vel við unna, sko. Já, Menn já, þetta er já. í raun og veru, meir og minna er Já, beða já. staðan samhverf. Já. Ég hef ágjör á tímanum. Hvað er hann að drepa? Leikur spontant, þetta er með peði. A3, já. Ok, er einhver veik peð núna? Þetta er A4, A4, C5 já. peði, Já. smá pikkul en, þetta nú við, hvað Þú leikir? verður eiginlega að leika þá. Get ekki á B2 Já. og leikir D4 kannski, er það ekki bara fínt? Þú byrjar á því vantalega. Eða leikur út í D4 í þessu. Eða D4 strax og Viltu losna í Bismarck G6? Nei, Já, já, já. losna á pressun á C5. Ok, hann leikur ekki D4 tónning. Ah! Nú er rittar í C5 hótun. Er rittar í D4 í C? Já. Új, Eða C5. új. Svolítið lúmst. Það er ljótt ef við þarf að leika F5. Ok, drónningi getur hörval. Þetta hörður dróðingar. Sko, Drónning þetta er B8. vesenið við að leika... Drónning B8, ég voru að hugsa það. Og nýja B3 í einhverjum stöðum, sko. En Hvað þetta segirðu, er Birgir? vesenið við að leika E6 og G6. Tala ekki þegar skiptir á biskruðinu. Þú veist, Já. og með 2 rittarinn að borðinu á hvítum. Það verður vesen þegar... Og við sjáum Talið þessi sko. veikleikar á Kongsvæng, þeir telli ekki núna en minna tablið þróast, maður veit aldrei og svona litlar hólur geta samast upp, sko. Þetta verður eiginlega að koma sér út af þessari leppun, finnst mér. Já, á C5-piðinu og drókninguna, hann reynir það. 35 seg. Ætlar hann að fara drókninguna á C3, Þú voru að leika Helgi. Já, hann sem... bara halda valda B3 komið. Come on, Helgi.
En ok, ég meina, það getur náttúrulega 2 já. Já, það er bara svona þess að... Ég meina, samt... Það eru litli leikir, svo kemur H4 kannski. 20 sekúndur. Ég ætla að segja, eitthvað að D4? Mér fannst það svo bíða með D4, ég var að spá hvort það væri eitthvað svona... Já, Sæi nú eitthvað að því? D4 góður, sko. Þetta er E4 Það er 4, það er onni á C5, og F6-reiturinn er svona... F6-reiturinn veikur, þetta er D3, ok, setur á peðið með þessu reitara. Helgi tekur E3, kannski reitur F5, nei reitur F... Já, ég er bara Engar ágjur. Aftengt við hann af valdi á dronningunni, sá það ekki. Engar ágjur. F5. Helgi... Er þetta ekki yfir þægilega svarta? Það er Nei, svona... Helgi byrja bara að galdra frá leikja núna, sko. Mér finnst peðastafan svona aðeins... Svo getur hann á D-línunni. Hildur Björns. Kloppátt peðastafar hvítum, en ef hann er D-línunni er hann kannski með fínt mótspil. Þetta er F5. Hvað með D-línuna? Nei, bara að mist Helga ás úr flóknum. Já. Vignir er komið Brekka, D-línuna. sko. Það er engin L-lína hann að borða Nei, D-línuna. Eitthvað... Drottning... Nei, þetta er svona ekki alveg einfalt, en Vignir endar með mun betri tíma. Já. Mun, byrju, 16 sekundur. Já, hann er búinn að vera á 20 Halló. svona 10 leiki. Veist, Það er hann best. Helgi ætti bara að stilla klukkuna, þannig að hann byrjar alltaf með 20. Sæll, ég ætla að byrja með 20 sekundur, það er lægi. G4, já. Ok, Þetta er röstlega leikið byttunum við. Biskup H1. Já, hann verður að halda biskunum á Hann verður ekki það, Biskup H1, Biskup H1. Tekið og Nei. DSS er líka. biskup. Já, DSS í myndinni. Wababababa. Með einhver ætlar að drepa þetta. Hrókur drepa. Hrókudreipur. Biskup Biskup Bjössi. Já, ok, Tekur ok, G2. komið til með Biskup. Hann verður ekki að taka A6, þá tekið ég á Nei, E3. hæ? Þú mátti ekki drepa með kongu getur. Nei, það kemur eftir, já, það er Biskup Bjössi. Hann er að klúra þessu. Helgi er að taka þetta. Hann fær beðina. Ok, það reyndur hann í A5, þetta geti einfaldast. G5, Það er einhvern G5 fyrst, já. Reyndur hann að fara F6 reyndir. G5, já, hann er En góð. Hrókur, Ok, hann nær beðinu tilbaka. Ok, þetta er ekki alveg... ég var að fíblast Ús, þetta er nú... En það er 8 sekundur 7. Leikur H6. Hugmyndir er tekið, kongur H7 verður tilbaka. Vigni segir Drepi. nei, ég ætla að taka þetta á einu fórsöldum. Tekur G5. Fjórir. Helgi peði yfir 3 sekundur 2. Vigni tekur A5, hvað öruglega er þetta? Alltaf reyndar hann D4. Það er að falla Kongur sér F6. Hvað er að gerast Hann er að falla C5, hann er bara, staðan er að hrinja hjá honum. Akkur tekur hann ekki að minnst eitthvað G-pið? Allt í hennu Vigni peði yfir, strákar. Hvað gerðist? Nú maður ekki snillingur í skák, en akkur ekki hrók B8? Kongur F2 og það er APið sem hann Var þetta bara meldan? Bara 1-0. Ok, hann áleika. Rittar fyrir 6, hóta Hrókur C8 með máti. Það er bara mát, þetta er Hrókur Hrókur C8 er bara mát. Þetta er bara húk. Þetta er bara húkmynd. Þetta er skemmtileg leið til þess að klára skákina. Fallegt mát. Hrókur G8 að koma, húkmynd eins og það Þetta kallast. var vel gert í Vigni. Þegar maður sem sást í skák dinglýr eða ekki nippum. Ég ætlaði að... Hvað segði það? Var ekki ding og nepp á Var það? ekki þingar? Já, átti Helgi Herðu. eitthvað sens í þessu. Það hlýtur að vera. Hlýtur, ég meina Vigni misti af þessu, hann var hepp, þetta var, eins og maður segir, svo með slettum, lock in the position, að hann tapa ekki á það spot, sko. Já, eftir þetta getur þetta bara Já. eftir. Hann misti af þessu, sko. Þetta er kannski bara innsæi, skilur, að hann vissi að hann var með góða stöðu og það gæti ekki verið svo slæmt. Þetta var, já, ok, við fengum eitthvað peningi núna, nú þarf Helgi að vinna með hvítu. Já. Erum við ekki að halda með Helga, fá Armageddon, strákar? Jú. Fyrst eru komnir hérna? Fyrst við erum að þessu. Já, ok, þeir greina stöðuna hérna, Já. það var mikið í þessu. Það er Helgi Ás með hvít í næsta skák. Og, já, reyndistæmi er einfalt. Hann þarf að vinna. Ekki að lifur, ef hann vinnur ekki, hvað gerist þá? Þá er Hann tapar hann. Vignir sigðar og Helgi tapar það ekki. Mótinu er lokið. Samkvæmt mínum útreikningum. Já. Já, Come on hvernig Helgi. sem fer yfir þá ekki að Shanghai Sigurverðan hérna ekki? Smá Jú, stund. engin spurning, engin Það er aldrei spurning. við. Lokið með Já, Sigurverðan, og- en, Það er Vignir skellir hlæðandi. Já, hann er aðeins svo já, herri, ég veit hvað Helgi er að gera, hann er að láta hann vera svona, Já. Þetta er Gleyma íkið sér. til þess Já, að gleyma þetta sér, niður sko. 20 sekundar Gleyma tíma. sér. hann er svona gaman að þessu, Herru, Helgi var að stilla klukkuna. Já. Það var í 20 sekúndur. Það var í 20 sekundar. beint, sko. Mín spiss. Herri, þeir eru klárir í bátana, Helgi Ás hvít. Hann er bara að hugsa alveg Helgi með 20 sekúndur. Helgi með hvít, já.
Það byrja veður í D45, það er drottningabræði, Það er BKS-skólinn. biskupfinni 4. Biskupinni 4, við höfum séð þetta áður í Já, helgina. já. Það var stúdara saman. Já. Bjössi leik A6 á mótunum, Vigni leikur rittari D5, aðeins betur að sér í freðanum. Gætum tekið F4 svona upp á strúktúrin, það er svona sem á það inni. Ég hugsa en enda á því að gera það í næsta leik. Það er 2, náttúrulega liggur ljóst. Segðu ekki bara svo Helgi núna, áfram Helgi. Já, áfram Helgi, núna alveg klárt sko. Sko Helgi er svolítið, hérna, er ekki svolítið, hann heldur upp Allík henni, hann er smá rúpið staðmaður, hann gæti tekið með peði sko. Já, hann Já, gerir hann það sko. gerir það. Þetta er svona heldur- Ég held að Helgi hefur tekið palli á öllum bólum sem við höfum þetta. Heldur ágætis valdi á svona sterkur reytum á miðborinu, E5 og G5, er náttúrulega veiki peðin líka. Og fengi bátt fyrir. Já. Það er alveg rétt það. Sko, Það er vitið sko. Biskup Davíð 3. Herðu, riddari... Nei, ég er ekki... Athugum að sko, nú er náttúrulega vandamál svörtu stöðunni biskupinu C8, en Já. hann er að reyna að koma honum út. koma honum út. Athugum að rittari þeirra D4, rittari þeirra D4, drantur þeirra D4, biskup Hásu hefur tapað liði fyrir svarta. Já. Ég hef Eins og tapað- Birkir sá Ég og tapaði kappskókt svona þegar ég var 10 ára, ég glemði því aldrei. Já, já. Já. þess vegna er gott að byrja að tefla snemma Ég veit, já. og brenna sig. Já. Já, biskup C2 er nokkuð sniðuleikur. Já, drottningi gæti koma að D3 og komið svo yfir að kongsvængin. Hefðu getað ítt F5 fyrr eða? Nei, kannski er ekki til. Ég er alltaf hrifinn af þessu. Koma hróknum síðan inn á miðborðið og Já, já. skorða biskupum bara af þarna á bílinn. Þetta er bara leika G6. Já, Vigni sá þessa átsöld. Það sá þetta. Það er skam lífa. Já, já. Já, riddari 4, riddari D5, já, biskupin fyrir svo bara E7. Nú eru Vignir komið Helga áspæðastöðuna sko, E6 og G6 sko. Já, Kunnið þessi strákar? Sko, já. Hvernig þróar hvíti stöðuna strákar? Má, Við ok, ég ætla að vera ruggla Já, núna, já. ég þarf að vinna þetta. Já, það töna. Má ég fara í G4? akkurat. G4, G5, maybe? Já, eða G4, F5 eða eitthvað, ég er bara að hugsa Ég þetta. meina, Reyna að Ég opna verð að þetta. vinna, það var að skilurðu. gera eitthvað at some point. Sko. En kannski er það of snemmt núna, ég veit það Já, ekki. ég hugsa að Kannski rókur átt í einn, þú veist, ég veit það ekki, en þú veist. Já, riddari G5, já, ok. 5, já. Ok, nú er drottning háþur og svona... Býttunum við, var ekki riddari þetta bara F4 í stöðuna? Herðu ekki... Jú, svo bara takk G5. Já. Vigni misti líklega taktík, rittari þetta bara F4 hefði grafið undan hérna rittarnum, rittari þetta bara drottning G5. Ok, Fyrstu, þú hefði bara að fara með. Þú Já. var skarpar en allir strákar í taktíkinni, sko. Það er samt ekki um þurftum með þetta 18 sinnum vinna á leikko. Það var smá hundamóta séri að henda ekki þessu. Það er grænt. ok. Ok, nú þurfum við að, ég minna má ekki Vignir bara leika rittari B4 og þetta verður rittarar á Jó, móti ég biskupum. riddari B4. Er það ekki átaleikur? Blasir við, Jú, sko. tala ekki Ég um meina- þeirri duða ekki alltaf sko. Biskup C6, D5 strax, er þetta ekki... Það verður aldrei Já, ángraður. þetta var- Það verður aldrei ángraður á D5, Nei, biskupin sko. ég var einmitt að hugsa að hann leikir rittari G5, það hugsa ég, á hann ekki leika bara A3, G3 og bara þróa stöðuna. Það var hann ekki lent í þessu. Og Vignir er með biskupapar, Já. ekki með Dugar í tvípeð, alltaf Já. ekki með startpeð og dugar í aftur. Já, þetta lítur vel út í vegni, Já, það er já. ekki spurning. Að því sögðu, þetta Það er var nú... búið að loka með mann. Þetta er ennþá skák, strákar, og hérna, jænt á peðum og ég meina, Helgi verður bara að tefla stöðuna og Já, ég held hann ekki. bara leika eitthvað En nú er það alltaf tíminn líka í Helga sko. Já, já, Hann, já. hann má ekki vera undir á tíma sko, sem hann er núna sko. Þetta er bara svo erfitt að tefla kvindustöðuna, það er einu Já, vann, sko. það er vandamál, sko. Þú ert ekki með neitt. Ok, núna fyrir G4 F5 eða ekki, eitthvað. Ég meina, eitthvað þarf að Já, gera. ég held að, Ekki með neitt plan, sko. nei, hann er ekki með neitt plan, sko. Rókur átt í einn og nú. En hérna, Vignir er að sína alveg gríðarlega yfirbyrgna Já, já. Hvað er að tala um Það voru þá? eitthvað, 13,5 eða 14 eða eitthvað þess. nei, 12 og hálfur, nei, hann var undan ást líka, hvað er hann mér? Veitu ekki, hann vann hérna 2-0. Shit. 14 ára og 15. Já, 15,5 og 16. 11 fyrir 11 fyrir, já. og 4 15, viðbót, já. 14 14 ára og 15. Sjá hvað gerist í þessu, Og strákar. þetta er allt reikna. Þröftu sér okkur að býða aðeins, það er margt yfir því. Þetta er ekkert eint over til þess over, þokkar. Helgi er ekki, he's not a quitter, sko. Við vestafallið skiptir hann bara í flokk, sko. Já, Já, einmitt. það gerist ekkit verið. Það gerist ekki með það, sko.
C6. Ok, meina geti neutralisera parið, en ok, kannski bara aðkýri það. Jú, ok. Krokodil, ég meina, ok, game goes on. Ég myndi nú segja að þetta sé skárra stað heldur Riddari áðan. E4 koma. Þetta sé nú alveg aðeins betra svartan ennþá. Spurning hvort að leikir drottning B6. Tempo. Gerir það. Klúkur E2 eða eitthvað. Já. Þetta bisk. Leiðilegur þessi. Er það verður að skipta upp maður? Þessi drap. Vá, hvað þessi er leiðilegur maður. Það ég held ég alveg með Helga meira núna, sko. Já. Þessi er leiðilegur. Byrju, allar hann fórna F4 upp henni? Já, Hann hefur enga tapað. það var að gera. Já, það var of drægi að skipta upp. En ok, en hvernig... Ok, hitt var drægi, 20 sek líka, hann liði, sko. Æja. Já, hann er svona undir á klukkunni líka. Já, mér sýnist þetta byrju... Biskup er eftir. Nei, það er hrókutur eftir. Já, Ég er eftir. Slökum átrengir. Slaka á. smá trikk. Slaka? Ég er að grínast, maður. Smá trikk, sko. Ég skal byrja að sjöpa En byrju D6. Vá. Hittu nú við. Þessi er sexy. Leiðilegur leikur maður. Leiðilegu þessi maður. Það var sem að cover reynhóttunum svona... Þetta var góður lokaleikur á mótinu, maður. Já. Biskup D6. Kökkur var þetta að vigna mótinu. Já, þetta var rosa. Ótrúlegir yfirbyrð, 14,5. Verður ekki að fá mann í settið? Ná í hann og hérna... Færum hérna, talaði við hann. Já. Og Karlbræður loka þessu. Þessar útstæðningu það fyrir Helgi ekki sáttur eins og sjá að... Svo var hann líka búinn að starta skipulagningu mótsins, sko. Já, einmitt, fyrir utan það, sko. Já, já. Takk fyrir að koma. Takk fyrir að koma. Já, þetta... Takk fyrir að mæta hérna, horfa mig vinna og staura alla. Já, En hann er náttúrulega bara að gera það sama og Magnús Carlsen er að gera. Þú veist, Magnús Carlsen er að halda sín mót, svo staurar hann, skilur við. Já, og það með allir taka þátt, en það veit allir ekki vinnur þetta. Og það er fullt af velunum fyrir. Já, rosalega velun Já, sérstaklega fyrir fyrsta seti. Alltaf passaði upp á það. Já, þetta er hrikalega vel gert. Svakalegir yfirburðir hjá okkar manni sem er þetta hérna í hús. Og mér heyrist vera kátt á hjalla. Heyrist að vera... Nei, ekki ef þú horfir á Helga Ás, ef þú horfir á hann hérna í útsendingunni, það er... Ég sé þessari bara. Þungt yfir honum reyndar. En Vignir er þetta að vera óskonum til hamingju og réttilega. Til hamingju Vignir. Já, það er góða. Til hamingju. Tiltur hérna hjá okkur. Heyrðu, þetta hafðist á lokum, þetta var erfið fæðing, 14,5 vinningur af 15 mögulegum, er ég að tella rétt eða? Ég verðst að telja rétt. Já. Ég mun aldrei fyrir ekki á Helga Ás. Þú tókst Ég verði að fá bjór. Þú tókst eiginlega bara að bjögga Kvistbæks á þetta. Já, Það var létt mót. Ölfusholt. Ölfusholt, takk fyrir mig. Já, þetta var lett mót. Þetta var létt mót. Þetta var létt mót, sko. Þetta var ótrúlegt. Við vorum að tala um Vignir, þetta er ákveðin sjálfshátíð að halda þetta mót fullt af velunafé og síðan bara strauja það. Svo passar hann að fyrsta setið það er góð velun, minna fyrir annað, en sko, Vignir, sko, þú byrjar, þú varst með 6-6, varst með 10-10 eða ekki? Jú, ég ætti að bli síðustu. Sko, Eina hálfa stíð sem þú missir niður í öllu mótinu. Er á móti Helga. Sko, ég ætla bara að spyrja það hreint út, af því að þú veist hvernig það er, skákin er dagsform. Fannstu það bara strax, þú veist, komið 3, 3, 4, hvenær vissur þú bara, já ok, þetta er myndagur. Þetta er ekki, þú veist, eins og tökum bara sér dæmi, þú veist, á hraðskamótinu daginn, þar sem að Jó Hjartar vann, það var bara einn ósigur, þá var þetta búið, hvenær vissur þú bara, ok, þetta er myndagur, ég tek þetta bara. Hérna í dag, ég held að við erum bara svona í, þegar er 6-6 eða eitthvað. Þú veist, síðan alltaf, þú veist... Fannstu bara ég er að tefla vel? Já, ég fann ég var að tefla vel og kannski aðrir ekki alveg að tefla eins vel og geta gert, sko. Já, þú velu Örnlegu hérna í undanúrslitunum. Ánægð með það ákvörðun núna? Já, mjög svo. Eini maður sem hef ekki valið er Bjössi, sko. Já. Bjössi er svo fáralega trikki skákmaður. Og kann á þig kannski smá. Hann á fyrsti þjálfari minn og veit alveg hvað hann er að gera á móti mér, sko. Nú vorum við í útsendingunum og gátum ekki fylgst með öllum skákunum alltaf. Nei. Var einhver borð sem við virkuði ekki? Var einhver tvísýna? Var þetta þægilt í öllum skákum eða mátti bregða til beggja? Hvar varstu heppinn? Ég var ein skák sem að ég á skipta mér undir ekki á sigurbeini.
þá verður skipta myndi fyrir ekki neitt, þannig að allt annað þá held ég að aldrei verið með tapað eða eitthvað. En hugsaður aldrei sko, því að það sem ég hugsaði bara, ok, reyndar þetta því stiga og þú ert náttúrulega að reyna að þú ætlar að mæta aftur á næsta ári í HM í hraðskák. En þú hugsaðir ekkert bara, ég er komin í topp 4, nú ætla ég að fá með Síkó, eitt kaldan og slaka á? Nei, það má ekki. Þegar þú fer að slaka á þessu, þá byrjar að... Þá er þið refsað? Já, það er mér refsað, sko. Já. Þannig að ég passaði mig á því, halda tempóinu, vera hraður, leika góðum leikjum, örugguleikjum. Þetta var statement sigur í dag. Já, þetta var unreal, sko. Þetta performance 14,5 af 15 er bilað dæmi, sko. Já, ég er eiginlega bara hæstánlega með þetta, sko. Flott mót sem helst. Já, það ekki? Jú. Síðan er þetta náttúrulega svo gaman hvað þetta er riggað, sko. Ég held mótin og síðan vinn ég bara mótin. Ég veit það, já, og safnavelina fyrir. Já. Hefur allt í fyrsta seti. Þetta er bara geggjað. Nei, og ég var að segja við Leif á hann og var að segja hlustundur á hann. Meina Magnús Karlsson er bara að gera svipað. Hann er að fá sponsa inn, hann er að fá alls konar aðeinslega, en auðvitað eins og ég sagði Vigni, ætlar að taka þátt í mótaröðinni. Hann sagði Vignir, auðvitað skrítið að besti skákmaður landsins tekur ekki þátt. Og það er bara hár rétt hjá hann. Auðvitað tekur hann ekki þátt. Mér langar líka að nýta tækifæri fyrst við erum með Vigni þetta bara hrósunum. Já, samanlega því. Fyrir frábært starf í þágu skákhreyfingarinnar, ekki bara mótin, heldur líka það er gaman þegar sterkast skákmaður heims og landsins af því að svo höldum áfram hann er enda sterkast skákmaður heims líklega. Nei, svo höldum áfram með Magnús Karlsson samlíkinguna. Það var alveg leiðilegt þegar Ding Liren var heimsmeistari skák. Það vissi enginn skákina þá, þannig að það er mjög mikilvægt fyrir okkur að hafa flottan flaggbera og kyndilbera bæði á Íslandi sem erlendis, þannig að það er mjög gott að hafa það Vignir. Þú standaði vel bæði í mótum, myndböndum, öðru. Er ekki að hrósa Óskar líka? Já, Óskar Hákonar. Ég þarf líka bara að hrósa ykkur þeim. Það er bara, við erum búin að vera hérna í 5 tíma, einu sem við fáið hérna er bara frítt öl. Þessi drekkur ekki einu sinni. Nei, ég fekk eina beglu. Já, þú veist eina beglu. Það fekk beglu. Þið eru algjörlega... En þú tókst líka við keflinu okkur í skákmótargerð og við elskum það, sko. Já, þetta var svo flott hvernig þið gerðu þetta í Barjón og alltaf. Maður er eitthvað með þurfti að halda þessu áfram. Við getum náttúrulega, við getum opinbert að líka, ég labbaði ekki inn á Le Coq og allt í einu voru þeir bara, höldu skákmót. Það er bara, þeir höfðu samband við Chester Dark og Birki bara eitthvað, ég er hægt að halda skákmót, vilt þú halda skákmót? Sjálfsög. Og sá deliveraði Vigni maður. En ég ætla að spyrja einu án við slúttum þessu, kannski er að spyrja á snemma, en fáum við mótaröðum á 2 eða? Ég er bara að fræga það samtala eftir, ég vonaði innilega. Þetta var geðveikt. Þetta var geggjað. Þetta var ógeðislega gaman og vel heppnað. Og bara, þú veist, það var oft, það er bara plássur 60 manns á mótið, það var bara oft stút fullt í mótið, sko. Já. Hvað er á döfinni hjá Vigni Vatnari? Komin niður í 82 kíló, eitthvað svoleiðis. 82 kíló? Það er 89 núna, það er missa 7. Já. Skákinn, þá Reykjavík Góðberg bara. Ég er smá fríi núna í janúar og feb, eða svona, þú veist, aðeins heima og ekki mikið á döfinni, en síðan verð ég bara í einhverju ferðartösku frá apríl til desember eða eitthvað og tek Óskar með mér og fyrir að búið til content og er ekki bara vignivatnar.is líka? Jú, frí áskrift núna 30 daga. Sæl. Við getum að hafa í janúar og feb. Að þú minnist á þetta, þetta verður reglulega komið upp með líkanlegt aðgerðu skákmann og hversu miklu máli það skiptir, sérstaklega eins og núna þar sem að þú ert að tefla í marga klukkutími röð og mátti ekki missa einbeitinguna í sekúndubrot. Hversu miklu máli skiptir að þig að vera í góðu formi og finnur mun á því að vera helmassaður eða ekki eða... Ég held að það hjálpar ógeðslega mikið. Ég er ennþá með bullandi orku, sko. Eina vesinu var, sko, ég á til að lendi því, sko, að fá hausverk, sko. Þegar maður er búin að tefla lengi og grimt. Síðan segir fólk að skáka sig ekki í íþrótt. Galið, sko. Galið. Maður er alltaf með eitt svona, Parataps. Við erum sponsaðar af Parataps þetta í dag. Þessi útsendingur er búið Parataps. Nei, en sko, bara fyrir að slúta þessu, Biscuit D6, sæmileg endaleikur á þessari móti. Þetta er viðbjóðslegur leikur, sko. Þetta er ógeðslegt. Ég veit ekki hvort að fólk sér þetta sem er að horfa hérna, en þetta var sem fólk sem horfði á útsendinguna, þessi Biscuit D6 leikur er viðbjóðslegur á góðan hátt. Ég fann fyrir mómentinu að Biscuit D6 og ég finna enn. Þetta er lokaleikur, Le Coq mótaröðina. Svo var riddar hróksmáti í skákinu undan, það hefði nú verið hægt að tína saman alveg svakalegt highlight reel af þessari framistöðu hérna í dag. Við viljum bara held ég óska þér innilega til hamingju með árangurinn og mótið og sjálfa þig. Til hamingju velnafar, Helgi Ás, öðru sæti, Bjössi Þorpsík, þriðja sæti. Örlegu fjórða, hann fær eitthvað gjafabrif. Hann fær sjampó. Hann fær klapp á baki, hann fær klárt mál. Takk fyrir kjærlega og takk fyrir okkur. Takk fyrir mig.